Já, komið blessu og sæl og verið velkomin með okkur á annan dag ennumótsins árið 2020. Í dag þá sýnum við aftur hérðan frá Greiðavelli heimavelli Káa í Pepsi Max deild karla. Og hér eru spilaði 3 vellir eða 4 í runni, 1 til fyrir aftan aðalvöllin, hinn með okkur. En í gær þá var spiluð forkeppni og hún raðaði liðunum í riðla og í deildir. Og hér fyrir framan okkur þá höfum við leik Víkinga og Vals í grísku deildinni. 2 lið sem að unnu, voru í efstu 2 sætunum að minnsta kosti í sínum riðlum í gær. Og það þýðir það að þau fóru í sterkari deild í dag. En Víkingar eru hér byrjaðir leið. Og gaman að sjá að þetta allt komið í gangi hérna hjá okkur. Valsmenn hér með boltan en Víkingar gera vel að taka hann að þeim. Og hér reynsa Víkingarnir langt upp völlin og varna með Vals. Og þessi bolti alla leið. Bjarni í markinu. Undirbýr sig að taka spyrnuna. Víkingarnir pressa hátt upp völlin en Bjarni finnur hérna geggjaðan bolta á Mikael. Og Mikael inn á miðuna. Og þetta góð sending hérna. Gengur ekki alveg nógu vel upp. Og þá Óli Gunnar. Yfir á Mikael. Og Óli hann að fá boltan aftur inn í gegn. Það skotið en óheppinn þarna Óli að ná ekki að skora. Það var að Víkingarnir spila hann út til vinstri en settingin örlítið ónákvæm eins og gengur gerist. Vingast er Valsmanna og ekki Mikael hérna á hægri kantinum sem að tekur þessa. Jú, fer bara sjálfur inn á og sendur hann Sammi á Tómas. Tómas reynar að finna Óla Gunnar. Heppnast næstu í bolti, þessi bolti ennþá inn á. Og hann fer síðan af Óla og út fyrir. Gott það var ekki Úlfur í Víkingsliðinu sem að setja hann í Óla. Huldar hér sendingun upp. En þennan bolti af Valsmenn. Sammi hérna. Mikael að koma utan á hann. Sammi nýtir hann en Mikael bara aftur tilbaka. Svo boltan lyft fram völlin. Valsmenn setja þessu út af. Sér hann ekki alveg hvað það var. Kemur ljós eftir smá. Óðinn sem hann neldi honum í burtu þarna að spila hægra megin í vörninni í byrjun leiks. Stjórna sínum mönnum vel hérna. Strákar dekka, verður að segja. Hér saman með boltan, hættur hann stað. Reynir að finna Óla Gunnar en teiknum gengur ekki. Flott vörð þannig að degi. Benni hérna með markspyrnuna. Aftur út til vinstri eins og áðan. Þessi gengur upp, já. Þórir hérna Huldar og niður á Dag. Þeir spilu svo vel, Víkingarnir. Góðu boltan upp en Óðinn gríðilega sterkur hérna skýli boltanum. Og vinnur svo innsparkið, vel gert hjá honum. Finnur það Mikael fær hann á innspark.
Tómas hérna á miðunni. En þeir vinna boltan, Úlfur hérna með hann. Kemur honum upp en Arnaldur í vörninni hérna, sendir hann aftur á Bjarna í markinu. Bjarni alveg rólegur, finnur bara Arnald aftur. Já, hörkuleikur sem við erum með hérna í byrjun. Jafnræði á milli liðanna. Og hérna upp á Mikael. Mikael sendi ekki nóg framalega fyrir Samma og Huldar tekur boltan. Kemur upp á framalega sinn. Boltan er hann til hliðar, til vinstri. Víkingar í fínni stöðu hér, geta komið boltanum fyrir. Reyna það, gengur ekki alveg upp. Þetta er einn spark, eiga Víkingar, þeir eru strax komið með boltan í leik. Snöggir að hugsa. Hér setja boltan langt í burtu. Dagur hérna með boltan fyrir Víkinga. Dagur liftur honum í átt að teignum. Já, þá er það með skallan og Dagur ákveður svo bara að koma honum í innspark að lokum. Orðin leiður á þessari baráttunni miðunni, koma boltan út í kantinn. Og sér lengst út í kantinn og bara út af. Valsmenn byrjar aftur, boltinn hann ætlar Óla en ólangur fyrir hann. Úlfur leyfir honum bara að fara. Úlfur missir boltan satt út af. Og þá er það Óli Gunnar með einsparkið, hann er snöggur að hugsa. En gengur ekki alveg upp, boltinn hann í áttina Styrmi sem er nýkominn inn á. Huldar sendir hann upp í hóta samherja sinn en Arnaldur mættur og setur hann út af. Góð vörn í honum. Huldar. Tómas gerir gríðarlega vel og vinnur boltan. En vel lesið hérna í Úlfi. Og nú koma þær, sækja 3 á móti 2. Reynir setja yfir í gegn en Arnaldur bjargar á síðustu stundu. Og hér skotið. Og það er í stöngina. Þarna munið enga Sammi hefði komið Valsmönnum yfir. Tómas hér í góðri stöðu. En varnarmennir þeir fyrir það boltan á honum. Mikil pressur á Valsmenn núna þessa stundina. Óli með skotið. Og það er glæsilegt mark hjá Óla Gunnari. Þvílíkt skot þarna niður í fjærhornið. Óli Gunnar er að koma Valsmönnum 1-0 yfir hér eftir 8 mínútna leik. Gríðarlega gott skot hjá honum. Og mikil pressa Valsmann hata í þessari sók sem að skilaði marki. Þá Víkingar byrjaði strax. Já, leggir hann til bolt baka. Þeir eru að reyna að spila boltanum upp öllin. Gengi ágætlega í þessu móti. Að gera halda þið áfram. Tómas hér upp á Samma. Sammi út á Óla. Nær Óla halda þessu bolta inn á. Já, ég held það. Kemur boltarinn svo hérna fyrir tegin. Hér er Sammi. Sammi góðan sem færi en Dagur gerir frábærlega að hreinsa hann í burtu. Og hér fer hann fram hjá varnarmanni Valsmanna. Brunar hér í gegn en hver er mættur? Jú, það er Óðinn. Kemur hann á flegi ferð og bjargar þessu bjargaverður. En hættan er ekki öll.
yfirstæðan þegar Víkingar eru hér komnir í geggjafæri yfir vítategin en aftur kemur frábær tækling hana. Það var Mikael sem hendi sér í hana og svo kemur skoti fram í markinu. Þau farið að varnarmanni og í hornspyrnu. Gríðarlega mikilvæg tækling hjá Mikael hana, síðustu stundu til að bjarga. Koma Víkingar með spyrnuna, hár bolti á fjársvæðið, þar er enginn og boltinn yfir alla pakkan út í innsparkinu megin. Og hér Víkingar, þetta er flottur stúningur þarna, spilar hann áfram, fær hann aftur. Hvað geta það gert núna? Það eru skotfæri, það er skotið, það er rétt fram hjá markinu. Þetta var laglegt samspil hjá Víkingunum. Þeir ætla sér að jafna leikinn strax. Heldur betur búin að setja pressu á Valsmenn núna eftir að lent undir. Og hér mikil pressa, þeir eru búin að vinna boltan upp í vítategin. Huldar hérna, en Óðinn gerir vel. Tæklar hann frá. En það eru þó Víkingar sem er fyrstur á boltan. Og hér eru þeir að komast í fínt færi en Arnaldur stoppar þetta frábærlega. Boltinn á Samma. Sammi. Finnur, gott ef þetta er ekki Tómas. Það var Mikael. Mikael er komin miðuna. Tómas er komin út af. Það hlaut að vera. Svipa hárgreiðsla á Drengjunum allan sem úr fjarska. Sem er bara vel, hér fær Sammi boltan á miðunni. Snýr þetta vel með manni í sér og finnur Óla Gunnar hérna í hlaupinu og en Dagur gerir frábærlega að komast fyrir á síðustu stundu. Geggjuð vörn hjá Degi. Góð yfirsjón hjá Samma þarna að sjá Óla í hlaupinu og það munir bara sekundubrotum Óla inn á að setja hann. Þá kemur spyrnan, góður á tegin. Að Víkingum, það er ekkert á þetta og boltinn fer aftur út til Óla. Getur að koma hann aftur fyrir. Hann gerir það á Styrmi. Og Styrmi fær aðra tilraun. Hann er með bolta fyrir sig. Hann tekur skotið en Bennin er að verja þetta bolta. Valsmenn nálægt í að bæta við þarna. Hér Huldar leggur boltan niður á Dag sem hann lyftir honum upp völlinn. Og hér er hættuleg sending og þeir eru að komast inn í þetta Víkingarnir og hann er að jafna leikinn. Já. Víkingur er að jafna hér. Sé nú ekki alveg hver það er sem skoraði. Þeir eru allir í vestum. Það er þetta að sjá númer og nöfn. En það skiptir ekki máli því að eina sem skiptir máli fyrir Víkingana og Valsmenn þetta líka er að Víkingur eru búin að jafna leikinn í 1-1. Á örlítið og laus sendingan tilbaka. Þetta er svona gervigrasending, ef við getum kallað það. Boltinn er alltaf skýla sér á gervigrasi sem að strákarnir eru auðvitað þaulvanir að æfa á allan ársins hring. Þá hár boltinn upp til vinstri á Óla en hann fer út af. Já, geggja fyrir leikinn hjá okkur að fá þetta jöfnunarmark, heldur spennunni klárlega. 2 hörkugólið. Löng sending hérna upp völlinn. Það eru Valsmenn fyrstur á bolta. Arnaldur setur hann hérna. Mikael náði að ná þessu bolta.
Þessi bolti út í innspark Víkinga. Langur bolti hér upp völlinn. Mér sýnist hann að vera Óðinn sem fyrstur á þennan bolta. Hann hefur tíman Óðinn. Stýr við, leitar, lyftir á áttina Mikael. En þessi bolti, hann endar á Samma. Sammi í góðri stöðu. Sammi, hann hliður í skotið. En beint á Benna í markinu afsakið. Benni alveg með þetta þarna. Hér Styrmir, með fína tilraunir fram hjá markinu. Hér Óðinn. Mikil baráttan milli strákana. Og hér fær Styrmir boltan. Hún er ekki að koma áfram á Samma. Og svo hreinsar Dagur boltan lengst upp. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan í hálfleik er Víkingur 1, Valur 1. Þá erum við komin aftur til leiks í síðari hálfleik. Frábær leikur sem við erum með hér og hann er komin í gang. Seinni 15. Já, seinni 15 sagði ég á fyrsta deginum þegar fórkeppni var. Þá var spilað 2012. Örlítið styttri leikir. En núna þegar deildakeppnin er byrjuð þá er leikinn orðinn lengri og við spilum 15 mínútur hér eftir. Hér Dagur ber boltan upp á vörninni. Dagur hérna. En gerir frábærlega Óðinn þarna í að komast inn í settinguna. Finnur Samma. Og þetta er laglegt spil. Styrmir. Sendingin örlítið og föst fyrir hann. Og Benni í Víkingsmarkinu er hans að boltan. Boltinn hingað niður á Óðinn. Nei, Arnald afsakið. Fíla hans Óðinn hinum inn í vörninni. Og það eru Tómas og Mikael. Þeir reyna að spila hann að laglega á milli sín. Sammi hér. Sammi er í fínu færi. Leggur boltan á Tómas. Tómas á Arnald. Sem að kefir hann upp að endalínu. Setur boltan á vinstri. Kemur svo fyrir markið. En bolti hrekkur til Benna. Í marki Víkingana.
Laglegt samspil hérna hjá Víkingunum. En Valsmenn komast inn í þennan bolta. En hér tækifæri. Hann liggur eftir. Arnaldur á vellinum. Víkingar að stinga sér í gegn. Bjarni á móti og hann gerir nóg til að loka færinu. Gott úthlaup þarna. Hjá Bjarna. Bjargaði því sem bjarga var. Minnkaði markið með þessu. Og leikmaður Víkinga neyddist til að setja hann út af. Hann neyddist. Það var hann 20 stöðunni. Hann var að setja fram hjá markinu. Að setja hann í Bjarna. Þessi bolti dæmdur út af. Þeir eru fljótir að byrja hérna. Víkingar. Og hér smá hætta, smá misskilningur. En þeir ná að koma boltanum burt. Tómas þarna. Leggur hann Samma. Sammi keyrir á. Hérna. Yfir á Styrmi sem hann gerir vel að koma honum aftur á Tómas. Tómas er slepp í gegn. Hann er með skotið. En þetta er varið að mér sýnist. Og jú, og það er hornspyrna. Hörku skyndisókn þarna hjá Valsmönnum. Fljótur að taka hérna. Sammi, ég held að hann ætla að skjóta þessu á markið. Það gerir það. Skýtur svo næstöngina. Sér hvort það fór af markmanninu með stönginni út. Bolti fellur á teginn. Og Víkingar þeir gera vel. Þeir eru yfir. Þeir eru ekkert að stressa neglunum frá. Þeir eru bara reynd að spila þann út. Og Styrmir með bolta. Góð sending hérna. Sammi með skotilun. En þeir komast fyrir þetta. Og hér Mikael, hann er í geggjari stöðu til að skjóta, gerir það. En Benni mættur í hornið og svo sparkar hann frá hann að Sammi nær að pota í boltan. Og hér komaður boltanum, fullum Víkingar leggja hann hérna eftir sínu, en Styrmi er búinn að vinna boltan. Tómas hér, en Víkingar vinna hann aftur. Víkingar beraði boltan upp hægra megin. Og þessi bolti er ekkert farin út af. Áfram með leikið segir dómarinn. Men ég er aldrei að stoppa fyrir að búið að dæma. Ef það er einhver vafatrið. Hér Arnaldur lyfti boltan skemmtilega á Tómas. Tómas og Mikael til saman boltan. Tómas, hann er ákveðinn. Sendur hann upp á Samma. Sammi gerir laglega. Fer hérna utan á varnarmann Víkinga. Sleggur hann svo með vinstri fæti og það er í markið. Glæsilega gert þarna hjá Sónur Samma. Hvernig hann tók afbreyðinguna, fór vinstri rótin. Og glæsilegt fagn þetta hjá strákonum. Að sjálfsögða maður að fagna öllum mörkum sem maður skorar. Það er bara svoleiðis. Það verður að hafa gaman að þessu. En eftir 21 mínútna leik þá eru Valsmenn búin að koma sér aftur yfir. Og mér þykir líklegt að þeir ætla að halda þessari fórustu. Þar til leiknum líkur. Ef ekki að bæta í. En Víkingar klálega ekki samanmáli. Eru hér með boltan. En Óli er búinn að vinna hann. Arnaldur hérna. Setur hann í Víkingin. Og nú er möguleiki. Víkingur hér með boltan. Þetta er frábærlega skemmtileg vippa hana. Að sjálfsögðu þvílíkir taktar hér á
mótinu á Akureyri. Og Óðinn kemur boltanum upp völlinn, mér sýnist hann vera inn á, skrúast þarna. Davíð tekur enga séns að setja hann upp völlinn, þetta geggjur sending og nú möguleiki hérna fyrir Víkingana að koma sér í gegn. Og sendingin hann en Óli Gunnar, réttur maður, réttur stað, bjargar hann á síðustu stundu, vann vel tilbaka. Víkingar takk sér tíma hér, leggja þessu bolta tilbaka. Boltinn í horninu, Valsmenn hreinsa frá. Dagur hér, hann ætla að lyfta boltanum fram. Fýtt bolti hérna. Leggja svo tilbaka út til vinstri aftur, þetta laglega spil hjá Víkingunum og hér eru þeir komnir í gott færi en Óðinn mætir, bjargar þessu, setur boltan í leikmann Víkinga og aftur fyrir. Víkingar hér búin að vinna boltan á hættulegu stað og það er skotið í slána og hvað hann að gera er frábærlega gert hjá Bjarna sem hann nær þarna snertingunni á boltan. Bjarni Friðrik í marki Valsmanna er að bjarga þarna, skotið í slá, boltinn niður og það var Víkingurinn var mættur rétt til að pota með lína en Bjarni með touch á boltan sem var nóg og þeir ná svo að koma hann í burtu. Því líka varslan þarna. Bjarni hérna lyftur hann upp, Tómas á miðunni, en Víkingar aftur að vinna bolta hættulegri stað og hér kemur skotið og það er í stöngina. Núna eru Víkingar heldur betur nálægt að skora, 2 skot í röð, annað í slá og hitt í stöng. Er komið eitthvað stress í Valsmenn hérna, það er ennþá 5 mínútur eftir, það er ekki hægt að fara að slaka á núna. Hér komaði boltanum upp, Sammi, Tómas með honum, Óli Gunnar hérna hægra megin, Óli fær hann, Óli keyrir á, en Víkingar vinna hann vel tilbaka, þeir finna það, þeir geta vel jafnað þennan leik. Huldar hérna, ber boltan upp, góð hugmynd þarna, Arnaldur hérna lyfti boltanum upp, völlinn. Og hér Tómas fær boltanum miðunni með gott pláss, Sammi er hérna vinstra megin með honum, hann finnur Sammi með ágæta fyrstu snertingu, Benni í marki Víkinga, það er að koma honum í einsmark. Mikið spenni í þessu leik núna, hver undan hennar bolta, það skiptir öllu máli, já, það eru Víkingarnir, hann er að koma sér í gegn, en hörku tækling hjá Mikael til að bjarga hann á síðustu stundu. Já, Valsmenn henda sér þetta fyrir þetta, sigurinn skiptir á máli, þeir ætla sér að vinna hennan fyrsta leik í grísku deildinni. Þessi bolti í horn á Óðni. Hér kemur spinnan, hún er á næstöngina, en Mikael hreinsa boltinn burt, en Víkingar eru þó ennþá með hann. Kemur hér, boltinn inn á teginn, hættulegu boltinn. Þarna má litlu muna að Huldar næði til boltans.
Óli Gunnar hér, en Úlfur kemst inn í hennar bolta, setur hann út af. Og hér Víkingar komið upp hægra megin, sendingin í gegnum vörnina, þetta er hættulegt, hann er komin í færi, það er skotið en Bjarni vel staðsettur, bjargar þessu. Lyfti svo boltanum hátt upp völlin í áttina Samma. Sammi tekur ekki á mót honum og boltinn rennur út af. Og hér, Tómas búinn að vinna boltan, kemur Óla, getur Óli klárað þennan leik núna fyrir Valsmenn. Fyrir útvega boltan er hörku skot samt sem áður. Benni verið í markinu. Tómas á Óla. Óli með bolta fyrir markið, þetta er frábær sending. Sammi setur þennan bolta yfir markið. Góð bolti enn í Óla sem var yfirveður í hótninu og var ekkert að drífa sig að negla honum eitthvað fyrir. Sá Samma á vítapunktinum og þarna hefði Valur hæglega getað klárað leikinn. Og hér er þeir aftur komnir og Sammi með skot í stöngina. Já, Valsmenn ætla sér að klára hann leik. Eitt mark er engin fórust eins og maður sagði. Hún er mjög tæp að minnsta kosti. Og þegar síðasta mínúta leiksins er í gangi, þá er allt undir. Og það telur allt. Öll mistök skipta máli. En Valsmenn eru hér með boltan og meðan þeir eru með boltan þá eru Víkingar ekki að fara að skora. Svo er víst. Og Tómas hér leggur boltan á Óla. Tómas farin aftur. En þarna vinna Víkingar boltan og nú er tækifæri þeirra. Koma svo upp völlin. Boltinn út til hægri. Valsmenn ekkert allt og margir tilbaka. Ná er koma boltan á tegin. Nei, gerir það ekki en duglegir þarna unnu vel tilbaka og Tómas kemur boltanum bara Samma sem að fer utan á Úlf. En Dagur hérna stoppar hann. Ég er hræddur það. Þetta sé óseint. Dómari leiksins lítur hér á klukku sína. Setur hann upp í sig. Og ég get ekki betur séð hann að sé undirbúið sig til að flauta leikinn af. Hvað og hverju? Hann greinilega smá uppbótartími. Já, það er alltaf uppbótartími þegar maður spilar. Er það ekki? Skot hérna frá Tómas að löngu færi. Ekki erfitt fyrir Benna og hér flautar hann til leiksloka. Valur vinnur sigur af Víkingi í grísku deildinni í hörkuleik sem hefði svo hæglega geta fallið báðum megin. En til hamingju Valsmenn með þennan sigur.
Já, komið sæl aftur. Hér eru við komið með leik Selfoss og Hvöt Kormáks í grísku deildinni. Það er rétt númer hér á Selfoss liðinu. Svona rétt númer á Hvöt Kormák, já, þá er allt í reiðu. Meðan liðin stilla sér upp og áhorfendur klappa fyrir þeim, þá er ágætt að lesa upp lið Selfyssinga. Það er númer 20 Guðjón, númer 21 Ingólfur, númer 4 er Þórður, númer 18 er Annel, 10 er Benjamin, númer 17 er Mattías, númer 9 er Smári, Óskar Tumi, hann er í ómerktri treyju og svo númer 7 er Elvar Atli. Hörkulið sem Selfyssingar eru með og bæði þessi lið spiluðu frábærlega á fyrsta degi NM-mótsins í gær. Þar sem að þau enduðu í efstu sætum sinna riðla og spila þá í grísku deildinni í dag. Ekki slæmt að vera á Grikklandi, alls ekki. Og hér spila á Greiðavellinum Akureyri í sólinni, morgunsólinni. Það er ekki ósvipað því að vera held ég á Grikklandi í júlímánuði. Ég sé að það er hér Óskar Tumi sem ætlar að taka þetta einspark. Guðjón er frammi hjá þeim. Óskar gerir þetta gríðarlega skemmtilega. Kemur boltan svo fyrir markið og þetta sleikir eiginlega bara stöngina. Munar líklega að þessi bolti hefði farið bara inn. Hörku tilur handa hjá honum. Annel á miðunni og Elvar á vinstri kantinum sýnist mér hjá Selfyssingunum. Stilla þessu svona upp. Svona með 2 í vörninni. Og Óskar er það í áttina að Guðjóni. En leikmenn Hvöt Kormáks ná að koma honum í burt. Og hér mikil barátta. Annel hérna. Elvar er komin í færi. En boltinn ratar aftur á markmann Hvöt Kormáks sem að sparkar hátuvöllin. Og hér eru Selfyssingar. Varnarmaður komin upp með boltan. Vippar með teginn það sem að kemur skotið. Þvílík markvæsta þarna. Mattías sem að koma upp úr vörninni á Selfyssingum. Næstu er búin að búa til þetta dauða færi hér. Annel að vinna boltan á miðunni. En Hvöt Kormáks gerir vel. Komast inn í þetta. Og nú geta þeir svo dratt, það er allt opið hér. Hann er með skotið, en frábær markværsla þarna frá leikmann númer 21 að mér sýndist í markinu, Ingólfi. Hvöt Kormákur á hér hornspyrnuna. Boltinn inn af teginn, í gegnum pakkan. Óskar, hann fær inn á fjárstykkinu, hann ætlar bara að bera hann út úr tegnum, hann ætlar alltaf leiðið eða hvað. Frábær sendi hérna inn fyrir á Guðjón sem er að sleppa í gegn. Hvað gerir Guðjón? 1 gegn markmanni Hvatar. Hann fer fram hjá honum, en er boltinn svo langt, það er spurningin. Hann tekur skotið, það er vari og boltinn er ennþá inn á vellinum. Já, og Elvar Atli, hann er komið boltinn í. Selfyssingar eru alls ekki hættir og hér kemur skotið frá Annel og þannig er inni. Annel er að koma Selfoss yfir hér eftir tæplega 3 mínútna leik með hörku skoti fyrir utan teig. Já, Selfyssingar, þetta var sókn í lagi. Byrjaði allt með því að Óskar Tumi vann boltan eftir hornið, keyrði upp völlinn og senda Guðjón í gegn. Guðjón óöfn fór fram hjá markmannum en náði ekki að koma boltanum í netið. Boltinn enda svo að rökka út til Annel sem að skora þarna. Með glæsilegu skoti 1-0 Selfoss. Þetta er athyglisvert hvernig hann bakar boltan hana í liðsfélaga sinn. Fær hann svo aftur og tekur skotið inn að teignum en þarna munaði litlu. Held þetta sé hann Ellert þarna að vinstri kantinu sem var komin aðeins svo framalega fyrir þessa sendingu. Óskar Tumi byrjar hérna bara sjálfur, hárrétt. Annel á Smára.
Smári hér, reyna að finna Guðjón í gegn, gengur ekki alveg upp. En Elvar finnur hins vegar Guðjón sem að tekur hérna skemmtilegan snúning og er ennþá með boltan. Annel reynir svo að finna Guðjón, gengur ekki upp. Þá bara reynir hann hinum megin og finnur Óskar sem að fer á þá. Þessi sending komast inn í hana og svo nær markmaður Kvöt Kormáks að handsama boltan. Og hér kemst Elvar inn í þessa sendingu. Elvar, hann er komin í gegn, hann er með skotið, það er í stöngina. Elvar Atli ótrúlega nálægt því að skora hér og tvöfalda forystu Selfyssinga. Já, Selfyssingar gríðarlega sterkir hér í upphafi leiks. Eru með töglahaldur á vellinum og hér er Annel með skot. Að sjálfsögðu, hann er búinn að skora 1 með skoti utan að teig. Hann skora aftur Óskar Tumi hér. Kveitur Kormákur vinnur boltan að honum. Og hér kemur markmaður Kvöt Kormáks boltan svo í burtu. Gríðarlega sterkir Selfyssingarnir. Kvöt Kormákur er með að byggja spil en nú koma upp öllin. Þetta eru skemmtileg skæri hérna, laglega tilþrif. En svo er að losa boltan. Mattías kemur boltan með innspark. Og hér sé ég grann skiptingu. Guðjón er að fara út af fremstu línu og Þórður, hann er að koma inn á í staðinn fyrir hann. Spyrir hvort að Þórður ná að setja mark sitt á leikinn með einu marki. Og hér er innsparkið, markmaðurinn missir bolta fram í sér, Ingólfur óheppinn þarna og þeir mæta inn á fjarstöngina og klára þetta færi. Kvöt Kormákur er búið að jafna leikinn hér og hann skorar og honum er svo bara skipt út að sýnist mér. Þetta er magnað. Já. Þínu dagsverki lokið, vinur. Það er bara svoleiðis. Ingólfur óheppinn þarna í markinu að missa boltanum. Og þeir refsuðu strax. Það má ekki gera mistök gegn svona góðu liði eins og Kvöt Kormákur er. Þessi bolti, þessi sending, hún er bara út fyrir. Og hér, inn á teginn, Þórður, hann er komin í færið. Þórður, hann leggur bolta fyrir Elvar Atla sem er að koma Selfoss í 2-1. Þeir voru ekki lengi að þessu. Selfyssingur líður vel að vera yfir og þeir vilja ekki að staðan sig jöfn. Þórður fekk boltan hana inn á teignum og í staði fyrir að skjóta sjálfur renda boltanum til hliðar á samherja sinn sem var aleinn. Gríðarlega óeigingjant og vel gert hjá honum og Elvar átti ekkert meira eftir að gera heldur að reka stórutana út og setja boltan í markið. Þá þurfa Kvöt Kormákur aftur að reyna að finna mark. Selfyssingar ekkert að láta þetta mark hafa neinn áhrif á sig. Fóru bara óð upp völlin og settu annað mark strax í andlitið á Kvöt Kormák. Smári hérna upp á Óskar. Óskar á Benjamin. Þetta er laglega spilað. Benjamin reynir að finna hér Þórð í hlaupinu. Og enda með því að Selfyssingar vinna hér innsparkið. Þórður kemur inn á boltan, boltinn á teginn, Óskar Tumi, hann er með boltan, en gott útlöp hérna, boltinn er þó ennþá í leik, inn á teginn með hann og hér er skallinn, eitar ekki nóg vel og hvað gerir svo? Annel á Elvar, ná Kvöt Kormákur að verjast þessu, þeir gera það já og geta sótt hratt núna, koma hér á flegiferð. En Benjamin gerir þetta frábærlega og kemur boltanum í innspark þarna. Þessi sending beint á Óskar Tuma. Og Ingólfur, hann býður eftir að bolti komin í teginn, horfir vel á línuna og tekur boltan svo upp, engin séns að teknir þarna. Annel hérna á Benjamin. Benjamin, hann horfir upp völlin. Þeir ná að lesa þessa sendingu og svo Óskar, en ég held að þessi snerting sé of þung á boltinn út fyrir hliðarlínu.
Já, Elvar hann vinnur upp þennan bolta, kemst inn í sendingu. Elvar hann gerir frábærlega að reyna að koma Þórði í færi þarna. Launa Þórði greiðan frá því áðan en þessi sending örlítið og framalega. Og hér, Þórður. Flottur snúningur þarna, kemur boltanum fyrir markið en þeir ná að koma nú frá. Og hér Óskar með snúningin. Boltinn á teginn, það varið en þeir ná frákastinu og Elvar Atli setur hann stöngin inn. Já, Elvar Atli að setja sitt annað mark hér í leiknum og koma Selfossi í 3-1. Gat ekki betur síðan hefði táað hann hana í stöngin á inn. Hárun ákvæmt, en það þurfti það að vera til að komast á milli markmannsins og stangarinnar. 10 mínútur liðnar, staðan Selfoss 3, Hvöt Kormákur 1. Hér Elvar á fullu sjálfstraust, fær hér innsparkið. Elvar Atli fær hér boltan. Leggur hann tilbaka á Annel. Þeir reyna að spila þröngt á milli sín. Benjamin. Hann langar í skotið. Hætti við. Reynir að senda hann á Þórið en það gengur ekki upp og svo neglaði boltanum upp í hornið en það er þetta enginn. Benjamin á Smára. Smári upp á Guðjón sem konur aftur inn að þeir færa boltan vel þarna. Já, hér er boltið bara að koma tilbaka. Og enn fer hann í innspark á þessum slóðum. Benjamin hér, Benjamin er komin aðeins langt upp, sér Þór þetta einan í gegn, Þór snýr frábælega en glæsileg markvarsla en dugar það til, nei! Þarna var markmaður Hvöt Kormáks óheppinn. Þórður með flotta snúning og skotið sem er vel varið en því miður þá snýst boltinn í hornið fjær og Selfyssingar eru komið 3 mörkum yfir hér í fyrri hálfleik. Hafa alla stjórn á leiknum núna þessa stundina. Og hér Þórður, hann er að sleppa í gegn aftur en frábært úthlaup þarna. Bjarga því að Þórður ná að setja 5. mark Selfyssinga. Hér Annel. Annel með boltan út á Elvar. Elvar ætla að leggja tilbaka þegar þeir lesa hennar bolta og reynir að sækja hratt. Og fer hérna framhjá Benjamin en kemur síðan ekki framhjá Smára en hárrétt að dæma aukaspyrnu. Það var brotið þarna undan. Dómari leiksins með þetta allt á hreinu.
og möguleiki fyrir Kvöt Kormák að minnka munin hér. Hann farið inn í hálfleikinn. Og með skoti en það framhjá markinu. Langur bolti uppvöllin. Og Þórður, hann er að sleppa í gegn hér, þeir eru umkringjan. Þórður leggur hann til hliðar á Elvar. Elvar leggur hann aftur tegin á Þórð, en markmaður Kvöt Kormáks. Hvað Kormáks? Kemur hann vel út á móti. Og hér skotið, frábær varsla, bolti fellur til Þórðar sem að setur hann svo í markið. Og gott ef hann er ekki að setja annað markið sitt í leiknum og 5. mark Selfoss. Nú er staða þeirra orðin heldur betur vænleg. Góð markvarsla en setur spurningamerki við Kvöt Kormák að vera ekki komið tilbaka þannig að hann var aðeins og óvaldaður Þórður hérna á stönginni. En staðan eins og áður segir 5-1 fyrir Selfoss í hálfleik og nú fara liðin og ráða ráðum sínum með þjálfurum sínum. Já, allt komið á fullt aftur og spurning hvort þetta verði langur hálfleikur fyrir þá hvítklæddu. Því að hér eru Selfyssingar að bæta enn við forystu sína strax í byrjun seinni hálfleiks og það er að Matthías sem er kominn inn á vinstri kantinn sem gerir það og kemur Selfoss í 6-1. Þeir eru heldur betur að eiga stórleik hér í beinni á KTV. Já, stundum þá sýna menn sína bestu hliðar. Spari hliðarnar, fara í sparifötin og spari skóna og spila eins vel og þau geta þegar sem mest er undir sjónvarpið, spila hér á Greiðavellinum. En við skulum ekki tala meira það því að Kvöt Kormákur, þeir eru komnir í sókn hér og hér er skotið en Ingólfur ver vel í markinu. Hann ætlar ekki að fá sér fleiri mörk í dag, það er alveg bókað. Hér kemur boltinn inn á fjærinni yfir alla og beint hana á leikmann Aftureldingar á hinum vellinum.
Hann nú ekki að spila hér. Ekki í dag að minnsta kosti. Þá Þórður, hann að sleppa í gegn á miðjunni. Hvað gera hann? Þetta leggja bolta fyrir Matthías sem að tekur skotið. Guðjón svo bara mættur. Þetta var skemmtileg tilraun Guðjóni. Sabatino. Hér Guðjón búinn að vinna boltan. Framalega völlurinn, boltið tilbaka á Annel. Guðjón farin aftur. En sendi ekki fyrir, Motlu svo beint á markmann. Annel hérna, reynir að koma boltanum til vinstra, Matthías gengur ekki. Og þá sækjar þetta hörku sending hérna. Hann í miklu aflöfu, Benjamin tekur skotið en Ingo ver hann aftur. Ingo að taka hérna. Vel staðsettur. Bolti fyrir markið. Hvort Kormákur þeir halda þessu bolta en þá inn á. Og svo. Nei. Ná ekki skotur hér á Guðjón. Guðjón aðleit, sendingin ekki alveg nákvæm. Markmaðurinn út á markinu. Guðjón ætlar að taka skotið. Það fipast alveg að sjá markmaðurinn þarna. Gott trikk reynilega. En Matthías, hann með boltana vinstra megin. Matthías skoraði 7. markið fyrir Selfoss hér í byrjun seinni hálfleiks. Og hann tekur aftur skot. Og það bara aftur mark. Allt sem að snertir að breytist í gull. Og Matthías hér 2 skot í seinni hálfleik. 2 mörk. Á fyrstu 4 mínútunum. Ekki slæmt það. Hér, Kormákur. En Selfssingar ná að setja hann að bolta út fyrir í hornspyrnu. Hér kemur sendingin og Óskar Tumi, hann mættur aftur inn á. Kemur boltan minna upp á Guðjón. Guðjón sér Þórð hérna í gegn, Þórður í færinu, hvað getur hann gert? Fer inn yfir á hægri fótinn á sér, tekur skoti en þeir komast fyrir þetta á. Boltinn endar í hornspyrnu. Hér bolti fyrir en í annað horn. Og hér dettur boltinn í fjarstöngina, frábær markvarsla. Og hvað gerist hér? Frábær spilu Selfoss og þeir eru komnir í færi. Hann ver hann í slána, tekur frákastið og aftur í slána og svo yfir markið.
Og hér eru Selfyssingar að bæta við 8. markinu sínu. Já, þeir eru gjörsamlega að ganga frá þessum leik. Stefna að mér sýnist á 2 stafa tölu. Hérna, leikmaðurinn í vörninni, Elvar Atli, með þetta. Skiptið við Matthías á hann, Matthías fór á vinstrikantinn og Elvar Atli tók vörnina bara í staðinn. Þá Guðjón lætur hann fara það milli fóta sinna og leggur hann svo tilbaka. Þetta var klókt hjá honum. Elvar og Guðjón. Halda boltanum með það vel. Óskar Tumi með hann á miðunni. Reynir að finna Matthías en sendingin af varnarmenn sittist meira. Þetta er Benjamin bara mættur. Og ekki vandræði með þetta. Óskar Tumi það rennur Guðjón með skotið og það er Vari í slána og hann nær síðan boltanum aftur markmaður Kurt Kormáks. Og hér eru konur boltan. Kurt Kormákur er komin í færi en hann gleymir boltanum í smástund og þá er Benjamin að sjálfsögðu mættur. Innsparkið er Kvatar Kormáks. Hér kemur það. Óskar Tumi hér. Óskar Tumi greinlega spilar í gifsi þarna á vinstri hendinni. Lætur það ekki stoppa sig. Og Finnur Þórð sem er aleinn í gegn eins og svo oft áður í þessum síðari hálfleik. Og Þórður gerir þetta laglega en markmaðurinn heldur betur líka. Ver þarna á stórkostlegan hátt. Þórður var nú eiginlega kominn fram hjá honum og var bara að setja boltann letið en skutla sér fyrir þetta skot. Hér boltinn inn að teignum og þeir fá hann á fjarstönginni en þessi aftur fyrir í markspyrnu. Matthías með skottilraun. Ótrúlega satt, það er ekki inn. Ekki þetta skiptið að minnsta kosti. Hann hefur verið duglegur að skora í skótunum sínum. En hér Guðjón. Það er búið að dæma hér. Ég sé það nú ekki alveg. Þeir eru allan að bara byrja þér og það er það sem skiptir máli í þessu. Og þetta er lagleg hreyfing hérna. Kemur boltanum frá sér. Og hér er aukaspyrna, já. Óskar Tumi brotlegur hérna. Sínum vallarhelming. Hvað ætli þeir geri núna? Spurning hvort hann hlaði í skot eða hvað. Þessi bolti allan í 8 markinu. Þetta fyrir Guðjón. Og svo boltinn af honum en Ingo verðist þá að ná þessu bolta áður en hann fór út af. Og það er nýr bolti komin á völlinn. Einhver smá miskilningur hér. Hvað er í gangi? Sennilega hendi á Matthías. Gæti ekki betur séð. Þannig að önnur aukaspyrna. Hér kemur hún.
En hún fer rétt fram hjá markinu. Elvar á Guðjón. Guðjón lyftir boltanum inn fyrir. Sem að Annel er komin í fremstu línu, búinn að taka sér húfuna. Matthías hérna kemst ekki fram hjá varnarmanni sínum. Hér spilaði vel sín á milli. Komin í hættulega stöðu, setur boltan fyrir en þeir ná að koma boltanum frá. Guðjón hérna, en vinnur hornspyrnuna. Hárbolti er inn á fjárstöngina og fer það á milli Óskars og Annel á fjárstönginu. Óskar hann er hérna það meðan, kemur hann aftur fyrir markið, hann er kýlt frá. Og hvað gerist hér? Jú, endanum handsaði markmaður Kata Kormáks boltan. Þrumar á síðan hingað fram. Og hér er Annel að fá boltan. Leggur hann tilbaka Óskar. Óskar lyftir hann skemmtilega átt á Matthías síðan. Þetta er að ég held ekki sending, hann mætti taka hann upp með höndum en kýs að gera það ekki. Og Ellert þetta með skota löngu færi en Ingo í markinu ekki vandrað með þetta. Elvar hana skemmtilega tilþrif, kemur svo Guðjón. Og er Annel hér að sleppa í gegn? Nei, ekki alveg. Nú fer leiktíminn okkar að renna út. Það verður ekki úrslit þessa leiks, það verður ekki verið í neinu vafa. Þeir voru ráðin fyrir löngu síðan. Selfyssingar er að fara hér með nokkuð öruggan og þægilegan sigur á Hólmi á móti Kvöt Kormák. Spurning hvort að Kvöt ná klóra hans í bakkan í lokin. Bolti fyrir marki en það verður ekkert úr þessu. Já, Selfyssingar að byrja grísku deildina gríðarlega vel og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Og það er vel við hæfi að óska Selfyssingum til hamingju með þessa frábæru frammistöðu í fyrsta leik dagsins hjá þeim.
Já, þá alltaf verða hér til reiðvís fyrir þennan leik. Smá tæknilegir örðuleikar, kom inn að örlítið seint inn en kom ekki að sök. Hér greinilega Ómar búinn að vinna boltaðan fyrir Keflavík. Æðir hér upp völlinn. Þetta leikur Keflavík og FH í grísku deildinni. Og hér Keflavík í fínni stöðu með skottilraunina fram í markinu. Já, að gera að reyna að skjóta þetta. Hér skota löngu færi. Ekki miklu vandræði með þetta markmaður F-fangana. Hér F-fangar, þetta flottur snúningur. Finnur samverð sig fyrir utan tegin en það margir Keflvíkingar í kringum hann og þeir hirða boltan. Þeir æða svo bara beint upp völlinn. Já, það bara að fara beinustu leið. Það eru dálítið fáir í sókninni samt, það gemur ekki að söka eða hvað. Það nær að koma boltan fyrir og hann var einn og óvaldaður saman inn á teignum. En markmaður FH gerir vel. Boltinn að hörku vinstrótur og skallinn og boltinn rétt yfir markið þarna. Þannig máttu ekki miklu muna. Markmaður FH býr sér undir að taka markspyrnu. Lyfti boltan mér upp miðjan völlinn. Og hver á undan í þennan bolta? Það Keflavík. Mikil barátta hér boltan. Leikmaður FH hefur betur. En duglegur þarna Keflvíkingurinn. Kemur tilbaka og vinnur hann. Já, mikil barátta í þessu leikastundina. Liðan gengur illa að halda boltanum innan liðsins en þeim meiri barátta í strákunum. Alla bolta. Hér boltinn settur í einspark sem Keflvíkingar eiga. Hann dálítið einspark og núna stundir á boltinn.
inn á tegin og hér eru Keflvíkingar komin í flott færi, frábær markvarsla þarna. Já, þarna voru Keflvíkingar ótrúlega nálægt í að skora. Hörkufæri en gríðarlega vel varið. Og hér Keflvíkingar konum boltan inn á tegin. Og þetta bjargaði á síðustu stundu. En þeir eru aftur búin að vinna boltan. Kemur vinstri róturinn inn á tegin hana. Og rétt undir hann. Já. Keflvíkingar að auka pressuna hér núna þessa mínútuna. Og hér er hægt og hér fellur bolti til hans. Og það tekur skoti en það er rétt fram í markinu. Já. Keflavík töluvert líklegra liði núna þessa stundina. Eftir mikla baráttu í byrjun leiks þá að þeir svona, já, verið ógna meira. Boltinn er upp miðuna og það eru Keflvíkingar sem eru fyrstir að bolta. Og hér, komin í færi, það er skoti, aftur veran í markinu. Já, svo sannlega betur en enginn hérna í rammanum hjá Keflavík. Og hér eru F-fangar, eru þeir að sleppa í gegn sjálfur. Það er skoti en það er ekki alveg nógu kraftmikið. Og þá eru Keflvíkingar aftur komnir af stað. Boltinn hér inn á teig, hver er á undan í þennan bolta? Jú, það er markmaður F-fangana. Jájá, hvernig læt ég? Hann er að sjálfsögðu með allt sem á hreinu. Og hér F-fangar, þeir eru að sleppa stundum hérna í gegn, en hér er tækling á síðustu stundu. Já, tekur hann ekki með höndum, losar hann frá, tók enga sénsa þarna. Hefur nú kannski komist upp með að taka hann með höndum, en þetta var svona pínu hæpið þannig að sparka hann bara frá, skila vel. Hér, Keflavík, þeir eru komin í fína stöðu. Sendingin hér tilbaka, þessa pottið ekki tekja með höndum. En gerir þetta vel, kemur boltan vel leik. Og það fangar núna, þeir eru hættulegir í skyndisóknunum sínum. En þessi gengur þó ekki alveg upp. En þeir eru búin að vinna boltan aftur. Góð sending hana. Velspil, hann hefði nóg sæði en ákveði að senda aftur inn á miðuna. Slækir hann út til vinstri. Og hér er skemmtileg tilþrif. Boltinn út til vinstri aftur. En þeim tapa hann þar. Og þarna er geggjaðu bolti inn fyrir vörðina. Hér Keflavík sleppir gegn, nei, frábær tækling á síðustu stundu til að bjarga þessu. Þannig er leikmann númer 11 frábærlega hjá Keflavík að senda boltan inn fyrir. Ég sá nú ekki hver það var hjá FH sem átti tæklinguna en gríðarlega mikilvæg var hún. Boltinn á tegin, dettur út fyrir. Hér eru tveir Keflvíkingar, tala saman já, gera það, skoti á nærstöngina. Þeir komast fyrir FH. Og nú geta þeir sótt hratt aftur.
Já, fer hérna fram hjá einum, nær hann að stinga hinn af, kemur hann klipptur niður, dómar lætur Reykinn halda áfram og þeir skora, F-fáingar komast yfir, frábærlega gert hjá þeim, já, tók hann einn mann á, losaði hann svo að hárréttum tíma fyrir samherja sinn, rétt áður en hann var straujaður niður og endaði á því að Herra Sigurðsson skoraði þetta mark. Líka vert að hrósa dómara leiksins fyrir að flauta ekki strax þarna, heldur leyfði hann F-fáingnum að fá færi sitt og taka það sem hann nýtti síðan sér til fullnustu. Og F-fáingar komnir yfir eftir að, eins og ég segi, þeir eru ótrúlega hættulegir í þessu skyndisóknum. Keflvíkingar búin að eiga fleiri skot og allt það en F-fáingarnir eru búin að vera þéttir og sækja svo hratt þegar þið geta. En hér fá Keflavík horn. Sendi ekki hérna láginn á teginn og einhvern veginn fer hún í gegnum alla og F á einsparkið hliðarlínuna hinum megin. Og hér sendi ekki yfir. Þetta var aðeins. Það getur gengið en varnarmaður F á vann vel tilbaka. Og svo náður að hreinsa hann. Já. Pressa Keflvíkinga heldur áfram. Boltinn finna teginn, aftur Lár, eitthvað aðeins að vinna með það núna. Þessi fer aftur fyrir, enda þar. Hárbolti hérna framvöllin. Hvað geta Keflvíkingar gert núna? Og fer að styttast í þessu fyrri hálfleik. Og frábær bolti, hann tók sér geggjaða stöðu leikmannum vellu og hann svo kominn í færi, skotið en þeir kom sér fyrir. Vel gert leikmannum 14 í F-liðinu þarna sem að kastaði sér fyrir boltan, kom í veg fyrir að skotið næði á markið. Hér, boltinn á teginn. Þarna var engin Keflvíkingur. Þeir eru þó búin að fá boltan aftur. Hér er boltinn inn fyrir vörnina og þeir eru að sleppa í gegn aftur. Sigurðsson, hann er komin í færið, ætlar að setja inn á hægri, gengur að til nummer 2, já, en þá eru þau komnir fyrir skotið. Leggur boltinn út aftur.
Og hvar endar þessi bolti? Þessi bolti endar í einsparki að ég tel, en það skiptir ekki öllu máli að því að hér er dómari leiksins búinn að flauta. Það er komin hálfleikur, FH leiðir 1-0. Keflvíkingar þeir hafa sótt meira en þeir hafa náð að kasta sér fyrir á síðustu stundu, auk þess að markmaður FH hefur verið að verja virkilega vel. Komum til leiks í síðari hálfleik eftir örskamma stund. Já, og hér eru FH-garnir að koma upp vítateigninum skotið, en það er í varnarmann. Og hér önnur skottilraun, en hún fer yfir markið. Og hér eru FH-garnir þeir að sleppa í gegn. Nei, standa vörnina á henni vel. Leikur sér hérna með boltan. Fer svo niður, ekkert dæmt á þetta. Keflvíkingar, hann fer hérna út til vinstri. Og hörku tækling. Boltinn, þetta er bara boltinn, það er bara svoleiðis. En Keflavík er strax búin að vinna boltan aftur, og hvað gera þær hér? Aftur eru Keflvíkingar komnir hérna í sókn. Já, boltinn er svo milli liðanna núna þessa stundina. Boltinn á tegin, FN komur frá ekki langt samt. Og hér kemur skotið, varið, en hvernig á frákastinu er Keflavík? En þið setja boltan fram hjá markinu. FN er búin að spila hann minn út, og svo langur bolti upp völlin sem hann Keflavík kemst inn í. Kemur hérna sendingin á tegin, en hitt gengur ekki upp, hann fær annars séns.
Men þessi aftur fyrir Já, það fann eitthvað lyft honum aftur hérna upp völlin. Og hér, F-fangar. Boltinn hérna sendingin, það er komið skotið, það er varið. Og Keflavík næst svo koma boltanum frá. Leggur boltinn að koma í hraðasókn. Og margir hérna í kringum hann, leggur boltan tilbaka. Spila hann hérna á sína milli. En F-fangarnir eru komnir hratt tilbaka, orðnir þéttir. Og henda svo á því að Keflavík missi boltan út fyrir. Langur bolti hérna upp völlin. Og svo kemur háskottilraun. Já, 10 mínútur eftir þessum leik. F-fangar setja boltana upp völlin. Já, hér fellur hann við, það er ekkert á þetta, kemur skotið. En það er á löngu færi og ekki erfitt fyrir markmann F að verja það. Hann sparkar hann síðan upp völlin. Það eru engir F-fangar þarna á miðjunni. Keflavík komið boltinn niður hægra megin. En góð vörn þarna. Hér eru F-fangar, eru þeir að komast í gegn. Eru þeir að setja annað markið sitt í leiknum. Já, svarið við því. Setur hann þarna á milli fóta markmannsins. Virkilega vel klárað þarna. Og F-fangar, það var Jón Óskar sem hann setti markið. Hrikalega vel gert hjá honum. Og þessi tvöföldun á forystu F-fanga er ansi sterk fyrir þá. Hér liggja nú 2 F-fangar eftir á vellinum. Spurning hvort dómarinn stoppi leikinu þegar boltinn fer út af. Já, gerir það. Hann er bara rifinn á fætur, þeir báðir og það er tvöföld skipting. Já, ekkert annað í stöðunni, gefa þeim smá hvíld. Og hér eru Keflvíkingar, þeir eru byrjar aftur. Boltinn inn á teiginn. En þessum er komið í burtu. Þó ekki langt og hér er aftur séns og það er skotin að varnarmanninum. Og hér F-fangar koma sér í færi.
FH aukaðið með innsparkið, kemur inn á völlinn, setur boltan inn að teignum og hér á fjær, hvað geta þið gert? Halda eins og lofti, já, það verður að gera það líka, það verður að sína sig fyrir áhorfendunum og svo snýr hann á skotið en það er ekki nógu fast til að trufla markmann Keflavíkur mikið. Já, Keflvíkingar aukaspyrnu, pínu stress í FH-liðinu núna, hvort að þetta er mikilvægt augnablik í leiknum. Kemur skotið en með þessi bolti framjá. Hér Keflvíkingar, núna eru þeir farin að sækja aftur. Boltinn á teiginn, en ájá, handsamar þennan. Fimm mínútur eftir og ef fráhöldur sem horfir þá eru FH-ingar að fara að sigla þessum sigri heim, sigla honum í hús, alla leið í Hafnarfjörðinn. Og hér er skotið og ver enn og aftur í markinu. Já, þetta þeir ætla ekki að finna leiðina framhjá honum í þessum leik. Hér spila FH-ingar vel sín á milli. Þeir eru að komast í færi að skotið en beint á markmann Keflavíkur. Hér mikið móð. Og Keflvíkingar taka hér á rás. Hvað getur hann gert? Hann Ómar, hann er með skotið. En það er varið. Skemmtileg tildrif þarna, setur hann yfir hann. Og svo fake touchi þarna eða hvað sem að þetta var en virkaði ekki alveg. Hér er bara aukaspyrna. Langur bolt í átt að teignum. Og það er skotið en það er yfir markið. Og hér Keflavík en boltinn aftur fyrir mark FH. Já, virðast alltaf að sigla þessu nokkuð örugglega heim. En það hlýtur nú að vera tími fyrir að minnstakosti eitt mark í viðbót. Látum okkur sjá. Er þetta hotspinna eða hvað?
Eða innspark er það. Nei. Jú, hann verður að taka innsparkið. Boltinn inn að teignum. Hér er góður stöðu, leggur hann tilbaka. Fer ekki skotið, þetta var varnarmaður komin ofan í hann. Og ekkert á þetta, boltinn inn að tegin. Hreinsaður í burtu. Keflingar hérna. Það er að vinna boltan. Þeir koma honum í gegn og hér eru komnir í döðafæri. Eru þeir að setja þriðja markið sitt? Nei, er svarið við því. Hann ver þennan bolta í marki Keflavíkur og þrumar úr síðan fram völlinn. Og hér eru F-fangarnir ekkert að flýta sér. Leifur bara boltan að fara í róleitónum. Kemur svo inn á. Og síðan hér. Bolti upp völlinn. Hreinsaði burtu, en F-fangar aftur konur með hann og svo skot, en það er hreinsað frá og hér flautar hann til leiksloka. FH vinnur sigur á Keflavík 2-0 í grísku deildinni.
Já, komið sæl og velkomin aftur til leiks. Hér hefjast leikur Völsunga og Víkinga frá Reykjavík í grísku deildinni og skal rétt að lesa upp liðin svona ána við gerum eitthvað annað. Í Völsungi eru þeir Magnús Atli, Viktor, númer 21 er svo Magnús Ingi, númer 30 er Gunnar Holm, númer 8 er Frank, númer 24 er Marteinn, svo er þeir með Travis, Bergjón og Heimi. Og lið Víkinga er þannig skipað að í markinu stendur Benni. Svo er númer 3 er Úlfur. En hér meðan ég er að setja þá eru þeir að sleppa í dauða færi. Garðar hérna og svo er skotið hátt yfir markið. Já, Garðar sloppinn í gegn næst ég er búinn að koma Víkingum yfir strax í byrjun. En svo við klárum það já, þá er Garðar númer 19, númer 21 er Davíð, Benni er númer 25 í markinu, Elías númer 27, Dagur er númer 31, Þórður er númer 39, númer 47 er Huldar og númer 57 er Kormákur. Nú sjáum við skemmtilega gert hérna hjá Frank, gekk ekki alveg upp, þannig að hann aftur komið með boltan, sendir hann upp völlin átt að Marteini og Marteinn tekur og sprett upp vinstri vanginn, komin upp að endalinu en það mætir Dagur, kemur boltanum frá. Garðar hér með boltan, leggur hann til hliðar, gera vel þarna og vinna boltan, en Garðar komin aftur með hann. Hvað getur hann gert? Hann reynir að leggja hann yfir á Davíð en það gengur ekki alveg upp. Og þá sækja Völsunga Marteinn hérna yfir en þetta hefnast ekki alveg. Hérna fær Garðar boltan. Garðar hann er einn óvaldaður, hann var að þykjast reyma, fær svo boltan en það kemur Frank og bjarga málunum. En hann ætlaði sér of mikið þarna og það er skotið en vel var í markinu Davíð þarna með skotið. Munar litlu að Víkingar kemst yfir þarna. Hér fyrir boltinn í hendi leikmanns Völsungs en ekki dæmt og þeir stoppa allir en einstrákar við erum haldið áfram. Úlfur hérna með boltan og Garðar með skoti og það er mark. Garðar er að koma Víkingum yfir 1-0. Eftir það bil 2,5 mínútu. Draumabyrjun fyrir Víkinga en Völsungur kannski ekki alveg á sama máli. Það hér Garðar aftur í baráttunni. Fær boltan eða flottu snúningu Þórður með hann. Hvað er að gera sem tjótið? Þórður komið með boltan en þeir ná að komast fyrir þetta. Og þá er Úlfur, hann reynir bara skot. En hættulítið. Magnús Ingi hér, ber boltan upp á Marteinn.
Boltinn er langur upp í áttina Frank. Frank hérna á Dag. Fer fram í hann, leggur svo saman sinn. Boltinn laðið tilbaka og það er skotið fyrir að varnarmönnum og svo er Benni með þetta í markinu. Boltinn laðið tilbaka á Magnús Inga. Hann samir að sinni í vörninni. Og hér eru þeir að sleppa í gegn. Það er skotið en það er rétt fram hjá markinu. Þetta er leikmaður númer 27 Elías sem var þarna sloppinn í gegn. Hann setti boltann fram hjá. Og hér Davíð með boltann. Frank vinnur þennan bolta, spilar honum upp völlinn. Fær hann aftur eða hvað? Já, nei. Þórður gerir vel að vinna tilbaka. Frank er samt komið með hann aftur. Þá sækja er Garðar þarna en hann fellur við. Ekkert á þetta. Þórður hér aftur komin með boltan. Þín vörð hjá Völsungunum þarna. Magnús Ingi hérna með boltan í öftuslínu en sendingin er beint á Davíð. Magnús gerir þó vel, vinnur hann. Sendir hann í átt á Martin. Dagur hérna, vinnur boltan. Skemmtilegur snúningur hjá Davíð. Dabbi hérna, ennþá með boltan. Hvað getur Dabbi gert? Reyna að finna hér Garðar, það tekst. Garðar er með boltan, snýr hér. Leggur hann á Þórð. Hvað getur Þórður gert? Hann er með skoti og Þórður er að koma Víkingum í 2-0. Já, virkilega lagleg sókn þarna á Víkingunum sem að skila sér í marki. Virkilega vel gert. Víkingar búin að tvöfalda forystu sína með marki frá honum Þórði. Frank hér. Og þá er hann komin inn á hann Gunnar Hólm sem er með boltan hérna. Gunnar leggur hann bara tilbaka. Já, þeir reyna að halda í boltan en komast inn í þetta Víkingarnir. Virkilega vel gert. Þórður, sendinguna upp í hornið átt á Davíð, góður bolti. Davíð, hann er komin upp að teginn, tekur skotið en þessi er framhjá markinu. Marsteinn hérna, boltan á Frank. Frank á spretti upp leginni, koma margir í af Úlfur, Þórður, Frank þarf að losa hann. Þeir fara hérna vel, skiptu kant. Hvað gerir svo? Nei,
sem tapaði boltanum. Þórður á Davíð. Magnús Ingi gerir þetta frábærlega í vörninni. Finnur hann svo Frank, nei, gerir það ekki. Og Dagur rétt nær að koma boltanum frá síðstundu. Gunnar. En Elías kemst inn í þetta. Og þá tekur Garðar við. Og Garðar með Davíð með sér. Davíð er hér einn á Auðunsjó. Leggur bolta fyrir sig, tekur aðra snertingu. Fer svo í skotið en það er fram hjá markinu. Hafði næga tíma hana til að stilla sér upp. En þessi bolti fram hjá. Davíð kemst inn í þessa sendingu, leggur hann tilbaka Úlf. Frank gerir þetta meistarlega vel. Gegn Degi. Leikir með boltan þessi drengur. Fer þarna á annan. Og svo hann er kominn inn á tegin. Er þið ná að hreinsa frá eða hvað? Jú, svona rétt svo. Fellur við Úlfur, engin aukarsmölda en boltinn á tegin. En lekur fram hjá stönginni. Frank ber boltan upp öllin. Til leggur til hliðar Gunnar. Gunnar svo með skotið. Þetta er hörku tilraun hjá Gunnari. Og hann er að skora. Og hann er að minnka munin fyrir Völsunga. Geggja skot þarna. Vel gert Gunnar. Aftur Völsung konur með boltan. Og Gunnar næsti að taka með sér hérna. Elías og Kormákur hérna í pressunni fyrir Víkingana. Og skotið. Já, Gunnar skýtur bara skýtur núna. Þegar stundina að gera. Það er að gera þetta. Skora hann þetta mark fyrir Völsunga. En hér Víkingar á tæpasta vaði en þetta þó leysa þetta. Þóruður með sendingunum Davíð. Davíð, skemmtilegu kloppið þarna hjá honum. Er hann undan Frank? Já, hann er það, en hann fellur við öxl í öxl bara, segir dómarinn. Já, já. Frank sterkur fyrir þarna. Hér vinnur Úlfur boltan. Það er ekki að koma honum af Kormák. Og Völvar að spila hér aðeins að sína milli. Og hér Gunnar, hann er komin í skotfæri og hann lætur aftur vaða, já, Gunnar Hólm er að jafna leikinn fyrir Völsungana. Byrjaði á bekknum en hann er komin inn á og er búinn að setja 2. Já, það er gott að hafa svona leynivopn. Jafnar hér leikinn þegar mínúta er eftir að fyrir hálfleik. Víkingarnir komast í 2-0 en Völsungar þeir eru heldur betur búin að koma sér aftur inn á leik og það er hörkuleikur greinilega sem við eigum framundan hér. Ætli þessi tími fyrir 1 í viðbót í fyrri. Það er hæpið en sjáum þú til. Völsungar að vinna hér boltan hátt á vellinum. Gunnar er aftur komið með hann. Getur hann ekki skorað aftur? Leggur boltan fyrir og þarna mátti engu muna að Völsungar bættu við 3 markinu og kemur sér yfir fyrir hálfleiksflautið.
Úlfur hérna með boltan. Uppöllin. Frank kemst inn í þetta. Hvað getur Frank gert? Æðir hér áfram. Boltinn á tegin. En Elías kemur honum frá. Skotið í Þórð. Og hér stoppað. Þórður hefur fengið boltan á slæma stað. Dómar lítur á klukkur sína og sennilega flautar hann til hálfleiks bara í þessari andrá. Já, fengið boltan að það sjá nú ekki alveg nákvæmlega hvert. Já, en hér flautað til hálfleiks. Geggjaður leikur sem við erum með hérna. Víkingar sem komst í 2-0. Hafa verið í smá brasi síðustu 5 mínútur og Völsungar búin að nýta sér það og hafa jafnað leikinn. Það frábær skemmtun sem við fyrir höndum hér í síðari hálfleik. Þá seinni hálfleikurinn farin aftur af stað. Vorum að fá hérna nýja nafnalista í hús fyrir leik sem fer fram seinna í dag. Gaman að því. Hér Gunnar í baráttunni við Elías. Nei, þetta var Garðar. Magnús Ingi hér. Magnús skimar í kringu sig, sér Frank hann að þetta á góðu bolti. Þeir láta ganga núna, nokkuð vel. En Dagur, hann tekur bara neglir þessu bolta frá. Nennir ekki þessu kjaftaði og þá Garðar að sleppa í gegn. Garðar kominn, hliður í skotið og þetta utan á markið. Fellur þarna við í leiðinni, eitthvað samstuð. Og það nú samt ekkert á það, þetta einfaldlega bara markspyrna. Boltilega rétt tilbaka á markmanninn. Lyftir honum skemmtilega upp hérna á Gunnar Hólm sem búinn að setja 2 mörk í dag fyrir Völsungana. Fær hann í það, þriðningin. Já, hann gerir það. En snöggur Elías tilbaka þó hann missi boltan aftur reyndar. Og Gunnar hér, hvað getur Gunnar gert? Það skotið, en Benni ver þannig að bolta í markinu. Kormákur gerir vel, kemur hann á Garðar. Þeir eru 2 á móti 3, en það enginn sem að setur á Garðar. Hann hefur nægan tíma, fer yfir á hægri fótinn á sér. Leggur hann á Kormák, fær hann aftur og fer í skotið, en hitti boltan ekki nægilega vel. Huldar hérna, já. Komum boltan. Frank, hirðið boltan á honum. Þá hafa þeir pláss til að sæki boltinn í svæðin. Dagur, hann mættur til að svípa upp. Sópari, mikill. Huldar hérna, fer á þá, en jú, það haldur hann og leggur hann tilbaka Kormák. Síðan setja Völsungar þennan bolta í horn.
Boltinn inn á tegin, hættuleg sending hana. En ekkert verður úr þessu. Frank hérna á Gunnar. Elías gerir vel í vörninni og svo tekur Hulda boltann og sendir tilbaka á Benna sem hann neglir upp á Garðar. Annar bolti hérna sem fór í Garðar en sýndist nú ekkert truflan. Gunnar kemur að hjálpa Martin hérna í hjálpavörninni og setja boltann út í innspark. Þetta gerir Gunnar skemmtilega til að fara fram í Elíasi. Hann er einn gegn Degi. Ákveður að leggja bolt í liðar en Dagur geggjaður varnarmaður og bjargar þessu. Ekki Dag, segir hann. Huldar hér. Vinnur boltann. Leggur hann á Kormák. Og Magnús Ingi mikill í baráttu við hann og Magnús gerir vel. Virtist nú vera síðan brotið á Magnús en ekkert dæmt. Það var bara áfram með leikinn. Kormákur missi þennan bolta út á endanum. Magnús sendur mikill í pressu en Frank gerir vel að stíga Hulda þarna út. Kemur hann svo lengra. Og Úlfur setur þennan innspark. Elías skallar hann burt. Gunnar reyndi að koma boltamanna fyrir en vinnur hornspyrnu í staðinn. Boltinn er fyrir Úlfur og Benni smá samskiptaleysi en þetta reddast. Hér er hann byrja og nálægt Frank. Þá förum við að stað hérna Huldar. Sendir boltann á Garðar. Og Garðar gerir þetta einstaklega vel góðan í færi en markmaður Völsung kemur frábært út á móti. Verður boltann Garðar þá ennþá með hann og með skotið og niður í hornið. Og hann kemur Víkingum yfir aftur á nýjan leik. 3-2. Þeir voru búnir að gera svo vel í vörninni Völsungar en smá brasa á þeim. Það kom á boltanum síðan frá teignum og Garðar nýtti sér það, vann boltan aftur að harðfylgi og setta hann svo niður í hornið fjær. Virkilega vel gert hjá honum. Staðan orðin Völsungur 2, Víkingur 3. Innkastið er Völsunga að mér sýnist. Gunnar hérna með boltan. Boltinn út til vinstri á Garðar. Garðar hefur nóplásina, tegur tötsið nærna haldunum minna. Já, hann gerir það. Fer svo utan á Magnús. Hefur svo næg tíma til að leggja hann fyrir en það er Frank fyrstur á boltan. Leitar henni kringu sig, finnur Gunnar hérna uppi. Nei, hann gerir það ekki. Þórður er búinn að vinna frábærlega tilbaka og Dagur leggur hann svo upp á Davíð. Vel spila hér hjá Víkingunum.
Eru að koma sér í góða stöðu. Garðar ætlar aftur utan á, gengur ekki upp. Huldar, hann fær þá boltan, leggur hann upp tegin á Kormák sem hann nær ekki að leggja fyrir sig. En hann er þó ennþá með stjórn á boltanum, hann tekur skotið en frábær markvarsla frá markmanni Völsunga sem að bjarga því að Víkingar komist í 4-2. Þessi hóðspyrna, hún rennur í súginn. Hér, Frank, þetta er hættulegt. Geggjuð tækling hjá Degi þarna. En er Frank ennþá með boltan? Já, en lætur hann fara að einsmarkið þarna bjargaði Dagur meistarlega vel. Spyrna fyrir. Gunnar í baráttuna, Dagur. Hann er allstaðar í vörn Víkinga. Hér er mikið tækifæri, Garðar að koma inn að teiknum, hann er með Kormák með sér, hann vill nýta hann, leggur hann fyrir á Kormák sem að setur hann fram hjá markinu. Vel gert hjá Garðar að leggja hann til hliðar en óöfnir Víkingarnir að ná ekki að klára færið. Spilar með til Marteinn. Upp á Gunnar. En það fer í leikmann Víkinga og það er hornspyrna. Og þá er aftur tækifæri Víkinga að sækja hratt. Völsungarnir eru komnir margir í sókna til að freista þess að skora. En hér er boltinn á tegin en Huldar nær ekki þessum. Og Kormákur er búinn að gera vel hérna að vinna boltan. Huldar, hann er með að leggja hann fyrir sig, tekur skotið en það er ekki nóg kraftmikið. Þetta er athyglisverðir varnartilburðir. Mánsvík næstíu bara að starta boltan með höndum. En Víkingar ennþá með hann. Kormákur hana með skotið en þetta fer fram hjá markinu. Boltinn er upp á Marteinn. Marteinn fer einstaklega vel með boltana, fer fram hjá tveimur og fær aukaspyrna. Gunnar með samverðin sín hérna hægra megin við sig en að sjálfsögðu hver annar en Dagur er mættur. Frank að gera þetta einstaklega vel, komin aftur með boltan og það er farið í hann og það er, þeir falla hér við. Hvað ætli dómarinn geri í þessu? Það er spurning hvað er að gerast hérna, veit hann ekki alveg nógu vel. Liggja hér báðir, leikmenn í báðum liðum.
Já, mér sýnist ekkert vera dæmt hér, hvorki aukaspyrna á Völsung nýja vítaspyrna á Víking eða hvað. Þannig eru Víkingarnir bara búin að byrja leikinn, það skiptir máli, það er að styttast í þessu. Það koma hér Völsungarnir, pressa þeirra er að aukast en vel unnið tilbaka hjá Elíasi. Garðar nær hann að halda honum inná, já hann gerir það. Gunnar í honum. Dagur hérna negli boltanum upp öllin í svæði yfir Magnús fyrir Kormák, en Kormákur hann er hérna hrekinn út í kantinn en frábær snúningur hjá honum og hann er að sleppa hérna inni en þeir eru tveir og vinna saman í vörninni. Hér Frank með boltan. Hann fyrir hver að vera síðastur hérna. Settingin hættuleg, Frank kemst inn í þetta. Hann er með menn með sér. Ákveður að fara sjálfur. Hann er með 3 í sér. Hann kemur hann til liðar. Og leggja hérna á Gunnar sem búið sér 2 mörk nú þegar. Hann ætlar að senda fyrir. En það gengur ekki upp. Og þarna fór síðasti séns Völsunga. Því að Víkingar, þeir klára þennan leik með 3-2 sigri. Og heyrða 3 stig hér í grísku deildinni og skoðum til hamingju með það.
Já, komið í sæl. Hér hefjast leikur Vals og Selfoss í grísku deildinni. Við erum að sjá þetta Selfosslið hér einu sinni á þessum velli í dag. Hér er leikurinn farin í gang og það er best að lesa upp liðin. Byrjum á liði Valsmanna sem að eru hér nær okkur og leika í 8 stúkunni. Býðum aðeins með það því að hér er bara komið færi og boltinn rétt framhjá. Það var Smári þarna fyrir Selfoss sem var í dauðafæri. En við höfum í markinu þá höfum við leikmann númer 13 Axel, síðan númer 3 Flóki Helgason, númer 7 er Gunnar Smári, númer 51 Friðrik Máni, númer 11 Jónas Ingi, númer 10 Markus Orri, númer 79 Bjartur Þór og númer 5 er Eggert. Þetta er valsliðið í þessum leik. Og hér geysist Eggert að stað upp til hægri, hundeltur á Mattíasi og síðan á Anner, en hann kemst fram hjá báðum og leggur bolta fyrir markið og hér kemur skotið en glæsileg vörn og ég get ekki betur séð en þetta hefur verið Benjamin sem var þarna fyrir á marklínunni. Glæsilega gert hjá honum. Valsmenn eiga þá hér hotspinnu á stór hættulegum stað. Bolti inn á tegin. Slærar þarna frá markmaður Selfyssinga, hann Ingo, og þá er það Smári. Hann er hér búinn að vinna boltan með 2 valsar í sér. Kemur tæklingin og hver átti þessa síðustu snertingu? Það er spurning, en á meðan þeir eru að komast að því þá er ágætt að lesa upp lið Selfoss. Það sem er í markinu er númer 21 hann Ingólfur, aðrir eru númer 20 Guðjón Savatino, númer 4 er Þórður, númer 18 er Annel, númer 10 Benjamin, númer 17 er Mattías, Smári er númer 9, Óskar Tumi er í ómerktri treyju og síðan er númer 7 hann Elvar Atli. Og hér er Eggert að gera frábærlega, Geysistað, bolti fyrir markið í áttina að Gunnari Smára. Bolti rennur aftur fyrir Gunnar Smári að spila þarna vinstra megin á vellinum. Bjartur hér, vinnur boltan, sendir hann á Gunnar. Gunnar á Bjart. Bjartur á Eggert. Eggert hann setur boltan á hægri og hér er broti á honum. Augarsmaður dæmd við vítategin, nánast á vítategslínunni. Geta Valsmenn gert sér mat úr þessu. Talandi um mat, það var sennilega hádegismatur hjá strákunum eftir þennan leik. Og mér sýnist að vera Gunnar Smári sem ætlar að taka þessa spinnu. Setur hann á markinu eða hvað? Já, kemur skoti en það er yfir vegginn en einnig yfir og fram hjá markinu. Ingo sendir henni út af Benjamin sem að losa boltan upp völlin út af. Fer enda af valsanum Jónasi Inga. Bjartur hérna, skrikafótur og hér kemur sendingin frá Óskari í gegn á Smára. Smári er að komast í gegn en stertingin er aðeins og þung og Axel hyrði þennan bolta. Hér Jónas leggur hann á Eggert. Eggert hliður í skoti bara en það er öllur Ingo í markinu. Og Óskar hérna. Flóki leggur hann á Markus.
Það finnur Eggert, þetta góð sending hérna. Eggert með Guðjón í sér sem og Anner. En hann fer fram hjá báðum og tekur skotið fram hjá markinu. Hér Eggert á fleygiferð, boltinn en hann fer í hlénetið. Síðan það Benjamin sem ætlar að taka þessa markpinnu fyrir Ingo. En Jónas kemst inn í þetta. Kemur honum í átt að Eggert sem hann næra að halda honum inn á. En missir hann svo út af Elvar með góða vörn þarna. Hér Óskar Tumi, hann með boltan, sendir hann á Matthías. Axel kemur út úr markinu. Matthías hérna að byrja bara. Fær hann svo aftur, setur hann í átt að markinu og þessi bolti inni. Já. Þið sáu það örugglega betur en ég, það var hérna staur fyrir mér sem að sá nú ekki hvort það fór beint inn eða hvort það fór af varnarmanni Vals. En það skiptir nú ekki öllu máli því að Selfyssingar, þeir eru búin að taka forystu í þessu leik eftir skot frá honum Matthíasi. Fyrri hálfleikur hálfnaður og Valsmenn taka hér miðju. Eggert hérna á fleygiferði, hann stoppaður. Elvar hér. Sendir boltar upp í hornið fyrir Óskar Tuma, gengur ekki, Flóki hér. Ætlar að finna samverð sinna Markus en heppnast þó alltaf á endanum því að Markus fær hér innsparkið sem hann ætlar að taka og fær annað. Markus spilar með allalegin yfir til vinstri þar sem að Bjartur er. Hér Jónas með boltan á miðunni. Þeir vinna hann á honum. Og hörku samstuð þarna og það dæmt brot á hvern. Það dæmt brot á Valsmenn. Óskar tekur þetta skot hérna. Það fer fram hjá markinu. Benjamin gerir vel þarna í vörninni. Leggur boltan á Þórð sem hann nýtti skrokkinn vel þarna. Og Óskar Tumi ætlar að framhjá Flóka, gengur ekki upp. Vinnur vel tilbaka þarna Eggert. En sendingin, hún skilaði svo ekki Samherja.
Markus Ári hérna. Margir Selfyssingar nálægt honum. Matthías heldur hann vel, gerir svo brotlegur þegar Markus reynir að snúa. Bjartur lyftur mér langt upp, það er nú ekki Valsari akkurat þarna núna, en Friðrik Máni var nú að koma þarna. Hér smá barátta þarna út í kantinum. Boltinn færinn út af að mati dómarans. Og Axel hérna að hreinsa boltan fram. Annar hérna, kemur hann með Matthías. Bjartur til varnar. Bjartur fastur fyrir, Matthías kemst fram hjá honum og tekur svo skot hérna fram hjá markinu. Jónas hér að fleyferð. Annel kemur á eftir honum. Þessi sendi framvöllin. Hér Markus. Finnur Jónas sem að reynda að finna Markus aftur. Gengur það í tilraun númer 2, nei. Elvar Atli kemur og setur boltan út fyrir. Boltinn inn á tegin, þetta er geggjuð sending og svo er komin hérna Eggert sem að skýtur fram hjá mjög góðu færi. Þetta voru Valsmenn nálægt því að jafna leikinn. Snýr hérna en Guðjón Sabatino, hann er mættur. Hann fer líka fram hjá Flóka. Hvor er á undan hér? Bjartur hendir sér í tæklingu og ég held að boltinn er farið að Guðjóni og út fyrir. Vel gert hjá Bjarti. Bjartur held ég að fá að taka þetta aftur. Allan Valsmenn, hann verður að vera á línunni. Og Markus hérna. Eggert tekur við boltanum af honum. Hann með Friðrik með sér inn á teignum. Hann reynir að fara sjálfur en komast fyrir þetta Selfyssingarnir. Síðasta mínútan í fyrri hálfleik runnin í garð. Ná Valsmenn að jafna fyrri hálfleikinn, það er spurning. Gunnar Smári mikill bara Benjamin sem hefur betur og hér getur Guðjón sóttur að hann og Smári eru 2 á einum. En Guðjón sendir boltan að það er Smári, jú, Smári bolti fell til hans, hann er komin 1 í gegn Smári og hann er með skotið en frábælega vari á Axel og svo kemur Axel boltanum frá. En þetta er samt ekki alveg búið því að Anneli komið boltan hér, síðan alltaf hlaði skotið. Hann er undirbúið sér fyrir það, hann ætla að fara fram hjá hann báðu með það, gengur ekki upp og Bjartur með tæklinguna. Góð tækling á Bjart sem að gefur Friðrik hérna.
Smá hiti í þessu leik, menn að kalla á að biðja aukaspyrnur hér. Hægri vinstri, en það breyti ekki að Smári koni í gegn, en Gunnar Smári bjargar þessu. Annir hefði boltan á tegin, en Axel gómar þennan. Og athyglisvert hvernig hann fékk svo boltan aftur, en Axel velgertur að vera á tánum og taka þennan bolta. Og hér Eggert, hann að sleppa í gegn, en Benjamin kemur á síðustu stundu og bjargar því sem bjarga verður. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan í hálfleik, Selfoss 1, Valur 0. Þá erum við að verða klári í síðari hálfleikinn. Valsmenn að gera sig tilbúna hér. Selfyssingar fyrir löngu klárir og hér er leikurinn kominn aftur í gang. Og það er Þórður sem að kemur hérna á ferðinni á Jónas. Fyrir Smára, þeir spila laglega þriðning hérna saman. En Flóki mættur út í horni í baráttuna. Og hér skotið, hann fer til Jónasar, Guðjón, hrekkur til Guðjóns sem að setur hann síðan fram hjá markinu. Axel hérna á Markus Orra sem sendir hann á Flóka. Flóki leggur hann á Eggert sem er konið hérna á miðuna. Eggert á Gunnar Smára, þetta var góð hugmynd, það sendi ekki fyrir aftan. Eggert brýtur síðan af Guðjóni. Ekki sáttur þarna. Gerðilega hiti í mönnum. Enda Valsmenn undir og ekki sáttur með það. Hér smá misskilningur hjá Selfyssingum og Friðrik er nálægt í að komast inn í þetta. Þessi bolti út af. Já, Þórður þarf aðeins að bakka þarna frá. Ok, bolti hér inn á Gunnar Smára sem að setti skemmtilega tilbaka Flóka. Eggert hérna. Finnur Markus. Mikil barátta hér á milli manna
og svo neglir Elvar honum upp völlinn. Valsmenn svara í sömu mynd. Flottur snúningur hérna hjá Guðjóni. Klobbi svo, en Flóki mætti til að bakka Samherja sinni upp. Friðrik reynir hérna að finna Eggert endar á því að ná boltanum samt með Benjamin í sér, sem alls engin hægðarleikur. Og Benjamin vinnur innsparkið og leggur hans upp hérna til hægri á Þórð. Friðrik hérna með boltan. Já, reyna að leggja hann inn á. Eggert gengur ekki alveg eins og hann ætlaði sér. Benjamin hérna upp á Þórð. Guðjón hérna, fer fram hjá Flóka. Sendir boltan á Óskar sem að sloppinu einn í gegn. Óskar dreifur boltan fram hjá Axel, eða hvað? Nei, Axel setur fótinn út. Frábær varsla þarna. Þetta var alls ekki galin hugmynd hjá Guðjón hér. Axel vel með á tánum. Setti fótinn út þarna. Bjargaði sig, bjarga varð. Benjamin missi þannig bolta út fyrir. Flóki hérna einn með boltan. Bíðast að fá mannin í sig og það getur oft verið hættulegur leikur. Axel sparkar hann sér upp völlinn. Benjamin les þetta, kemst inn á milli. Alið út í hægra megin, getur komið góða boltinn á teginn. Hann fer bara í skoti og það í slána. Og Selfoss nálægt því að bæta við öðru marki eftir 20 mínútna leik. Já, og hér eru þeir að sleppa í gegn eða hvað? Nei, munar litlu. Axel komin út á móti. Flóki inn á miðjuna. Það bara Annel í Selfossliðinu. Svo mikið barata hérna með boltan. Og hér Selfyssingar hlaða bara í skotið. Elvar.
Langur bolti hér upp öllinni áttina Markusi. En Benjamin sem fyrr. Sterkur fyrir. Ingo hérna að flýta sér. Setur boltan á Guðjón en hér Bjartur í honum. Og hvað verður Bjartur í baráttunni við Anne líka. Og hér bara mikil barátta á milli strákana. Bjartur sýnist mér bara að hafa tæklað þarna Eggert samherja sinn. Hér Markus, nei, Elvar Atli kemur og bjargar þessu. Benjamin þá hér, hægra megin. Fer alla leið. Komin alla leið upp á endalínu, inn á tegin. Og með skoti eða sendingu veit ég hvort það var. Fer allan í innspark hinum megin. Þarna hefði ég viljað sjá bara hann Benjamin leggja boltan út í tegin á. Gott eða var ekki hann Óskar Tumi sem hann stóð þarna. Þurfti rétt að póta honum inn í markið. Áflóki hérna með fína hreyfingu. Og svo leggur hann skemmtilega tilbaka. Gunnar Smára. Og hér hörkutilraun í slánna. Og Elvar Matthías nær boltanum. Og Matthías reyna snýr og skotið. En Axel ver þetta nær að bjarga þessu. Já, Selfyssingar eru heldur betur nálægt í að tvöfalda forystu sína hér. Já, þetta ekki vallarhreyfingun sem Valsmenn vilja að boltið sé á þessa stundina. Hér fljúa tæklingar hægri vinstri á Selfyssingum. Og endanum svo brotið á Eggert. Það gerir Benjamin á miðunni. Þjálfara Vals kalla liðið framar. Eggert fljótur að senda hann. Benjamin búinn að lesa þessa sendingu. Gríðarlega vel lesin þessi drengur. Bókaormur mikill. Og hann leggur hann boltan hérna Óskar Tuma. Sem að kemst ekki framhjá að mér sýndist Gunnari Smára í vörninni. Hér Annel með boltan. Gerir þetta vel. Leggur hann svo á Matthías sem að reyna að finna Guðjón. Og Benjamin fer í skotið hérna. Og löngu færi, hann hér dettur bolti til Markusar en Benjamin kemur honum út til hliðar og ég held að Matthías nái þessu bolta nokkuð örugglega. Og hér skemmtilegur hengi á Óskari Tuma. Hann fyrir aðra, þetta skæri, hann komin á tegin, hann fellur við. Eða hvað? Verið að dæma hér vítaspyrnu eða hvað? Mér sýnist það á öllu. Já, þetta var glæsilega gert þarna hjá Óskari Tuma hvernig hann kom sér í færið. Sá nú ekki hver braut á honum. En Óskar getur skorað hér annað mark Selfyssinga og nánast tryggt hennar sigur. Hvað gerir hann? Hann skorar og hann hamrar honum vel upp í skeytin. Heldur betur örugt mark. Axel átti enga séns í þetta. Og Óskar Tumi að koma Selfoss í 2-0. Þegar rúma 3 mínútur eru eftir að leiknum. Þetta fer langt með að tryggja hennar sigur. Gríðarlega mikilvægt mark og þvílíkt öryggi í spyrnunni. Drengur minn góður. Heldur betur. Þetta var alvöru. Og þá Valsmenn hérna Eggert
í deiglunni, en hér er bolti fyrir og hver hann er Benjamin. Mættu til að setja hann að bolt út af. Þess maður geta markaskorari Selfyssinga á vítinu og skattuðum með spila með gifs á vinstri hendi. Lætur það að sjálfsögðu ekki stoppa sig. Heldur að mættu til leiks á N1 mótið hér á Akureyri. Mikil baráttu hér inn á teignum á milli manna. Kemur boltinn. Hára fjær. Bjartur þó skallanum í loftið. Markus og Mattias í baráttunni hér. Heldur betur guðlegt. Og hér er Óskar Tumi að sleppa í gegn eftir sendingu frá honum Smára. Hann er að komast alla leið, en Axel er komið vel út á móti. Loka markinu núna. Smári leggur hann aftur Óskar. Hvað gerir Óskar núna? Aftur fyrir marki á Elvar, en Axel snöggur út á móti og lokar. Axel svo sannarlega búinn að koma í veg fyrir það að sigur Selfyssinga sé stærri hér í dag. Búinn að standa sér frábærlega í markinu. Elvar setur þennan bolta út fyrir. Ekkert bara byrjaður. Hér Smári hefur betri baráttunni Bjart, en Bjartur hendir sér í tæklingu. Boltinn enda þó einungis hjá Þórði. Þórður finnur Smára hér, einn á móti einum. Hvað getur hann komið sér í skotið? Hann gerir það, en skotið af varnarmanni og aftur fyrir fór þarna Friðrik Mána sem var búinn að vinna tilbaka og komst fyrir þetta skot. Það er hornspyrna mögulega síðast sem gerist í þessum leik. Mattias bolti fyrir markið. Axel ver hann út. Mikil barátta. Og hér sparkaði boltanum fram. Og í það mund flautar dómar leiksins leikinn af. Selfoss vinnur 2-0 sigur á Val í grísku deildinni. Til hamingju Selfoss.
Já, komið sæl, þá vorum við komið til leiks í svo sannkallaðan Suðurnesjaslag á milli liðs Keflavíkur og liðs Grindavíkur í grísku deildinni. Já, heldur betur, Suðurnesjaliðin, þau eru mættingar til Akureyrar til að spila. Hvergi betra en að spila á Greiðavellinum á Akureyri í blíðunni sem er hér í dag. En hér eru Keflvíkingar að komast í hörkufæri en setja hennar bolta aftur fyrir. Og ég er hér einhvers staðar með lið Grindavíkur. Ég ætla að finna það hérna hjá mér. Hér eru þeir þó í sókn, leggja boltana inn á leikmann nr. 69 Guðmundur Hreiðar sem er í skotinu og Guðmundur Hreiðar er að koma Grindavík yfir eftir rúmlega mínútu leik. Heldur betur frábær byrjun hjá þeim. Já, en eins og ég segi, þetta var markaskorarinn Guðmundur Hreiðar, hann er nr. 69. En í markinu hjá Grindavík er hann Patrikur. Svo eru nr. 7 er hann Brynjar. Nr. 9 er Mikael Máni og svo er annar leikmaður nr. 9 sem heitir Markus Daði, en hann er örlítið stærri samkvæmt minni skýrslu og við þekkjum hann svoleiðis. Nr. 10 er síðan Frosti og nr. 24 er hann Þröstur. Og nr. 99 er Orri Steinn. Hér eru Keflvíkingar í sókninni aftur. Og leggja hér skemmtilega fyrir sig boltinn á teiginn. Kemst henni skotið? Nei, Grindvíkingar loka vel. Hér kemur hörku skotið, frábær markvarsla hjá Patrik í markinu. Geggjuð varsla þarna í honum. Já, einsparkið þarna, alveg út í horni, nánast hornspyrna, en maður má ekki lyfta honum. Keflavík leggur hann hér tilbaka. Hvernig ekki að lyfta boltanum hérna, framvöllin. Þetta er gott hlaup hér, þeir eru að sleppa í kikkar sem þekkja hann Guðmundur, sem var skoraði áðan frábær markvarsla þarna. Hjá markmanni Keflavíkur sem stendur aftan á Arnór Berg. Guðmundur Hreiðar hérna, markaskorarinn, sloppinn aftur í gegn. Hér, boltinn inn á teiginn. Skotið á fjær. Þetta er hörku skot. Beint í Alexander. Boltinn inn á teiginn. Arnór með þennan bolta. Hér öflug vörn en þeir ná ekki alveg að vinna boltan samt sem áður. Frosti fellar hann við, sá hann ekki alveg hvað gerðist en hér eru Keflvíkingar, gott skotfæri, skotið, það fer framhjá. Hér, boltinn beint á Keflvíkinga sem er í fínni stöðu hér að komast í gegn. Reyna skotið en gengur ekki upp. Patrikur lítur út fyrir að ætla að sparka þessu bolta. Gerir það, reynir hérna í áttina að Frosta en Frosti á nú ekki svo ofarlega hann næði þessum bolta. Já, Mikael Máni gerir vel þarna, kemur boltanum bara út af.
Hér boltinn upp á Guðmund. Frosti, hann getur fengið hann aftur og sendi ekki örlítið og framalega fyrir hann. Hér Keflvíkingar, nei, þessi smá misskilningur hérna. Hélt ekki hlaupinu áfram. Fram í Keflavíkur. Og hér góður snúningur, skotið og frábært skot en Patríkur gerir einnig frábærlega í að verja þennan bolta í horn. Já, Keflvíkingar, þeir eru að ógna. Boltinn inn á teginn og hvað er að gerast hér? Þeir ná komum burtu, er þetta Brynjar sem að gera það? Sáðu ekki nógu vel. Heldur þetta að vera Brynjar sem að koma boltanum að það frá. En Keflavík þó ennþá í sókninni. Og skotið, Patríkur ver og nær boltanum síðan aftur. Og aftur sparkar hann langt fram. Þessi bolti ætlaði Mikael Mána. Fer hérna yfir Keflvíkingana. Mikael tekur aðra snertingu en duglega tilbaka Keflvíkingarnir vinna boltan, svo er lítið pressa hér, næga tíma til að lyfta boltanum upp völlin. Þetta gera það vel og hann er með menn með sinna hægra megin en Patríkur sendingin er of nálægt honum og hann hirði boltan. Slöng spyrna fram völlin. Frosti vinnur sér boltan. Hann komin í áttina Mikael en gengur nú ekki upp. Þetta er vel spilað hér hjá Keflvíkingunum. Þröstur kemur hér í pressuna. Hér Þröstur, hann spilar honum upp á Mikael. Mikael, hann er með Guðmund með sér hérna, já. Kýs að nýta hann. Nær Guðmundur haldur sinna á, en hann kýs að gera það ekki, hann segist eiga innsparkið. Dómarinn er sammála því. Leggur hann tilbaka hérna á Frosta sem að ætlar að setja hann upp í hlaupið, gengur ekki upp, Keflvíkingar komast inn í þetta en þeir hreinsa hann síðan beint fram á varnarmann Grindavíkur. Ég held að það sé Orristeinn sem er hérna með bolta núna. Brynjar það með sendinguna. Þröstur, nei, það er ekki að taka móti boltanum. En Orristeinn gerir þetta vel. Kemur og hreinsar hann að bolta frá. Og hér er mikil barátta, enda með skoti á markið. Keflvíkingar ná frákastinu, setur hann upp fyrir sig en Patríkur vinnur boltan, hann er fljótur að sparka honum upp til hægri á. Markus Daða sem er komin inn á hægri kantinn. Frosti kemst inn í þetta, Guðmundur Hreiðar. Gummi sendir bolta, frábær sending í gegn á Þröst. En hann þarf að hægja á sér og stoppa á. Hann gaf Keflvíkingum tíma að koma sér tilbaka.
Hér kemur spinnan inn á tegin. Markmann slæna frá. Og það kerir hann stað, bara stæðna milli Ómars og Frosta. Hvor hefur betur? Það virðist vera Ómar eins og er. Hleypur hann nær að skýla boltan vel en þá er Orri Steinn mættur. Orri setur boltan í innspark en liggur þjáður eftir. Jæja, stendur nú á fætur, grjótharður. Grindvíkingurinn. Hér snúa og skjóta en það er fram hjá markinu. Já, hann er ekki að taka sér, hann er ekki að flýta sér, ætla ég að segja, markmaður Grindavíkur núna. Leiða þeir. Sparkar hann í boltanum upp völlin. Guðmundur tekur á mótunum. Kemur á þröst. Þeir reyna hér að spila sína milli en enda með því að bolti fer út af í innsparkið. Guðmundur trítlar á vettvang, segir að hann ætla að taka þetta. Kemur svo með sendingunni tegin sem að fer ekki neitt. En hér er hann búinn að fá boltan, er með mann í sér, heldur í hann. Það er haldið í mark úr staða en dómarinn sá þetta ekki, erfitt að sjá. Sáum þetta alltaf beint fyrir framan okkur. Guðmundur reynir í skotið. Mér syns Mikael aftur konin á miðuna. Frosti komin í smá pásu. Og hér hættulegur bolti í gegn, en þetta gerir hann vel. Leikmaður númer 7 vörninu hjá Grindavík, hann Brynjar. Hér, Keflvíkingar, árillegri sókn upp á teignum. Margir komnir hérna í kringu tegin. Hleður hér í skotið. Aftur ver Patrekur glæsilega í marki Grindavíkur. Hann er svo sannarlega honum að þakka að þeir eru í forystu hér. En þegar að 14 mínútur eru að fara að detta á klukkuna og fyrir hálfleik fer senn að ljúka. En hér er Keflvíkingar hornspyrnu. Bolti tekið stutt, laður út, en vel með á nótunum hana. Brynjar í vörninni. Þessi bolti hefur runnið aftur fyrir endamörk og markspyrna er Grindvíkinga. Ómar hérna með skotið, en Patrekur ver hverjum á frákastinu. Það er Frosti sem tekur og skella þennan bolta út af í horn og líklega er þetta horn síðasta færi þessa fyrri hálfleiks. Sjáum hvað verður. Spyrnan hér inn á tegin og þeir skalla frá Brynjar á línunni. Og svo boltinn, hann lekur í gegn og þeir eru að skora og eru að komast yfir hér. Nei, komast yfir, þeir eru að jafna leikinn. Ég er í tómu rugli hérna enda klukkan að detta í 12 og þeir líða þátt þessum en Keflvíkingar að minnka munnin eftir hornspyrnu hér alveg á síðustu andartöku fyrri hálfleiks. Og það er allt í járnum hér
í þessum magna Suðurnesjaslag. Hér eru við farin af stað í síðari hálfleikinn. Keflvíkingar eru hér með boltann í sókninni. Orri hér gerir vel, kemur boltanum í innspark. Hér getur Keflvíkingar spila ágætlega að fá hérna smá tíma á boltan. Það er sending fyrir aftan Hómar sem að þarf að leggja tilbaka. Kemur hérna bolti inn á tein, Orri setur hann niður og Mikael kemur svo í burtu. Mikael hérna fær boltan aftur. Það er ekki alveg að koma honum til Frosta. Boltinn hérna aftur á Patrik í markinu. Patrik sparkar hérna upp völlin. Markus hér með boltan. Markus konar fær hérna, finnur Guðmund í gegn. Hvað getur Guðmund gert? Það skoraði markið við Grindvík á hann, en þessi bolti er aftur á móti varinn frá honum í þetta skipti. Hér skotið, hörku tilraun frá Mikael Mána. Og svo skotið, en Ómar setur hann rétt fram hjá markinu. Orri hér með boltan upp á Markus. Markus er hérna að snúa en tapa boltanum. Hér er kallað að hendi. Grindvíkingar fá hér aukaspyrnuna. Svona lúkar eins og lítur út fyrir, sem að tala íslensku, að þeir ætla að sparka hann langt. Já, það er nú kannski bara vilja sjá að bara leggja hann til hliðar á Orra þarna. En þá er allt opið hér hægra megin og hér hliður hann einfallega í skotið. En Patrikur hann er að koma fingri á þennan bolta, Veran. Boltan lagður tilbaka á skoti hér, en það er fram hjá markinu.
Patrekur tekur hér markspyrna. Spurning hvað hann gerir, spilar hann stutt, sparkar langt. Spilar hérna stuttina miðuna á Mikael Mána. Sem að tappa boltanum, og þetta hættulegur staður til að missa hann á. Kemur Frosti í pressuna. Og svo vinnur Brynja boltan fyrir Grindavík. Markus á Guðmund sem að reyna að koma aftur á Markus, en sendingin of föst. Hér fari í bakið á Ómari. Lítið hann að hægt að gera en að dæma aukaspyrnu á þetta. Kemur spyrnan, skoti en þessi stemdi allan tíman fram hjá markinu. Aftur boltinn á Mikael á miðunni sem hann lyftir hann svo í svæði. Gengur ekki. Orri kemur hann upp hérna. Þetta er Mikael. Markus hérna með hann hægra megin. Fer inn á völlin sem eru margir. Þetta gerir Mikael frábærlega, lyftur á megin fyrir á Markus sem að setur á fyrir markið og þarna munar litlu, munar hársbreidd að Guðmundur Hreiðar skori mark, en það kemur Mikael inn í en missir boltan aðeins langt frá sér. Sendingi frá Mikael hann áðan á Markus var algjört augna konfekt, þessi vippa þarna. Hann leggur boltanum til hliðar. Og þetta innspark er Grindvíkinga. Og hér fljótir að hugsa en Guðmundur er ekki að taka boltan niður. Og á stjórn á honum. Hér kemur góð sending inn á teiginn. Þarna munar litlu. Mikael þarna með sendinguna yfir, ská yfir á Guðmund sem að setti boltan framhjá. Grindvíkingar að gera sér líklega þessa stundina. Augnablikið með þeim. Orri hér, ber upp boltan, setur hann á Mikael sem ætlar að finna Þraust og það gengur. Þraustur hann að sleppa inn fyrir, hann með skotið en þetta varið í horn. Já. Enn eitt góða færi hérna hjá Grindvíkingum. Boltinn hérna yfir teiginn á fjær þar sem Mikael hann nær og niður, setur hann hægri, hann hlýtur að hlæði skotið, hann gerir það en rétt yfir markið.
hér Keflavík að komast í gegn, flottur bolti hérna yfir og hér bara farið í hann og brot að mér sýndist, en það Grindavík sem fær þessa spyrnu. Þarna voru Keflvíkingar mjög nálægt í að setja mark sitt á þennan leik. Orri, góður hjá honum. Sendingin inn fyrir. Kemur skotið. Frábær varsla þarna frá markmanni Keflavíkur. Enn og aftur. Þessi bolti í hornspyrnu. Boltin inn á tegin. Skalla. Og það blakað frá. Og þessi tilraun fram hjá markinu. Staðan 1-1, bæði lið vilja vinna þennan leik. Hér spyrna fram. Grindvíkingar ná skallanarbolta og Mikael með skotið en það vel fram hjá markinu. Og þá boltarinn sparkaði fram. Brynjar hér leggur hann upp. Það sending inn á tegin en það Keflvíkingar sem að koma þessu bolta frá og þeir koma honum, sé nú ekki alveg hvort þetta hotn eða innspar, sínst þetta hotspilna með bendingu dómarans. Boltinn inni og dettur hann fyrir þá og hér mark. Glæsilegt mark þarna. Hver var það sem skoraði? Var þetta ekki að Markus? Ég held það, leikmann númer 9 sem að kom þessu bolta yfir línuna. Þeir voru þarna 2-3 í baráttunni. Ég gat ekki betur séð en að Markus hafi sett hann inn fyrir. Grindvíkingar komnir yfir. Þá best að við uppfærum það líka. Keflvíkingar hafa 2 mínútur til stefnu. Markus lyfti boltanum mér hátt upp völlinn. Og hér Grindvíkingar fljótur á Frosti með skoti en það varið. Hér kemur hotspinnan, þeir skora eftir hotspinnan áðan. Boltinn á fjær, skotið og hvað gerist hér? Nei, þessi bolti innspark.
Grindvíkingar vinna hér boltan. Sendingin hátt upp en þessi bolti í markspyrnu Keflvíkinga og nú fer tíminn að styttast fyrir þá. Hvað geta þið gert? Boltan er spill langt fram völlin. Grindavík skallar hann bolta í innspark. Keflvíkingar koma að reyna að koma boltanum fram völlin. Fer hérna alveg eitt, ekki spurning hvort þeir eru of mikið. Ná hér í boltan, næsti maður. Aftur innsparkið. Það þarf að standa 2 metra frá. Þannig er reglunar í innsparkunum. En þessi bolti af Keflvíkingum og aftur fyrir mark Grindavíkur. Og þar með hlýtur þessum leik að ljúka. Markmaður Grindavíkur tekur sem tíma. Þeir standa nú hérna þess að 3 inn á teignum. Þeir eru ekkert að stressa sig ef dómarinn lætur leikinn halda áfram. Hér er boltanum bara sparkað út af og leikurinn er búinn. Grindavík fær með 2-1 sigur að Hólmvík gegn Keflavík í þessum Suðurnesja slag.
Já, komið sæl aftur. Þá erum við komin úr þessari einsleiks pásu. Það eru pásur hér á Gregavellinum í dag. Það sem að þegar íslenska deildin er spiluð þá er engin umferð hér á Gregavellinum. Hún er ekki spiluð hérna. Það eru til þess að það verða leikir í pásu. En það er bara ágætt, þá fáum við öll aðeins að anda á milli leikja. Hvíla röddina og svona. En þá er allt að fara í gang hér. Allt að vera klárt. Við höfum í þessum leik lið Breiðabliks á móti Völsung. Og við erum enn að sýna frá grísku deildinni og erum búin að sýna frá henni núna í allan dag. Það eru Völsungur sem að leika hér í vestunum, Blikar í sínum hefnu grænum búningum. Völsungarnir þeir sækja hér í átt að stúkunni og brekkunni og meðan Blikarnir sækja í áttina að okkur. Hér eru Völsungar að gera sér áliðlega upp í teginn, komin í ágætu stöðu. Reyna hér vippurinn á teginn og hann hitti boltan ekki það vel, fá annan séns. Kemur skotið og þeir náum á fjárstökinu Völsungur og það er mark. Og það er hann Frank sem er að skora fyrir Völsunga. Glæsilega gert hjá honum og lúrði þarna á fjárstökinni. Og kom boltanum í netið. 1-0 fyrir Völsung sem að byrja þennan leik heldur betur vel. Mikael á miðunni á Blikunum. Og hér fær hann bara að labba alla leið. Enginn sem setur á hann. Verður að stíga mæta þarna þegar komið upp að tegnum. Og hér er Völsungarnir ennþá. En Blikarnir nú geta þeir sótt hratt. Nú er tækifæri. Kemst fram hjá Magnúsi Mána í vörninni. Og hann er komin í gegn. Eitt á móti markmannum og hann skorar. Glæsilegt mark hérna hjá leikmann númer 10 hjá Breiðablik. Frábærlega gert. Þetta er hann Oliver Þóra með sýnist. Virkilega vel gert hjá honum. Liðsfélagans fagnar honum þarna vel. Oliver komst þarna í gegn fram hjá síðasta varnarmanni. Setti boltan í markið og eftir einungis 2 mínútur eru búin að fá 2 mörk. Fyrir þá sem eru glöggir í stærðfræðinni þá þýðir það að við munum fá 30 mörk í þessu leik og ekki ætla ég að kvarta það því. Blikarnir eru aftur konum með boltan. Reynar að sækja eftir en gengur ekki. Hér komast Blikarnir inn í hennar bolta. Gera þetta vel. Það er skemmtilegu kloppi og hann er að komast í dauðafæri hérna. En Frank vinnur vel tilbaka, setur næga pressu á hann. Þannig að markaskorur Blikarna Oliver er ekki nógu góður í jafnvægi og góður í stöðu til að setja hennar bolta á markið. Spilar minna stutt út. Völsungarnir, þessi bolti er út fyrir. Flottur snúningur hérna. En nær að halda boltanum, já hann gerir það. Smá vesen hérna á Völsungurum í öftuslínu. Kemur hérna inn á teginn. En þeir ná síðan að hreinsa hann frá. Og þá keyra þær hér af stað. Fellur hérna við. Ekkert á þessu. Blikarnir að koma upp að endalínu. Bolti fyrir teginn. Hérna eru þeir 2 og þeir eru að skora og þeir eru að komast í 2-1. Það er engin annar en Dagbjartur númer 11 sem er að setja þetta mark fyrir Blikana. 2-1 eftir að hafa lent 1-0 undir
hafa Blikarnir snúið sem sér í vil og eftir einungis 4 mínútur er staðan núna 2-1 þeim í hag. Og Völsungur hreinsa hérna boltan hátt upp völlinn. Gera hana vel varnarmaður Völsunga í að vinna boltan, en hérna eru Blikarnir komin bolta fyrir fram markið. Hvað gerist hér? Það er skotið, það er vel varið. Hvenær frákastinu? Það er Völsungur. Skemmtilegur snúningur hérna. Hér eru þeir að koma sér, reyna að spila sér upp völlinn. Þetta gengur ágætlega. Hér eru Blikarnir aftur sloppnir í gegn og það er skotið og fer á milli fóta markmannsins. Og það er leikmaður númer 13. Mikael Logi að mér sýnist sem er að skora þetta glæsilega mark hér. Vel gert Mikael, kláraði þetta einstaklega vel. Og það er núna 3-1 fyrir Blikunum. Og hérna er aftur slotnir í gegn, frábær markvarsla og svo nær hann boltanum aftur. Og þetta hefði nú ekki verið gott ef að við hefum fengið enn eitt markið þarna. Þá fara þeir af stað Völsungar. Blikar hérna með skotið. Það er frábærlega varið. Nú þarf Völsungar að reyna að sækja aftur í sig veðrið. Þeir komast þetta yfir þessu leik. Við megum ekki gleyma því. Og hér eru Blikarnir aftur komin í færi. Og komin í gegn. Og hann skorar aftur. Þeir skora aftur. Þetta er K. Jónsson, leikmann nr. 10. Sem að skora þetta mark og staðan orðin 4-1 hér. Og það er ekki 7 mínútur dottnar klukkuna. Frábær markvarsla, en þeir ná frákastinu og skora Mikael Logi með sitt annað mark í leiknum. Blikarnir gjössalega gangaðir í göflunum í fyrri hálfleiknum. Já, ára komin aftur og Blikarnir þeir bara halda áfram að sækja hérna. Ég er smeykur fyrir hönd Völsunga í þessum leik. Hér er skot, en frábær vörn þarna til að koma honum frá markinu. Boltinn fyrir markið en endar ofan á því. Það finnst ekki nóg heitt að bara í neti til að skora. Skiptir máli hvar á netinu það er. Og svo hreinsaði boltan eða upp völlinn. Og svo spila hann frá. Og hér markaskorari Blikana. Og frábær markvarsla. Held að þeir kalla hann Kára, þennan sem var í færinu. Þeir eru tefla hættuna leik hérna. Öftustu línu. Svo keyrar að stað núna Völsungarnir. Nú er möguleiki. En jú, býttu, hann vinnur boltan aftur.
hér er áfram með leikinn, engin aukaspyrna dæmd. Boltinn er á Frank sem að skoraði fyrsta markið á Völsungum í leiknum. Hann er ekki að skora núna, frábær markvarsla. Hár bolti hérna fram völlinn. Blikandi koma aftur. Hér eru þeir að detta í færi eða hvað? Nei. Þeir ná að hreinsa sístu stundu. Þó ekki langt. Blikandi aftur komið á miðjunni, það er skotið en það er framhjá markinu. Sending fyrir, skotið, þeir komast fyrir, þeir komast aftur fyrir, þriðja tilraunin hjá sama drengnum og síðan er það hann Kári Jónsson sem að setja boltan yfir línuna og Völsungur fá á sig annað mark. Þessu fyrirleik Blikandi komir í 6-1 og ég verð að viðurkenna að þetta lítur ekkert allt of vel út fyrir vini mína frá Húsavík. Þeir hérna góðu bolti upp til hægri og setur Frank í gegn. Dálítið fastur, hann er með hann út á kanti en hann getur gert ýmislegt með boltan. Fer hérna fram hjá einum, hliður í skotið en þeir ná að verja hann. Þessi bolti út af innspark sem Blikarnir eiga. Annað innspark. Spilarmennir á miðjuna, móttakan sveik hann aðeins þarna en hann stingur hann samt af. Það er miklu meiri orka í Blikunum núna. Ætli þeir að borða annar hádegismat heldur en Völsungarnir, það er spurningin. Völsungur gengur illa að halda boltanum með það. Blikarnir eru eins og þið séu einum ef ekki tveimur fleiri inn á vellinum. Magna spil hérna gengur ekki upp samt. Þá geta þið sótt rætt, botar hann með það framhjá varnarmönnum og er hann að sleppa í gegn? Nei, gríðarlega snöggur hérna leikmaður númer 8 í Blikaliðinu, hleypur hann uppi en Völsungarnir gefast ekkert upp, þeir halda pressun áfram. Blikarnir ná svo að leysa þetta. Hér boltinni á miðjunni, leikmaður númer 4, leggur hann út til vinstri. Keyrir hér inn á teginn með skotið en það er í horn. Boltinni á teginn, sleginn frá. Þá geta Völsungarnir sótt á þá. Boltinni er á Frank. Kemur hérna leikmaður, hendir sér að glæsilegur snúningur þarna. Einhvern til hliðar. Reyna að fá hann aftur en það tekst ekki, gengur ekki upp. Komast inn í þessa sendingu Völsungar, gera það vel. Nú er spurning, náðu þeir að koma sér framvöllin lengra? Nei, svarið við því. Blikarnir koma þeir, sækjast það, skipta hann miður til hægri. En Magnús Ingi með flottan varnarleik hérna, vinnur boltan. Þá vantar Samherja til að spila á. Eða bara að negla í Blikaðarleikmanninn og fá markspyrnu, það virkar líka. Það má. En eru Blikarnir búin að vinna boltinn á hættulegum stað? Síðan sendur hann út í teginn en boltinn aftur á markmanninn sem er hættuleg sending hérna. Hann er með mikla pressu í sér og fellur niður Blik í tegnum. Engin vítaspyrna dæmd. Fóra kannski full auðvitað niður, það er spurningin. En hér kemur skotið og það er annað mark hjá Blikunum hér á síðustu mínútu.
Fyrir hálfleiks eru þeir að koma sér í 7-1. Þegar ég sagði að þetta getur verið 30 marka leikur þá átti ég nú kannski ekki von á akkurat þessu. 15-15 hefði verið líklegt með hvernig leikunni byrjaði. En Blikar hafa verið gríðarlega góðir í þessu fyrri hálfleik. Og það verður erfitt verk fyrir Völsunga að koma tilbaka í þeim seinni, en alls ekki ómögulegt. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við sjáumst eftir smá. Á síðari hálfleikur hafinn og já, útlitið er ekki gott fyrir Þingeyingana, en við skulum ekki afskrifa það alveg strax. Blikarnir eru hér með boltan, eru 7-1 yfir og hér kemur skotið, en þetta er góð vörn. Kemur sér þarna fyrir boltan. Hér sækja Völsungarnir. Frank er hérna, hann er pínu einmana, eitt hérna leggur hann tilbaka. Hvort þetta er ekki Marteinn sem hann lagði á. Marteinn var alltaf með húi í síðasta leik, þannig ég ætla að spá þetta sé hann. Hér eru Blikarnir að spila glæsilega sín á milli, en markmaður Völsunga góður, kemur út á móti. Þeir spila hér aftur tilbaka á hann. Takk svo, boltan er, þetta er hættulegur leikur, enda með því að Blikarnir fá í boltan í kjörstöðu, spila létta þriðing,
inn á teignum og setja hann síðan í markið og þeir halda bara áfram að bæta við. Staðan 8-1. 1,5 mínúta liðin af síðari hálfleiknum. Blikarnir þeir eru gjörsamlega að fara á kostum. Og Völsungarnir þeir sparka boltanum í fram. Það er engin gráklæddur eða hvítklæddur, hvernig sem vestið er nú á litinn. Þess má nú til gamans geta að það eru gríðarlega margir Völsungar sem að spila bæði í Pepsi-deildinni og hafa spilað í atvinnumennsku og svona. Margir góði knattspyrnumenn sem hafa komið frá Húsavík og ég er búinn að sjá þetta Völsungslið spila á mótinu og þeir eru alveg hörku flottir í fótbolta en eru ekki alveg að hitta á sinn leik akkurat núna. Mæta einfallega bara gríðarlega góðu liði Blika. Hér kemur bolti inn á teiginn og leggur út og Frank nær honum hérna og ætlar nú að keyra af stað en er stoppaður. Og hér eru Mikael er í skotfæri, Mikael tekur skotið en það er varið. Mikael hérna aftur í baráttu en Frank vinnur boltan á honum. Keyrir hér stað vinstri vænginn. En það er aðeins fótur. Þó áfram með boltan. En búinn að tapa honum núna. Þá koma Blika þennan stað aftur. Er þetta 9. markið að síði? Það er spurning. Blikarnir er allir komnir mjög hátt. Það er bara eitt hérna tilbaka. Sá drengur lyfti boltanum í áttina á teignum. Mikil pressa hérna á Magnús Inga sem að reynda að skýli boltanum ágætlega en Blikarnir ná þó að pikka honum í átt að marki. En ekki til að trufla markmann Völsunga mikið. Hér spila þeir ágætlega. Blikarnir eru mjög hátt í pressunni. Boltarnir spila hér langt fram. Geta Völsungar sjálfur reynt að ýta sínu liði aðeins ofar. En hér er allt galop á miðunni. Mikael er með boltan. Leggur hér út til vinstri. Þeir hreinsa hennar bolta í innsparka, mér sýndist. Hér skotið, það er varið, hvernig á frákastunni að Völsungur koma honum eitthvað álega þessu tegnum með boltin er bara aftur mættur hangað og hér kemur annað skot en vel varið þarna. Hér, Blikar aftur, Kári fyrir Blikarinn samt. Leggja boltan aftur tilbaka á Jökul. Boltan spilaði til hliðar. Kári ætla bara að bera boltan aftur upp. Hann vonandi að drengur heiti Kári, það var einhvers að kallaði hann á hann. Og hér kemur, ég held hann eða reynt að skjóta, sá það ekki alveg nógu vel frá mínu sjónarhorni. Að minnst kosti stoppaður og hér er færi fyrir Völsunga tækifæri. En vel unnið tilbaka hjá Blikunum. Það er samt ekki alveg búið.
Blikar halda áfram að spila vel á milli sín, eru komin á tegin í gott færi og þessi bolti ratar ekki á markið. Hér Frank snýr á það, honum vantar aðstoð, komin alla leið yfir hægra megin núna, byrjaði vinstra megin og hann ennþá boltaðan, leggur hann en svo kemur sending fyrir aftan og Blikarnir eru komnir í færi en frábærlega varið þarna í hornspyrnu. Hornspyrna Blikarna hér, góð bolti aftur fyrir markið, það þarf líka að setja góða bolta þangað. Má ekki alltaf setja góða bolta inn á teig. Og hér mikil pressa sem verður þess frábærlega varið þarna, kom sér aftur í markið og Blikarna ekki að bæta við. Hér mikil pressa á Mikael í Blikaliðinu, enda með því að Völsungarnir vinna hann. Hornspyrna það ekki, liggur nú einn leikmaður eftir. Þess að hvíla sig, það þarf að baða sig í sólinu líka, það er yndislegt veður hér á Greiðavellinum á Akureyri. Að gera að nýta það. Bolti hér inn á tegin, en Jökull hann er með þennan bolta. Hér lyfta Blikarnir boltan fram, Völsungur vinna hann, en Blikarnir strax aftur konur með hann. Hornspyrna sem að Völsungur fá. Og þetta er hornspyrna á stór hættulegum stað. Það hefur gegnum tíðina mikið að vera skorað á hornspyrnum akkurat á þessu stað á vellinum. Sjá hvort að Völsungarnir Blikarnir setja hann ekki núna einmitt á þessu stað. Já, hættulegu boltar næstöngina, það er önnur hornspyrna á þessum stór hættulega stað. Og hér skallirinn. Gengur ekki alveg upp. Hér er dauðafæri, Blikarnir unnu þarna boltan inn á teignum og nálægt því að setja hann en þeir halda dóp. Hér eru Völsungar að komast í gegn en þetta skot er fram hjá markinu. Jökull spilur hérna út á Kára, mikil pressa þarna
frá Húsvíkingum en Blikarnir ná að leysa þetta og koma boltanum upp völlinn. Leggja tilbaka markmannsinn sem að neglir þessum upp. Hér skotið að markið á Blikunum en það er yfir. Og hér eru Blikar að bæta við 9. markinu. Já. Laglegur leikur hjá Blikunum. Svo sannarlega búin að vinna fyrir þessum sigri. Og hér eru aftur komnir í færi og það er annað mark og þá er þetta komið í 2 stiga tölu á Blikunum 10-1. Og nú fer leikurinn að renna sitt skeið. Og hér flautar dómari leiksins leikinn bara af. Þannig fór sjófer þá. Glæsileg frammistaða hjá Blikunum sem að endaði í verðskulduðu sigri á Völsungi í grísku deildinni. Þá erum við komin af stað í þennan leik milli Selfoss og Neista frá Hofsósi í grísku deildinni á fyrsta keppnistigi grísku deildarinnar.
Og það er vel við hæfi að við byrjum á að lesa og kynna liðin til leiks. Ef við byrjum á Selfossliðinu, þar er númer 21 og í markinu er hann Ingólfur. Númer 20 er Guðjón Sabatino. Þórður er númer 4, númer 18 er Annel, númer 10 Benjamin, númer 17 Mattías, númer 9 Smári, Óskar Tumi er í ómerktri treyju og númer 7 er Elvar Atli. Liðið neista frá Hofsósi er þannig skipað að númer 8 er Henný Katrín, númer 11 er Bjarkey Dalrós, númer 9 er Árni Ísar, númer 10 Jón Konráð, númer 26 er Selma Lárey, númer 34 Valgerður Rakel, númer 5 er Dagmar Helga, númer 1 er Hlynur og númer 33 Björn Ansdal og númer 30 Sindri. Já, liðið hjá neista á Hofsósi er blandalið sem er gaman að sjá. Þar æfa stelpur og strákar saman alla daga, skiptir engu máli þótt að séu ekki sama kynnu. Þau eru hér skráð til leiks, gaman að sjá þau hér. Það er Sindri sem að neglir svo boltinn á teigið, Ingo nær ekki að halda honum. Selfyssingar komast þetta stað, Þórður með sendingun gegn Óskar Tuma. En þá er Björn mættur, gerir þetta laglega Björn. Og þá er Selma sparka boltanum hátt upp völlinn. Er þetta ekki Benjamin í vörninni hjá Selfoss sem ætlar að taka þessa markspyrnu? Það sýnist mér að öllu. Neglir boltanum upp miðuna, það sem Elvar er mættur en Selma tekur á hann boltan. Hér reynir að koma boltanum á teiginn, skallan áfram og þetta munar litlu, við sýnist þetta að vera Jón Konráð sem var þarna í færinu. Þetta er erfitt með að sjá hver það var, mér fannst það að vera Árni Ísar sem að koma boltanum á teiginn. Árni að spila þarna hægra megin, Jón á miðunni. Sindri og Björn í vörninni, einhvern svipað því. Hér æðir Björn bara af stað, boltinn tekinn á honum og hér er og munar litlu að Elvar næði að finna Óskar Tuma. Sindri kemur honum áfram með Dagmar, Sindri aftur komið boltan og skemmtileg hreyfingarni á Sindra. Mattías nær þessu bolta, kemur Elvar og Annel hér. Selma sem að tekur þetta innspark hérna, tekur einsnertingu, lyftir boltan svo upp völlinn. Og hér skotið að löngu færi en þessi bolti framhjá markinu. Ingo í markinu, hér með spyrnuna út á Benjamin. Þessi bolti seldi af Selfyssingum og innspark hérna alveg út í horni. Eða er þetta bara hornspyrna? Það geti líka verið. Mér sýnist Jón Konráð vera að undirbúa spyrnuna, hann er örfættur, góður boltinn á teiginn og þessi skalli frá Aðmi sýndist Birni yfir markið. Þórður og Benjamin spila hérna vel sín á milli.
Hér er Jón, hann er búinn að vinna boltan, hann er með skotið Jón en það er rétt yfir markið. Þarna má ekki miklu muna. Boltinn er inn á Annel á miðjunni, hann út á Þórðarkantinum. Bjarkey kemur í pressuna, þessi bolti í Björn, en svo er Óskar Tumi, hann er settur í gegn. Selma til varnar. Hvað gerir Óskar? Fyrir upp að endamörku, sendi boltan út í tegin og Elvar, en frábær markvarsla. Hlynur þarna með geggjaða markvarslu. Vel gert hjá honum. Þá fer hornspyrnan að koma. Boltinn á tegin. Hér koma þær á ferðinni. Árni spilar á Jón. Jón keyrir hér af stað, hann er með möguleika með sér, en þeir bakka bara undan honum og hann er eða ferðin einn í gegn og Jón Konráð er að skora og er að koma neista frá Hofsósi yfir í þessu leik. Glæsilegu sprettur, fekk sendingu frá Árna bara fyrir aftan miðju meira sér. Keyrði upp allan völlinn og inn að teignum þar sem hann sett hann í netið. Virkilega vel gert. Guðjón lyfti boltanum hann upp í áttinu Óskari. Guðjón hérna. Elvar talaði við hann, segist alltaf taka hann en Jón, hann er komið boltan hér. Ætlar að senda hann inn fyrir þarna í áttina að Bjarkey að mér sýndist. Gengur ekki upp. Björn með boltan. Og þessi bolti endar í lúkonum á Ingo. Selma hérna stoppar Elvar. Elvar kemur svo boltan mjög hlaupið og Óskar en Bjarkey, hún stoppar hann og reynir að koma boltanum fram á Dagmar. En Benjamin hann fer bara sjálfur, heldur bara áfram. Enda með því að Selfoss fær hornspyrnuna. Kemur spyrnan. Óskar Tumi undir mikilli pressu frá Bjarkey. Guðjón á Óskar. Á Benjamin. Jón Konráð vinnur boltan, ætlar hann að taka svipaðan sprett á hann. Hann er alltaf að stoppaður hann. Sparkaði niður. Benjamin sem gerir það. Í leik hefði þetta nú allt, leik í fjórða og upp úr hefði þetta alltaf verið gult spjald. Þannig að sennilega er Benjamin smá hættu svæði hérna. Reyna að gera þetta ekki aftur. Sindri hérna með boltan en Smári leggur hann hér inn fyrir. Hér ætla að skýla boltanum með það. Já, og það gengur á endanum. Hlynur fær hérna smá högg, Óskar biður strax afsökunar. Var auðvitað bara að reyna að ná til boltans. Sindri hérna boltan upp. Smári vinnur bolta þó. Átt hérna Jóni. Þarna eru konin í færi, Árni er konin í færi. Lætur hann vaða, nei, tekur fake shotið. Og þetta var geggjuð skotkabreyðing en hann náði svo ekki að klára færi að lokum. Guðjón. Þá Jón Konráð, hvað getur hann gert hér? Hann hliður í skoti en það er framhjá markinu. Já, 1-3 búinn að leiknum.
2/3 búnar fyrir áleik, 10 mínútur búnar og neisti frá Hofsósi leiðir hér 1-0. Hér Hlynur lyfti boltann fram á Smára, Óskar, en Jón Konráð stoppar þetta og svo fer hann stað skemmtilegur klobbi hann á Guðjón og hann er hér á fleygiferð, leggur boltann hérna á Árna, Árni, hann er með skotið og Árni Ísar er að skora, hann er að koma neista frá Hofsósi 2-0 og tekur hann að fagnið, já, heyri ekkert í ykkur, segir hann. Árni Ísar kominn. Hann er mættur á Greiðavöllinn á Akureyri. Þetta er mikill greifi sjálfur. Og þá er hörku samstöðana. Valgerður liggur eftir en hún er staðin á fætur. Jón Konráð og Smári í baráttunni og enda með því að Benjamin fær hér boltan. Elvar fer hérna áfram en hörku tækling hérna, Sindri. Já, Selma er mikill í baráttu og á endanum þá er dæmd markspyrna. Hlynur hérna undirbýr sig taka, sendir hann út til hægri á Sindra. Sindri nær ekki stjórn á þessum bolta. Hann fer út í innspark. Boltinn á uppvöllin á Sindra. Benjamin hér. Fer framhjá einum á miðunni. Fer næstu framhjá öðrum ákveð bara senda og Elvar snýr hérna glæsilega. Og hann er komið boltinn á hægri með skoti en Hlynur ver þetta og Hlynur nær boltan síðan aftur. Smá stoppaleiknum, Guðjón Sabatino hefur fengið smá högg þarna en hann sýnist verið góð lagi með hann. Hlynur sparkar boltan upp miðunni, áttan að Jóni, gengur ekki. Guðjón, þá kom hérna á ferðinu upp hægra megin. Hvað gerir Guðjón? Kemur boltanum, ætlar að koma fyrir markið en er það ekki Sindri sem að hendi sér fyrir og það er hornspyrna. Spyrnan kemur, Jón Konráð skallar hann frá Guðjón, hann hliður í skotið, aftur er Sindri fyrir. Jón Konráð lyfti boltanum upp í áttina Dagmar en þetta er of þétt sending fyrir hana. Og boltinn aftur fyrir. Benjamin er að taka, biður liðið sitt að þétta. Hann ætlar að sparka fram völlinn. Sindri hendi sér þarna í tæklinguna. Þarna munar litlu. Jón Konráð stoppar þessa sendingu gegn á Þórð. Svo kemur skottilraun en framhjá markinu og nú er fyrri hálfleikur en leikklukkan okkar svona við það klárast. Spurning hvort það sé einhver uppbót í fyrri hálfleik. Nei, ekki mikil að minnsta kosti.
Neisti frá Hofsósi fer með 2-0 forskot inn í hálfleikinn gegn Selfossi. Og þá erum við að koma aftur til leiks. Selfyssingar eru hér undir, ætla sér að sækja sigur, veit ég. Ég heyrði það að hálfleiksræði þjálfarans, en þetta verður erfitt því að lið Neista frá Hofsósi er gríðarlega gott og hafa hér forystuna 2-0. Hér er einn af lykilmönnum þess, Jón Konráð, með sendingunni 8 teiknum, en Ingo handsaðan boltan. Kemur upp á Guðjón, en mikil pressa á Guðjóni. Hann gerir þetta þó frábærlega og losa boltan á Matthías, en Sindri, hann er búinn að lesa þetta. Hann las þetta í gær. Í rútunni á leiðinni til Akureyrar, þá las hann þetta. Vissi nákvæmlega hvað hann átti að gera. Og hér setur Björn hans út af. Efastendur það að Neistir og Hofsósi hafi komið rútu, svona því ég fer að hugsa út í það. Og þetta er sennilega bara kyrtingað einkabílum. Þórður hérna með tilhörn sem að misheppnaðast og það er komið smá pirringur í Selfossliðið. En hérna er Björn á fleygiferð. Henni síðan í baráttunni, en Bermin setur boltan út það í baráttu og hana. Annað innspark sem að Neisti vinnur. Og hér Selma og Óskar í baráttunni. Selma hefur betur á lokum og þá er það Árni. Reynir að fara inn á völlinn, en flott vörð hjá Annel. Árni, hann er búinn að vinna boltan aftur. Hliður í skotið og það er í slána. Og út, Henni komið með boltan. Henni leggur tilbaka Jón Konráð. Hann fyrir skotið. Matthías er fyrir. Þarna mátti ekki miklu muna að Árni Ísar hefði bætt 3. marki Neista við í þessu leik.
Sindri, skemmtilegu tótar á Selmu. Annel kemur í góða pressu og þeir umkringi hana. Og hún ákveður svo að kýla boltan. Já. Það verður að reyna það tókst að Maradona hérna árið. Af hverju ekki á Selmu? Árni, hann fann að elta menn út allan völl hérna. Guðjón tekur hérna skemmtilega stígur yfir boltan. Köllum stundum að þetta sé að pissa á sig gafræðingin þegar maður stígur saman með fætur í kross. Og nú Guðjón vippar hann hérna. Guðjón, hann greinilega pínu svona trickster. Það eru skills í skónum í honum. Benjamin hérna upp á Guðjón. Er Guðjón allstaðar, eru tveir inn á. Sýnist það bara einn, en hann gríðarlega dullurinn út allan völl. Þórður hérna í baráttunni. Björn fellur frá honum. Hér Óskar. En neistamenn eru hér þétt upp í tegnum. Það stoppar ekki Þórði að fara að skjóta, en að mér sýnist í Sindra og út af. Og markspyrna frá marki Neistamanna. Við vorum aðeins hérna í KTV settinu að fara yfir pissa á sig gafhreyfinguna. Það var nauðsynlegt. Hér boltar spila framvöllin á Þórð. Óskar að spila hérna þriðing og kemur skotið og Hlynur. Hann að halda þessum. Vel gert hjá honum. Guðjón hér, já, þetta skemmtilegu sítan þarna. Benjamin biður hann að fara lengri í burtu á. Hann svona fullnálægt fyrir sendinguna. Þetta innspark eiga Neisti frá Hofsósi. Það kraftur í þeim. Sindri, hann ætla bara að hlaði skotið með vinstri. Eðlilega, þeir sem eru með vinstri fót, þeir eru að nota hann. Hér, sendingin á Matthías. Matthías, hann leikur hann fyrir Óskar, en þarna Björn mættur á flegiferð og sparka boltanum í horn. Hornspyrna Selfyssinga. Bolti inn á tegin. Hér búið að flauta. Það eitthvað að fara yfir málin hérna. Eitthvað ekki í lagi inn á tegnum sem að dómarinn hefur séð. Það þarf að stoppa það. Þá kemur hérna hornspyrna stutt, laður aftur út. En Jón Korro, hann mættur, hann neglir svo fram í áttina að Dagmar. Dagmar í miklu kapplaupi hérna við Annel. Og hann neyðist til að setja boltan út af. Hér skoti og því líka markið. Þetta ekki hann Árni Ísar sem að setja þetta mark. Geggjað skot lengst utan að velli, söng í samskiptunum.
Og hér var mark hjá Selfossi. Við náðum því að sjálfsögðu þrátt fyrir að maðurinn sem hefur lýsinguna hafi þurft að stökkva hana til hliðar. En ég er ánægður með Selfyssingana. Þeir eru ekki að gefast upp, þeir eru að halda áfram af því að það er nægur tími ennþá eftir þessu leik til að ná einhverju út úr honum. Björn hérna á Árna. Árni hérna, hann hendi sér í grasið. Hann ætla sér þetta, hann ætla sér sigurinn. Þetta er frábær hælspinna frá Þórði upp á Óskar. Og Annel, hvað gerist hér? Nei, boltinn er þó inn á Árni Ísar. Hann er í fínni stöðu, við erum búin að sjá það að hann getur heldur betur skotið. Jón Konráð, hann getur það líka, því líka skotið frá honum. Og hann er að koma neista frá Hofsósi í 4-1 og forystan er aftur orðið 3 mörk. Von Selfyssinga, hún var ekki lengi. Það er nú bara svoleiðis. Hér eru þeir í mikilli baráttu. Jón hér með bolta, hann reynir bara aftur skota löngufæri. Ingo er nú með þennan bolta. Kastar hann með inn að miðjunni en vandaði sig ekki alveg nóg þegar Árni náði þessu bolta. Árni sett hann þó bara út í innkast eða innspark öllu heldur. Skemmtilegur snúningur af Benjamin, Sítan Stúrikur, tekur svo argapenningu og hann ætla sér bara að fara sjálfur alla leið, segir Elvari bara að fara frá. Tekur svo skotið en Selma, hún er komið fyrir þetta. Mætt. Spinnan inn á tegin. Þetta mun litlu Elvar, hann tekur skotið og þetta er glæsilegt skot með vinstri í fjærhornið og hann er að gefa Selfossi aftur smá von í þessu leik. Geggja skot með vinstri þetta hjá Elvari. Og þegar að 4,5 mínúta eru eftir þessu leik munar einungis 2 mörkum og við höfum svo sannarlega séð hér á þessu móti að 4,5 mínúta er heldur betur meira en nóg til að skora 2 mörk. Gunnar yfir á Björn. Nú þarf Selfoss liðið að lyfta sér ofar á völlin í pressuna. Guðjón hérna vinnur boltan og núna er sjens. Guðjón á Óskar. Óskar á markaskorraran Elvar sem að fer vel með hann. Óskar, hann er með boltan inn á Guðjón og Óskar fann aftur og þetta er svo geggjað spil í þessari sókn þarna. Selfoss er að minnka munni í einungis 1 mark. Því líka spilið þarna Óskar, Elvar og Guðjón sem endum því að Óskar setur boltan í netið. Þetta var alvöru. Þetta var alvöru og núna er einungis 1 mínúta síðan skoruðu síðasta mark. Núna er 3,5 mínúta eftir að leiknum og þetta er svo vel hægt. Það er ekki annað en svona snildar takta eins og við sýndu hana til að setja hann. Smári hér með boltanum miðunni. Jón Óskar, hann er búinn að vinna hann. Ætla Jón Óskar, ætla hann að setja hann aftur. Hvað gerir hann? Hann er með boltanum vinstri og hann tekur skotið og Jón Óskar, hann er að skora. Já, Jón Óskar, hann vill ekkert að hinni sé að skora eða hinni sé að koma sér inn í leikinn. Hann er búinn að setja núna síðustu 2 mörk neista. Og við sjáum það er komið 2 mörk hér á einhverju 2 mínútum. Þetta þarf ekki, það tekur ekki lengri tíma að skora. Jón Óskar er sennilega, ég ætla ekki að fullera neitt. Bíðum með það. Hér Elvar. Á Benjamin. Þetta innspark er Sindramanna. Sindri, hann setur hann bara í Elvar. Sindri að veiða annað innsparkan. Elvar þarf nú að bakka, hann þarf að standa 2 metra frá, þannig eru reglunar. Og enn eitt innsparkið hér.
tíminn vinnur svo sannarlega með neistamönnum. Hér leggur Guðjón og grunsamlega fyrir sig með hendinni en dómarinn hefur ekki séð þetta. 2 mínútur eftir. Benjamin inn á völlinn hér með boltan. Ber hann upp hægra megin, kemur pressa frá Jóni Óskari. Nei, Jóni Konráð. Veit ég hvað hann er Jón Óskar? Nei, það er Jón Konráð að sjálfsögðu. Hlýtur að búin að kalla hann Jón Óskar allan leikinn. En Jón Konráð allana. En hér er Guðjón með boltan. Og Guðjón á Óskar Tuma. Þarna er Óskarinn sem ég leita af vellinum. Og Guðjón aftur. En Jón Konráð kemur þá í tæklinguna. Tíminn er að styttast fyrir Selfoss. Kemur hér skotið og Hlynur ver þennan. Þetta var mikilvæg markvarsla frá Hlyn. Og þetta hefur sennilega tryggt leikinn. Hornspyrna fyrir af Selmu og aftur fyrir. Ég leiði mér að efast að Selfoss ná að setja 2 mörk hér á síðustu 45 sekúndunum. Það yrði þá saga til næsta bæjar ef svo myndi gerast. Nei, og hér fer boltinn út á. Þá er þetta endanlega farið fyrir Selfyssingarna. Þetta er þessi leikur búinn að því líka skemmtunin. Og sjálfum þá væri ég alveg til í að hann væri hálftími viðbót. En það verður víst aðrir að fá að spila á þessu móti líka. Og við eigum 2 frábær lið hér í næsta leik. En fáum við 1 hérna í lokin. Það er spurning. Jón Óskar, hann er að vinna boltan hérna. Keyrir á þá. Og hann er að setja boltan hér. Er hann að fara inn? Já. Jón Óskar er að setja enn 1 markið sitt í leiknum. Og 7. mark neista frá Hofsósi hér. Þegar leiktíminn er runnin út eða hann er það að minnstakosti núna. Gríðarlega flottur þessi drengur. Leikinn með boltan. Og allt neista liðið frá Hofsósi er búið að standa sig gríðarlega vel í þessu leik. Og það vinnur hér frábæran 6-3 sigur á Selfoss í grísku deildinni. Til hamingju neisti Hofsós.
Já, komið sæl, hér erum við með leik FH og Grindavíkur, síðasti leikur dagsins að ég held í grísku deildinni. Og gríska deildin, hún búin að vera hörkuflott og æsispennandi allan dag og ég held að þessi síðasti leikur verði bara til að toppa þennan dag. Ég hér að finna lið Grindavíkur sem þannig skipað að í markinu hann Patrikur sem við sjáum sparka hér upp völlinn og hann sparkar þetta leikmann nr. 9, hann Markus Daða. Það annar leikmann nr. 9 sem að sýnist mér vera á miðjunni núna og hann heitir Mikael Máni. Í vörninni eru Grindvíkingar með Brynjar nr. 7 og 99 Orri Steinn. Vinstri kantinum Frosti og fremstur Guðmundur Hreiðar. Á varamannabekk Grindavíkur í dag Þröstur. Hann byrjar út að hann kemur fljótt aftur inn á. Hér eru FH-ingarnir en þeir eru búin að missa boltan. Mikael spilar hann hér á Frosta sem að kemur hann áfram á Guðmund en ekki alveg nógu nákvæm sending þarna. Markus hérna en FH-ingarnir þeir vinna boltan. Kloppi skemmtilegur þarna og þá koma þær áfram, sendingin yfir. Hvað geta gert? Hann sendir fyrir, geggjuð sending en rétt framhjá þetta skot, þarna mátti engu muna. Patrikur tekur sinn tíma, setur boltan niður og sparkar honum. Þetta var ekki alveg sem hann planaði held ég. En þetta bjargast yfir hótt, Brynjar kemur hann með innspark. Orri Steinn setur þennan í annað innspark. FH komir inn á, hann ekkert að senda hann má nefnilega fara sjálfur. Hann gerir það bara og hann ætlar að hlaði skoti hér en það fer fram hjá markinu. Brynjar sparkar þessu boltanu upp til vinstri sem að Frosti setur hann út á Guðmund. Mikael hann búinn að vinna boltan en FH kom hann frá í bili. Brynjar á Markus á Mikael. Grindvíkingar að spila vel á milli sín og Mikael á Guðmund sem að skora og hann að koma Grindavík yfir hér eftir 4 mínútna leik. Þetta var mjög gott spil hjá Grindvíkingum, glæsilega gert að það sem endaði á því að Guðmundur Hreiðar setti boltan fram hjá markmanni FH, frábæri markmanni FH. FH þeir náttúrulega reyna að fara strax í sókn og svara. Fá hér innsparkið á ágæti stað á vellinum. Spilar hann með það út hinum megin. Og skemmtileg hugmynd þannig að Markusi ætlaði að lyfta honum inn fyrir á Frosta sem var í hlaupinu en góði skalli þarna frá.
Hér sendingin í gegn. Eru það föggar? Eru þeir að takast að jafna? Patrik kemur öld á móti og lokar og svo kemur Brynjar í hjálpina. Leggja tilbaka. Virkilega vel gert. Og hér kemur skotið að löngu færi. Patrikur, hann var aðeins að biðja þjálfarann sínum að reyma. Hann var næstu búinn að missa af því að skotið var að koma. En sem blessunlega þá fattaði hann það. Já, það getur verið erfitt að fyrir í lausum skóm. Hér koma boltanum á Guðmunda miklu harðfylgi. En F-fangar standa vörnina vel. Engin aukaspyrna þarna, Frosti með skotið. En það er vel varið. Og svo, nei, næra hann ekki alveg aftur. Það kemur ekki að sög. Mikil bara þegar Grindvíkingar þeir ætla sér annað mark. Liggja hérna menn killi flattir allan völl. Eða aðalega kannski á einu svæði á vellinum. Það fá einhvern orðið fyrir einhver smá hnjaski, ætlar að koma út af í smá pásu. Þetta gerir mikil vel. Hliður svo í skotið, þetta er gott skot, en þarna uppi er örugt. Þarna líður honum vel, markmenn FH. Sparkar hann síðan fram völlin. Þvílíka móttækjanum Brynjari. Hér sendi ekki fyrir marki. Hættuleg bolti. Hver á þennan? Jú, F-fangar þeir ná þessu til að koma honum frá. Gera þetta vel hér. Eru reyna margir í sókninni, fáu Grindvíkingar tilbaka. Og F-fangar fyrir við fínustu stöðu, hann verður að koma sér í skotið einhvern veginn. Fyrir þetta góð sending, skotið, en hann næra að verja Patrikur. Já, það vantaði, hann mátti ekkert upp á muna þarna. Næra að festa hann þarna á milli fóta sína. En þetta þýðir bara hann hefur tæknir hjá honum. Gríðarlega góð þarna, markmennir eiga nefnilega einmitt að skilja. Eftir það lítið bil að bolti kemst ekki í gegn. Þetta var akkurat. Þá koma Grindvíkingarnir. Já, Guðmundur Heiðar, en hann er stoppaður. Hér smá stopp, liggur middur F-fangur eftir á vellinum. Hér koma F-fangarnir, reyna að koma boltanum út fyrir tegin. Reyna að koma hann í skoti þar. Hérna, setja hann í hægri fótinn, skýtur. Orri fyrir. Og síðan náður að koma boltanum frá markinu. F-fangarnir að leggja boltan tilbaka. Sefir. Ok, ágætlega að halda boltan og kemur hár bolti inn að teignum. Skoppar á milli en Patrikur, hann er með þennan bolta. Ákveður svo að negla honum fram. Það eru F-fangar fyrstir á hann. Frosti tekur hann svo á Markus. Markus, hann getur farið að stað.
Gerir það, snýr við. Finnur svo Frosta hann í góðu hlaupi. Frosti getur að koma lengra, já, gerir það Þröstur. En frábær markvarsla þarna. Já. Bæði þessi lið hafa spilað hér á þessum velli í dag og þá tók ég líka eftir því að FH markmann, hann ver og ver og ver. Það er gríðarlega erfitt að koma boltann fram hjá honum rétt eins og markmanni Grindavíkur sem er virkilega öflugur líka. Gott fyrir liðin að hafa svona öfluga markmenn. Og hér eru FH-inir, þeir ætla að lyfta boltanum fram. Eiga erfitt núna með að koma sér upp höllin. Grindvíkingar, þeir halda pressunni áfram. Guðmundur. Hann að koma boltan fyrir, gengur ekki. Hér er skot að löngu færi. Boltinn inn á teiginn. Og hér er skottilraun og Markus hann er svo í færinu en FH-ingar ná koma honum frá út úr teignum. En þetta er ekki búið enn. Eða hvað? Jú, þarna fer boltinn út fyrir í innspark. Hér Þröstur á Guðmund. Guðmund er ekki að taka með sér Markus með skoti í varnarmann. Hér skotið en beint í fangið. FH lyfta boltanum mér hátt fram. Brynjar í smá vandræðum. Hann gerir svo vel hér að vinna boltan. Orri Steinn hérna lyfti svo boltanum á Markus. Hvað getur Markus gert? Grindvíkir er að bruna sókna, gerir vel að fara fram hjá einum. Hann ætla bara alla leið sjálfur, stór og sterkur, komin í gegn og það er skoti og Markus er að skora. Virkilega gert hjá honum, drengnum, Markusi Daða. Og hann er að koma Grindavík í 2-0 hér. Þegar 14 mínútur eru liðnar af leiknum, gríðarlega sterkt að fá þetta mark og auka fórustuna rétt fyrir hálfleik. Segir stundum að eitt mark sé ekki fórusta. Hún er svo tæp. Það er gott að hafa 2 marka fórustu, það er alltaf svoleiðis. Hér FH-ingar, boltinn í 8 teignum, þarna er bara Þröstur. Hér reyna að skota löngu færi, Mikael kemst fyrir, en þeir eru áfram hérna og kemur ekki með skotið, hann ver hann upp í slána, glæsileg markvarsla á Patriki. Virkilega vel gert þarna. Heldur betur öflugur í markinu. FH þeir spila núna vel þessa stundina. Eru koma boltanum inn fyrir en þarna var ekkert hlaup. Og hér sparkar Patrik boltan fram. Í þann mund flautar dómari leiksins til hálfleiks. Hörkuleikur þar sem að Grindavík leiðir 2-0 í hálfleik.
Þá er síðari hálfleikur farin af stað. F-fanga þeir byrja hér að krafti. Ætli strax að sækja mark. Koma sér þetta upp að teiknum. Þeir eru ennþá með boltan, geta að koma hann yfir. Nú vil ég að fara skot. En gengur ekki alveg nú vel. Spila hér ágætlega milli sín, en það er erfitt að halda boltanum mikið upp í loftinu. Erfitt að taka mót honum og gera eitthvað með hann. Hér er hann umkringdur mörgum Grindvíkingum og má ekki marknum tapa boltanum. Guðmundur neglir þessa bolta og síðan bara upp völlinn. Sjáum að Markus sem að skoraði síðasta markið hérna undir lok fyrri hálfleiks komin út af, en hér eru F-fangar komnir upp að teiknum, en Orri Steinn setur þennan aftur fyrir, kemst fyrir. Vel hreinsa frá hérna og þeir taka hann niður. F-fangar koma hann aftur inn að markinu. Hér, boltinn inn á marki, skalla frá. Það er ekki með tæklingin að það er Guðmundur. Patrikur leggur boltina niður, gefur sér kláran í markspyrnuna. Hér setur langt upp völlinn á Guðmund sem er 1,5 tíma til að snúa. Ætlar að setja hana inn fyrir á Þröst, góð hugmynd. Gekk ekki alveg. Hér er smá bras, en Patrikur nær að koma boltanum inn á teiginn. Gerir það mjög vel og skildur um hann glæsilega. En fanga að gera þetta vel, boltinn upp á teiknum, laður út til hægri, setti ekki alveg nú á föst. Og þá er spurning, Guðmundur lyfti boltanum yfir annan varnarmanninn, en hinn er í coverinu. Komast F-fangar að staði sókn. Vantar aðeins svona hreyfingu. Þarna ræðst hann á vörnina, gerir vel. Þarf að snúa við og koma hann tilbaka. Já, dálítið rólegt þessa stundina.
veit ekki hvort það heyrist en áhorfendur í brekkunni eru farin að taka virkilega við sér og farin að styðja sitt lið áfram. Það er Grindavík og FH hér til skiptis. Það er gaman að heyra. Mér er að hvetja strákana áfram. Ekki veitir af þegar eins og þessar mínútur síðustu 2-3 ár hafa verið. Guðmundur reynir skot til að löngu færi. Það er varið. Hárbolti hérna upp öllin frá aðfæðingunum. Ná niður, reyna að spila honum þarna. Kemur að fítbolti út til hægri og stertíkinn inn á miðuna. Þarna kemur skotið og hann er inni. Já, þetta var heldur betur laglegt skot þarna. Markið kom eiginlega bara upp úr engu og voru mjög rólegar síðustu mínútur hér á Greiðavellinu. En þeir náðu að minnka mun núna FH og nú hljótum við að fá alvöru leik hér síðustu 7 mínúturnar eða svo. Óverjandi skot og núna þá má svona ekki ráð fyrir að það komi svona pínu stress í Grindavíkurliði. FH-garnir, þeir fái ennþá meiri orku til að sækja jöfnunarmarkið. Skemmtileg hreyfing þarna. Hér er boltinn, hér kemur skot aftur. Og hann missir þennan bolta eitthvað í markinu og FH er að jafna metin og það er ekkert annað. Þetta tók ekki langan tíma. FH-garnir eru búin að jafna í 2-2. Liggur hér einn FH-gar eftir núna. Það eru senur hér á velli 14 á Greiðavellinum. Grindavík 2-0 yfir en kannski var þetta bara planið FH alla seinna áleik en að svæfa þá svona algjörlega og svo að skella í 2 mörk og það eru 6 mínútur eftir að leiknum og það getur allt gerst núna. FH-garnir er klárlega líklega þessa stundina, búin að skora 2 mörk núna á sjálfstraustið, sérlega mjög hátt. Men það gæti verið pirringur hinum megin. Hér er Frosti, Frosti með geggjaskot í slána og svo setur Markus hann framhjá. Þarna voru Grindvíkingar nálægt í að taka aftur fórustuna. Erfitt þarna fyrir Markus þegar boltinn hröpp til hans eftir skoti í slána. Erfitt að stýra svona markið ef maður er enga tíma eiginlega til að bregðast við. En Frosti gerði virkilega vel þarna með skotinu sínu óöppin. Hér erum við einfaldlega að bíða eftir því að boltinn komi aftur. Hér er hann mættur. Þá getum við farið að byrja Egill hérna. Lyftur hann upp völlinn. Hér er skalla á Markus, hann er komin í færi. En gott úthlaup.
Grindvíkingar hérna, lyfta boltanum inn að Markusen. Gengur ekki alveg upp. Þessi bolta hittir hann ekki nægilega vel, skýtur hann beint í Markus. Og hvað er að gera sér? Er Frosti að sleppa í gegn? Það er spurningin. Frosti er hérna í færinu. Skotið, það er varið. Aftur ver hann. En F-fæðingar eru ennþá í smá vesen með að koma honum frá. Gera það að lokum. Tvöföld glæsileg varsla hana. Orri stendur vel í vörninni þarna. Guðmundur hérna. Setja boltan á Markus. Hann er komin í hörkusjens. Skotið en það er góð varsla. Grindvíkingar heldur betur að vakna til lífsins núna. Þetta verða æsi spennandi loka mínútur. Boltanum minna liftir og Guðmund er að leggja vel fyrir sig og hann er að klára færið og er að koma Grindavík aftur yfir. Guðmundur Hreiðar poppar hérna upp á fjársvæðinu, fær sendinguna, leggur hann stórkostlega fyrir sig og sultu slakur í færinu. Kemur Grindavík aftur yfir á nýjan leik 3 mínútur eftir. F-fæðingar sem voru bara að gera svo vel að koma tilbaka í þessu leik og jafna hann. Núna þurfa þeir aftur að elta mark. Boltan minna lifti yfir, þetta er góð skipting. Boltin hana og kemur skotið, nei, hætti við það. Skemmtilega hvernig hann fer með boltan hérna, setur hann aftur út, fá við skotur á þessum. Nei, Grindvíkingar standa vörðina frábærlega, gríðarlega þéttir. Er þetta að komast í gegnum þá? Og hér F-fangarnir, þeir eru að leita sjensinum, þeir eru að leita tækifærinu. En Grindvíkingar allir, þeir eru allir komin tilbaka til að verjast við vítategin. 2 mínútur eftir og það er gríðarlega erfitt að komast í gegnum hennar pakka. F-fangar hérna, lifta boltanum yfir til vinstri. Og fyrsta snertingin sveika hann aðeins þarna. Guðmundur Hreiðar, hann bara neglur honum eins langt frá hann gatt. Þeir ætla sér að hanga á þessu. Spurningin er hvort þeir náu því. Boltinn hérna inn að teignum. F-fá hérna með boltinn í öftustu línu, mínúta, síðasta mínútan í leiknum. Hérna með boltan. En muna að þeir þurfa að koma núna framar. Hér er aukaspinna. Þetta gæti verið góðu sjens til að koma boltanum inn á teiginn. Sennilega síðasti sjens F-fanga í þessum leik. Já, F-fá, allir inni núna, það er bara svoleiðis. Allir inni. Hvað gera þær hér? Spinnan. Og fellur á fjær. Og fellur fyrir F-fangi sem að missir hann út af þarna. Og þá er þetta líklega komið. Grindavík vinnur 3-2 sigur á F-fá í grísku deildinni í geggjuðum fótboltaleik. Æsi spennandi allt til loka.
Þetta var frábær leikur til að enda og ljúka grísku deildinni í dag. Gríska deildin heldur að sjálfsögðu áfram í beinni á KTV á morgun.
Já, við erum velkomin með okkur í leik HK8 og Höttur 2 í frönsku deildinni. Liðin hérna búin að ganga inn á völlinn og eru að gera sig klára. Það eru HK-ingar sem að byrja með boltan. Leikur er komin á stað, tími komin í gang. Já, mikil baráttan er boltan, fyrstu mínúturnar. En Höttur með boltan eins og er. Spila hérna vel á milli manna. Boltan út á kant. Og þetta er flott þrýting að spila hann á konunni í tegin. Og hvað gera þær? Þetta er frábær vörð þarna. Kemst fyrir á síðustu stundu. Og hérna síðan, ja, tækling. Sýnist til að búa þetta brot. Leikmaður Hattar fór hérna aftan í hann. Og réttilaldandi aukaspyrna. HK-ingar byrja að spila bara til hliðar. Hérna er fínt spil. Já, mikil baráttu um boltan. En Höttur heldur boltanum. En nú komast HK-ingarinn hérna og kemur langur bolti fram. En þessi alla leið á markmann Hattar. Og geggjað skot og þessi er inni. Mark af Dýrar í gerðinni hérna á hægri kantinum, leggur hann fyrir sig og neglir hann í samskeytin fjær. Og Höttur komnir í 1-0 eftir rúmar 2,5 mínútu. Verðskuldu fórusta hérna. Höttur búinn að byrja hann að leik mun betur. En nú er spurning hvernig HK-ingar bregðast við þessu. Já, mjög vel gert þarna og lætur hann fyrir gegnum sig og heldur áfram. Fellur við en það er ekki dæmt. Og hér eru Hattar konunir í tegin. Þetta er frábær gafnhreyfing og skotið en þetta er vel varið. Annað skotið þessi fer rétt fram í markinu. Fínasta sókn og endað með flottu skotið en þetta er frábærlega varið í markinu á HK. Kemur þetta langur bolti upp kantinn. Og Höttur hérna spila tilbaka. Leysa mjög vel úr þessari pressu frá HK-ingum eða hvað. Hér kemur boltinn í gegn. Dauðafæri hann og konur á tegin. Snýr með skoti. Þetta er frábærlega varið. Og svo aftur þessi bolti
Endar hjá Arnar í markinu. Frábær markvarsla hjá honum. Hákaukar komust hann í dauðafæri inn á teignum en náðu ekki að klára þetta. Svo hérna langur bolti sem endar aftur fyrir. Hákaukar hérna með boltann í kringum miðjuna. Og hér vinna Hákaukar boltann. Það er búið að dæma. Hár bolti hérna fram. Leikmaður Hattar rennur hana en Hákaukar ennþá með boltann. Þetta gefur sér flott tækling og boltinn kominn út af. Innspark sem Hákaukar eiga. Já, hérna gefur frábær bolti fram. Hérna geta Hattarmenn komið hratt á þá. Gerir þetta mjög vel ennþá með bolta. Nær sér skotinu og þessi fer rétt framhjá. Virkilega flott sending hann í gegn og móttakan virkilega flott. Og svo hvernig kerði hann á varnarmanninn einn á móti einum. Og hann mátti engu muna að þessi bolti að fara inn. Hákaukar heppnir þarna. En hér er Hákaukar búin að vinna bolta eða hvað. Mikil barátta boltan hérna miðsvæðinu. Og hérna hlýtur að koma boltanum út á kant. Já. Þarna var hann eitthvað smeykur númer 6 hjá Háka að fara í boltan. En hann kemur liðsfélagið svo hendi sig fyrir þetta. Já, Hattarmenn koma boltanum undan langt upp og hér virðist vera einn leikmaður á fjær, alveg frýr. Nær ekki sendingunni alveg fyrir á fjær. Þarna hefði þurft að gera aðeins betur en var búinn að koma sér svolítið þrönga stöðu þarna og því var erfitt að koma boltanum fyrir markið þarna. En hér eru Hákaukar konir á tegin eða hvað. Bolti fyrir en hann verið út í tegin. Og þeir koma þessu. Já, leysa vel úr þessu. Já, þetta er brot. Hárrétt keyrir hann inn í hann. Virkilega vel gert hjá Hákaungnum. Fyrirliði sjálfur. Númer 4. Grjótar hann á miðjunni. Og hann ætlar bara að taka þetta sjálfur að sjálfsögðu. Það er ekkert annað í boði. Og hann hlýtur að negla þessum bara á markið. Þetta fínasta skotfæri. Og boltinn yfir allt og þessi fer rétt yfir. Munaði litlu að þessi hefði sungið í samskiptunum. En virkilega góð tilraun hana.
Höttur hérna með boltan, spila vel. Þarna kemst fyrirlið HK inn í boltan. Þarna mikil baráttu um boltan. Þessi enda bara í innsparki. Hákangar gera þetta vel en þeir fá hotspinnu. Hotspinnu sem Hákangar eiga hérna. Það er 10,5 mínútur búin að þessu leik. Sýnist enginn vilja fá hann stutt þannig að þessi bolti hérna á teiginn og Hattamenn koma þessum í burtu. Beint á Hákang sem á skoti og þessi fyrir gegnum aftasta varnarmann Hattar. Markmaðurinn fljótur að koma boltanum í leik. Frábær sending hann í gegn, hann er að sleppa inn fyrir eitthvað. Nei, frábær vörð þarna hjá HK-ingnum. Boltinn hérna fram. Þarna liggur leikmaður Hattar eftir. Og hérna kemur síðan skotið og hann heldur honum ekki í markinu. Og hvar endar þessi boltinn hérna laus í teignum? Hattar mennum með boltan. En HK kemur boltanum í innspark. Þessi í hotspinnu sem HK á. Spurning hvort þeir nýti þessa hotspinnu betur en hérna áðan. Boltinn hérna fer ekki fram með fyrsta varnarmann Hattar og boltinn aftur á teiginn og þessi lekur hann í gegnum klofið á markmanni Hattar. Þetta er óheppilegt en þetta getur gerst. Hann er skiljanlega svektur hann í markinu en þetta er bara hluti af leiknum. Líka flottu bolti hérna á nærstöngina fastur niðri og Arnar Harry í markinu hefði sjálfsög getað gert aðeins betur hana en engu að síður búinn að vera flottur í þessu leik og þarna hefði kannski einhver í vörninni þurfti að vera klár og hérna kemur loksins varnarmaður. Mjög vel gert. Hvað gera Hákangur hér með skotið? Þessi fer langt fram með markinu. Mjög jafn leikur hérna þegar 1 mínúta er eftir að fyrri hálfleik. Búinn að vera jafn fyrri hálfleikur. Þannig að þetta getur dottið báðum megin í seinni hálfleik. Hérna spilar Höttur mjög vel út úr vörninni. Þarna einhver smá misskilningur og Hákangur komast inn í þetta. Þarna frábær sprettur og skotið sér á nær fastu bolti á nærstöngina en markmaður HK ver þennan
í hornspyrnu og 15 sekundur er eftir að þessum fyrri hálfleik. Spurning hvort þetta verður ekki bara síðasta sem við munum sjá hérna í fyrri hálfleik. Það er þessi hornspyrna hérna sem höttur á boltinn á teiginn og þessi, já, leikmaður Hattar kemst hann inn í boltan en þessi endar í höndunum á markmanni HK sem spyrnur fram og þá er dómari leiksins búinn að flauta til hálfleiks. Virkilega jafn og spennandi leikur hérna þessar fyrsta 15 mínútur. Vonandi fáum við annan hörkuhálfleik eftir smástund en staðan í hálfleik HK 8-1, Höttur 2-1. Já, þá eru liðin komin aftur á völlinn. Búin að gera sér hérna klár fyrir síðari hálfleikinn. Hálfleiksræðurnar í styttirkantinum hjá þjálfuri liðana. Enda bæði lið að spila flottan fótbolta og mikil barátta í báðum liðum, þannig að kannski lítið sem er hægt að bæta á báðum liðum. Þetta verður örugglega hnífjafnleikur í síðari hálfleik líka. Ekki það, ég held að hálfleikurinn hérna eigi bara að vera 30 sekundur. En þá áttu að vera alveg nóg fyrir þjálfarana. Og hérna kemur síðan sendingin, þetta er hornspyrna. HK á hér hornspyrnu. Þegar að 30 sekundur eru búnar af síðari hálfleik. Og þessi bolti hérna teginn en Arnar gerir mjög vel í markinu. Kemur boltanum hratt í leik og þeir komur síðan lengur upp kantinn og reyna að koma hann ennþá lengur upp en HK er búinn að lesa þetta uppspil hjá þeim. Og ég er ekki með sér flottu bolti. Hér stoppar hérna, hann snýr við, leikmaður númer 11. Kemur boltanum og hérna frábær sending fyrir frá marki, hann snýr ennþá við boltan, já, Höttur heldur bara boltanum hérna að gera haldunum og hérna kemur hann. Þetta er frábærlega gert. Kemur hérna að vinstri kantinum og keyrir hérna inn á markinu. Keyrir hann inn í völlin og setur hennan örugglega í hornið. Virkilega vel afgreitt hjá leikmanni Hattar og staðan orðin 2-1 þegar rétt tæpar 2 mínútur eru búnar af seinni hálfleik. Líkt og í fyrri hálfleik þá var það Höttur sem að tekur forystuna í leiknum. En HK-ingar eiga nóg inni. Já, liggur hann HK-ingar eftir í grasinu. Dagur nummer 2 hérna á N1 mótinu. Og líkt og í gær er spilað á Akurvelli, eða Greifavellinum er svona kallaður. 3
vellir á aðalgrasinu og svo er æfingasvæðið þar reitvöllur. Hér kemur síðan spyrnan en hún fer yfir allan pakkan aftur. Já, eins og ég segi, það er spilað á 4 völlum hérna á Greiðavellinum og klárlega mikil lífsreynsla fyrir þessa stráka að fá hér að spila á aðalvelli meistaraflokks KA og hérna kemur sendingin í gegn og þetta gerir hann frábærlega í markinu. Og hérna kemur skallinn, hættulegt. Það gera það vel. Og þetta er frábært skot en markvarslan engu síðri ef ekki bara betri. Og hérna eru Hákangur að sleppa yfir. Hann er konið einn á móti markmanni. Hvað gerir hann? Hann klárar þetta frábærlega og fagnar hérna virkilega vel. Og Háka á búin að jafna. Eins og ég segi, 2 virkilega jöfn lið. Hann kemur síðan boltinn en þetta er vel varið hann í markinu. Hvað gerist hérna? Fer niður út á víti en ég held að sé rétt ekkert á þetta.
Já, ennþá nóg eftir þessu leik. Virkilega jöfn lið hér að spila. Og þetta er leikur sem að getur klárlega enda báðum megin. Það var að hötta með boltan. Snýr hérna vel. En einhver miskilningur hérna. Þetta kemur síðan stungusending en því miður hérna vantar framherja hjá Hetti. Enginn hérna til í hlaup. Hérna sárvantaði einn í hlaupið hjá Hetti því að þá hefur verið komin einn í gegn. Þarna þurfa menn bara að vera á tánum einfallega. Klárir er alltaf. Og hvað gerist hérna? Boltinn fyrir, þetta er flott sending. Og hann tekur hérna á mótunum, heldur áfram. En þeir eru konið 3 í kringum hann hana. Já, boltinn hérna út á kant, þessi fer út af í innspark. Kemur síðan boltinn. Og höttu með hann, það gerir hann frábælega. Það reynir að pikka honum síðan á samherjan, gengur ekki, en hann heldur boltan á áhrifan, þvílík barátta. Og aftasti maður HK þá bara hreinsa þessum út af.
Hér hefur hötturinn spart konur strax í leik. Það er hérna að spila tilbaka. Skipt honum yfir. Og hér hefur hann ágætis pláss og tíma. Og hérna kemur frábær setting. Þeir hljóta að klára þetta. Já, er svarið við því. Baxter hana, nummer 27. Með svakalegt mark hérna þegar 1,5 mínúta eru eftir þessu leik. Því líkur baráttuleikur. Og HK bara byrjar hérna strax. Tóku miðun á sko engum tíma. En spurning hvort þeir séu of æstir því að hér eru höttur komnir í fína stöðu. Setja boltan út. Og hérna bara spila er frábært spil. En hérna hefði kannski framherrið þeirra nummer 11 geta tekið hlaupið í 8 markmanni. Fipaði hann eitthvað aðeins eða reynda að koma tánni í hann. En ég kaus að fara ekki þangað og hérna kemur pressan. Þeir eru 2 í honum en HK og markmaðurinn gerir frábælega hann í að pikka honum á milli þeirra. Hér er rosaleg baráttu boltan. Mikið undir hérna, 30 sekúndur eftir og nú þarf Stefán Nökkvi í markinu að koma boltanum fram. Kemur honum fram og þessi bolti hérna á milli tveggja. Þessi bolti inn, spark. Og það eru hér örfáar sekúndur eftir þessu leik. Eins og staðurinn núna þá lítur allt út fyrir það að höttur sé að taka öll stíðin hérna í þessu leik. Og þeir eru bara áfram boltan. Þetta virðist vera komið bara hjá þeim. Já. Þá fer hann flaut þetta af. Hann gerir það hér. 30 mínútur komnar á klukkuna. Og lokatölur þessum baráttu leik eru HK 2, Höttur 3. Frábær leikur. Og Höttur hefur betur. En við komum eftir örskamma stund með nýjan leik. Ekki vera langt. Já, velkomin okkur aftur hérna á KA TV.
Næsti leikur á velli 14 á KA TV vellinum, velli 14 er leikur FH 8 og IBU Uppsveitir 1. Uppsveitir hér bláir. Já, dómarinn fær hérna leyfi frá markmönnum beggja liða til að byrja leikinn, setur boltann á miðjuna og kemur í leik. Það eru Uppsveitir sem byrja með boltann hérna. Byrja á að lúðra þessu fram. Þannig kemur síðan skotið frá FH-ingum en vel var í markinu hjá Uppsveitum. Hérna er mikil baráttu boltann. Uppsveitir með boltann hérna en FH-ingur konur með hann aftur. Og hér spilar ágætlega á milli. Bolti sér fyrir markið. Þetta er dauðafæri og já, þessi endar inni. Mér fannst þarna eins og framherinn hjá FH hafi ekki náð til boltans eða ekki hitt hann en hann gerir það bara víst. Og FH komnir í 1-0 þegar aðeins rúmínúta er búin að þessu leik. Þarna kemur síðan boltinn fyrir en þetta er varið í markinu á nærstönginu. Já, ég er svona pínu klafs og mikil baráttu boltan. Já, boltinn á fjær og skotið, þetta er frábæla var í markinu. Þeir halda boltan áfram FH-ingur og eiga skotið síðan hérna rétt framjá. Þarna skapaðist stór hætta inn í markteig Uppsveitamanna og FH-ingar rosalega nálægt í að bæta við öðru marki sínu. Fengu hann 2 virkilega góð færi til þess að gera það en gekk ekki þetta skiptið. Þetta var allan ein viðvörunarbjallan og hérna keiraði síðan upp þessi aftur fyrir. Já, það eru FH-ingar hérna sem spila vel út úr vörninni. Og hér hefur hann mikið pláss. Mikinn tíma með boltan, hérna gerir þetta vel, það fær pressuna aftur. Þessi endar. Já, hann er bara ennþá inn á boltinn. Og svo kemur á boltanum fyrir eitthvað erfitt.
Uppsetta menn hérna með innspark. Þessi út af. F-fáingar hérna eiga innspark á fínu stað og þessi bolti hérna inn á teiginn yfir allan pakkan og þessi endar inni. Þetta er virkilega vel gert þarna hjá F-fáingum. Mér sýndist nú maðurinn sem að tók innsparkið, hann hlýtur að hafa tekið þarna boltan aðeins inn á völlina áður en hann lúra á honum yfir því að hann ætla að banna að lyfta boltanum í innsparki. Og FH komnir í 2-0 forskot hérna. Og það verður nú að viðurkennast að það er virkilega sanngjarnt. Uppsetta menn hérna með boltan. Hvað gera þeir? Þeir halda áfram. Og hérna erum við boltan. Og hér kemur síðan boltinn. Og F-fáingar hérna með boltan sækja upp. Hægra megin. Á, hérna datt kameran okkar aðeins. En hún er komin í lag. En F-fáingar hérna mistu nú ekki að miklu í þessar sekundur. F-fáingar hérna með boltan. Og þessi bolti endar inni. Já, hann gerir það. Svona lítil sem engi vörð þarna hjá uppsveita mönnum. Búin að vera svona frekar auðveld mörk hjá F-fáingum þessar fyrstu 7 mínútur. Komnir í 3-0. Og ég var að ljúga, ég myndi ekki segja annað en að ég myndi segja eitthvað annað en að þetta væri sanngjarnt. F-fáingar bara búin að stjórna leiknum en uppsveita menn gefast ekki upp og hérna kemur bara fínasta tilraun og hér pressa uppsveitir á F-fáinga. Já, þetta er innspark. Já, F-fáingar leysa þetta virkilega vel hana. Boltinn inn á teiginn. Og þessi bolti endar hvar? Boltinn hérna fyrir hann virðist F-fáingur bara bjarga uppsveitamönnum. Og hérna er frábær sprettur. Mikil pressa frá uppsveitum núna.
tegin. En þessi fer yfir allan pakkan og út af hinum einn. Þannig að það sýnist mér innspark sem að bláklæddir uppsetamenn fá. Hérna geta þær sótt upp. En þeir eru með bolta, Conor Tegin er þessi í hotspinnu sem uppsetamenn eiga. Spurning hvort þeir reyna að taka þetta stutt eða hvað þeir gera. Þeir komum boltar inn á tegin, þessi fer ekki fram hjá fyrsta manni F-fæðinga sem gefur honum út af. Og boltinn hérna aftur fyrir og síðan er skoti en það fer yfir markið, fínasta tilraun hjá F-fæðingum. Já, 1,5 mínútu eftir að þessum fyrri hálfleik. Búnir að vera miklir yfirburir hjá F-fæðingum það sem af er leik. En hér eru konur í færi og þeir eru að bæta við 4. markinu. Þetta markaflóð virðist engan enda til að taka og sem betur fer fyrir uppsveit hér. Þá er hálfleikur hér eftir rétt rúma mínútu og það verður voðalega fínt fyrir þá að fá smá break og líklegt að þjálfarinn tali aðeins þarna við þá. Nú er bara spurning að halda haus þessar síðustu sekúndur. Mega ekki við því að fá sig enn eitt markið hérna fyrir hlé. En hérna er ekki nægilega góð varpspyrna og boltinn inn á tegin og þessi er inni.
var að sleppa orðina, þeir þyrftu að halda haus og þyrftu að vera klókir hérna. Þessar síðustu sekúndur mætti ekki við að fá þessi enn eitt markið. En því miður fyrir uppsettamenn þá eru F-fáingar búin að bæta við 5. markinu hér. Þegar aðeins 10 sekúndur eru eftir af þessum fyrri hálfleik. Útlitið virkilega svart fyrir bláklædda uppsettamenn. Og þá er búið að flauta til hálfleiks. Yfirburðir allan leikinn frá upphafsflauti hjá F-fáingum. Þeir leiða líka sanngjarnt 5-0 í hálfleik. Við komum á vörmuspori með seinni hálfleikinn. Seinni hálfleikur komin í gangi hérna. FH 8 uppsettir 1. Þetta voru yfirburðir hjá F-fáingum í fyrri hálfleik og bláklæddir sáu aldrei til sólar einhvern veginn. Sköpuðu sér eiginlega engin færi og komu sjaldan yfir á vallarhelming F-fáinga. Við vonum að sjálfsögðu að þeir geti gert meira af því í þessum. Ja, núna allan í síðari hálfleik. Þeir hérna koma boltanum áfram og hvað gerist hérna? Mikið kapplaup og F-fáingar koma þessum í innspark. Uppsveitir eru að færast nær marki F-fáinga. Það voru gaman að fá eitt mark frá uppsveitamönnum. Það var svolítið erfitt með að koma þessu fram fyrir fyrsta mann F-fáinga þegar þeir eiga innsparki á hornspyrnu. En hérna kemur boltinn á teiginn og hvernig þessum í sínust, já, uppsettum við ná þessum bolta og góðum í gegn. Nei, hérna var frábær hugmynd að góðum í gegn, þarna gekk ekki alveg en það var nálægt í og hér vinna er vel tilbaka og þessi í og hérna er hann þetta komin á ferðina, leikmaður númer 4 í uppsettum og hann vinnur hér hornspyrnu. Virkilega sterkt að næla í hornspyrnu hérna. Það er þá seinni hálfleikur rétt yfir þá til að vinna hann. Ólíklegt að vinni leikinn en Áranganum myndi ná allavega einhverju út úr seinni hálfleiknum og hérna kemur boltinn á teiginn en markmaður F-fáinga slær þennan, Höskuldur með hennan í burtu.
Þessi bolti hérna inn á tegund var hættulegur bolti, virkilega flott sending. En þarna verðum maður að setja spurningamerki við hérna framherja uppsetamanna. Hefði þurfti að vera hérna miklu meira vakandi, því að þetta var stór hættulegur bolti og ef ykkur hefði verið hérna og hérna eitthvað kiksar Höskuldur boltan og uppsetamenn hérna virkilega nálægt í að komast einir í gegn, en F-fáingar í vörninni virkilega vel á verði. Já, það reynir hérna eitthvað, já ég held að þetta átti að vera skot, en markspyrna sem að uppsettir eiga. Já, þetta var virkilega klaufalegt þarna og FH bætir við hérna 7. markinu. Staðan nú 6-0 eftir 19,5 mínútu og marka flóð FH heldur áfram. Þetta skoti þetta nær. Þetta skotið, þetta frábæla var í markinu. Markmaður uppsetta þetta með virkilega flotta vörslu. Hvar endaði þessi bolti? Hann endar í stöngina, að færa hann aftur og skorar. Já. Þarna þetta oft svolítið ódýr mörk hérna sem FH að skora. Uppsettamenn hefðu hann að geta verið, voru hvað 2 inn í teiknum á einum, hefðu geta reynt að ná boltanum, reynt að pikka honum í burtu eða negla honum frá, gert eitthvað bara. En FH búnir að bæta við 7. markinu, maður gerir ekki annað en að laga hér stigatöfluna. Nú bara spurning hversu stórt þetta verður í FH. Hér síðan skotið, en hittir hann ekki nægilega vel hana.
Þetta er, já. Þeir eru búin að skora hér. Þetta er gaman að sjá. Uppsettamenn eru búin að skora. Gleði tíðindi hér af velli 14. Þetta eru gleði fréttir. Og við sjáum það augljóslega bara á bæði þjálfurum, leikmönnum og stuðningsmönnum að þetta skiptir miklu máli að hafa skorað hérna út FH eftir að hafa átt virkilega erfiðan leik hérna. En svona getur gerst þegar að lið hefur komið rosalega háa fórystu að þá oft dettaði niður og vera kærulaus, einbeitinga, skortur og fleira. Og þá oft geta þessi lið sem eru undir nýtt sína sóknir og komist í fín færi og klára sem uppsettamenn gerðu hér virkilega vel. Og þetta er bara mjög jákvætt að þeir hafi náð að skora mark hérna. Leit nú alveg út fyrir þá tímabil að þeir myndi ekkert komast bara aftur yfir miðju eða fram með miðju ætla ég nú að segja. En þeir heldur betur rífu sig í gang og kláruðu þetta virkilega vel. Nú bara spurning hvort þeir náðu öðru marki. Við sjáum það að þeir eru alveg virkilega hungraðir í að náðu öðru marki. Og boltinn hérna út af. Hvað? Nei, hann sendir hana á FH-ing en þarna kemur virkilega flott vörn og geggjaður bolti fram og hérna kiksar FH boltan en hann vinnur hana virkilega vel tilbaka. Þessi ómerkti leikmaður hana ljóshari með síðahári í FH búinn að vera virkilega flott og búinn að skora nokkuð mörk og fara að vinna virkilega vel tilbaka líka. Ætli hann sé ekki bara maður leiksins. Hérna er hotspinna. Uppsettamenn eiga hot. Náðu inn hér öðru markinu, það verður virkilega gaman. Boltinn inn úr teginn og þessi er skallaður í hendurnar á markmanni FH-ingan Höskuldi. Hvað gerist hérna? Nú verður hann að fá skot á markið. Það kemur skot en þetta er vel varið. Fínasta skot tilraun. Já, kloppið hana vel gert. Aftur. Virkilega flott spil hérna. Skotið sér hérna. Þetta er frábær varsla. Þessi bolti var bara teiknaður upp í samskeytin. En hann komu lúkunar á markmanni uppsettum og gerði virkilega vel hann. Fastu bolti á nærstöngina. Alltaf erfitt að verja þenni bolta. En hann gerir virkilega vel. Lætur þetta líta út fyrir að vera virkilega auðvelt. Og hérna næra boltan á aftur. Það fá einhver komast hérna inn í hann. Hendi hérna. Það fá hér aukaspyrnu inn á teginn og hvar endar þessi? Já, þessi er flottur bolti á fjarstöngina sem að Benjamin skorar. Spurning hvort að boltinn er að fara inn, saman hvort Benjamin hefði tekið hann eða ekki. En Benjamin allavega tók engan séns þarna og
kom Tonni í boltan og staðan var hér 8-1. Klárlega betri seinni hálfleikur hjá uppsettamönnum heldur en svo fyrri var. Vonandi núna bara fá þeir ekki á sanna mark. Staðan hérna 3-1 í seinni hálfleik fyrir FH. Staðan var 5-0 í hálfleik. Og þetta er augljós dæmi að seinni hálfleikur hefur verið mun betri hjá uppsettamönnum. Já, hérna eru konið í færi. Já, hér klikkar sendingum þeir. Já, þetta er mark. Annað mark uppsveitamanna hérna komið þegar að síðasta mínútur venjulegu leiktíma er komin á stað. En þetta er gaman að sjá konum með annað mark. F-fæingar hérna fá líklega eina sókn í viðbót. Já, hann er ennþá með boltan og skorar. Virkilega góður leikmaður. Já, þetta var óþarfi að fá á sig hér. Óþarfi að fá á sig hérna 9. markið. Leiktíminn er allan að liðin og þá lítur dómarinn á klukkuna og flautar þetta líklega bara af. Hann gerir það hér. Leiklokið eftir mjög dapran fyrri hálfleik hjá uppsveitum þá komu þeir sterkir inn í seinni hálfleik og náðu að skora 2 mörk en F-fáingar bættu við 4 mörkum að enda með að vinna hér risasigur 9-2.
Já, komið margblessu og sæl og verið velkomin hér til leiks í frönsku deildinni. Hér eigast við lið Hamars og Völsungs. Og við skulum byrja á að kynna til leiks lið Hamars. Þar er númer 12 Árni Vikar, númer 10 er Alfreð, númer 9 Bjartur Logi, númer 15 Hrafnkell Örn, númer 10 er Auðun Ingi, númer 11 Markus, númer 6 er Viktor Berg og númer 10 er Gunngeir. Og í Völsungsliðinu þá höfum við númer 4 Daniel Snæ, númer 9 Jón Helga Brynjólfsson, númer 7 er Sæþór Orri, númer 11 er Hallgrímur Fannar, númer 5 Simmi, númer 23 er annar Jón Helgi, þessi er Jónsson, númer 1 gerir ráð fyrir hans í markinu, það er Einar Örn og númer 12 er Helgi. Sjáum hér Völsunga grænklædda með boltan, Jón Helgi leggur hann tilbaka og svo er boltan skipt yfir á annan Jón Helga. Já, það er ekki verið að flækja þetta að Húsavíkinni. En þá keyrir Hrafnkell Örn upp hægri kantinn, kemur boltan fyrir og það er skotið frá Gunngeir. En Einar Örn ver glæsilega í markinu. Boltinn er inn á teiginn á fjarstöngina og þar er mættur engin annar Viktor Berg en hann setur þennan bolta framhjá. Völsungur ætla hérna að keyra boltan upp úr sin eigin vörn. Það gengur og fallegt spil. Hér Sæþór Orri með boltan en Hamarsmenn með góða vörn. Leggja tilbaka á markmann sinn sem lyftir honum hátt upp inn til hægri en Völsung komast inn í þetta. Sæþór Orri, hann er að komast í færi, leggur boltan inn á sömmunum sinni. Geggjuð markvarsla þarna. Það var Árni Vikar sem var komin í færið. Markmaður Hamars neglir boltan mjög langt fram. Hrafnkell setur hann upp á Alfreð en Völsung kom með boltan hérna. Góð vörn þarna hjá Alfreð sem hann leggur hann svo tilbaka. Og hér spyrna fram. Kemst þó ekki langt í þetta sinn. Og hér skota markið. Og þetta er glæsilegt skot. En hann nær að bjarga þessu. Völsungur er þó ennþá í sókninni. Leggir hérna út. Og þarna má engu muna. Viktor Berg hérna reynir að koma fram hjá Sæþóri. Gengur ekki. Gerir vel þarna Sæþór. Kemur hann lengra áfram. En Alfreð kemur svo út en það er mikil pressa hérna hjá Völsungunum. Jón Helgi hér. En góður til Gunngeir. Bjartur Logi hérna í marki Hamars spyrnir fram, Alfreð yttan á miðunni en nú eru þau komnir í kringum hann. Hirða boltan á honum. Jón Helgi setur hann í áttina Sæþór en þessi sending óföst. Bjartur setur hann út til Hrafnkells til hægri sem að góða sendingu upp á Gunngeir. Alfreðin í baráttunni við Daniel. Enda með því að Hamarsmenn vinna boltan. Kemur sendingin hér í gegn á Alfreð sem er einn auður sjó. En gott útlaup þarna hjá Einari Erni. Bjarga því sem bjarga verður. En Hamarsmenn ennþá hér. Og skotið í hliðanettið frá Markusi. Hér spila Völsungarnir vel á milli sín. Flott treyning hérna hjá Helga.
En hann sem koma þessu bara aftur og Völsungar geta byrjað nýja sókn. Boltinn út til vinstri á Jón Helga. Tilbaka á Daniel. Daniel finnur Sæþór. Sæþór gerir vel að koma nú aftur út á Jón Helga. Og svo kemur sendingi fyrir, þetta hættulegu bolti. Og hvað verður Bjartur Logi rétt á undan Jóni Helga. Gott útlöp þarna hjá Bjarti, vel gert. Sæþór svo mættur í tæklinguna, kemur þessu bolta út af. Markus er í miklu kapplaupi, Helgi gerir vel, vinnur boltan. Kemur á Sæþór. Sem að reynir að senda ykkur inn á Jón Helga, gengur ekki upp. Og hér er Markus, hann er að koma upp að endalínu og hann fellur, er hann tekið niður, er þetta vítaspyrna, ekki dæmt, bolti fyrir marki og Gunngeir sett hann inn í netið, en jú, það er búið að flauta og það er vítaspyrna, jú, þetta var líka eitthvað skrítið, þeir stoppuðu allir leikmennir og það er Markus sem ætlar að taka þessa spyrnu. Og hann skorar miklu öryggi. Já, Einar í vitlaust og Markus er búinn að koma hamar yfir hér á móti Völsungi eftir tæplega 7 mínútna leik. Hörku byrjun á þessu leik, búinn að vera skemmtilegu leikur hingað til og Hamarsmenn uppskera mark. Og þá eru þeir að sleppa henni í gegn, er þetta Jón Helgi sem er að koma henni í gegn, frábæð markværslega á Bjarti Loga og hann er fyrstur aftur á boltan. Þarna var Jón Helgi Jónsson næstu því búinn að skora og svara strax fyrir Völsunga. Hann fær hér boltan aftur. Sæþór er með honum. Sæþór tekur vel á móti honum. Reynir svo að koma boltanum fyrir hann. Standa vörðuna vel. Svo stígur þetta vel út. Ekkert að þessu. Simmi nær í boltan og ætlar að taka einsparkið. Boltinn það fyrir markið. Hamarsmenn á að koma honum burt. Alfreð hérna með boltan, hendir í skemmtina að kloppa. Helgi hann er að elta hann uppi. Hver hefur betur í þessu kapplaupi? Það virðist vera Alfreð, en Helgi nær að koma boltanum hérna í horn. Mikil barátta á milli þessara tveggja spretthörðu leikmanna. Hornspyrna hér á stór hættulegum stað. Spyrna frá Alfreð inn á tegin og hann dettur niður og það er skot og það er mark. Hamar að komast í 2-0, það er leikmann nr. 12, Árni Vikar sem er að setja þetta mark. Boltinn fellur að það niður til hans inn í teignum eftir hornið og það var það sem ég sagði, þetta var hornspyrna af stór hættulegum stað sem skilaði þessu marki. Gerir Helgi vel. Sæþór fær hérna boltan umkringdur tveimur. Árni kemur boltanum burt og Simmi af með hérna með boltan. Kemur Helga, Helgi reynir að finna Sæþór. Þeir ætla bara að skýla boltanum en Sæþór fylgir að miklu harðfylgi og ég sá nú ekki alveg nógu vel hvað gerðist þarna. Sæþór fengið högg þarna
er að koma út af í smá aðhlýningu. Bjartur spilar miðuna Árna. Árni er að lyfta honum yfir Jón Helga og það tekst. Gunngeir hérna er að koma þetta upp að endilinu hægra megin en neyðist að mér sýnist til að brjóta þarna á Hallgrími Fannari sem hann gerði vel í vörninni. Undirbúið sér til að sparka honum framvöllin. Spila hér þá í öftuslínu, skiptu skoðun. Simmi hérna, innum hérna, þetta er hættuleg sending. Alfred, hann fyrir á vinstrótin. Kemur hann til hér á Markus. Markus leggur hann fyrir tegin. Alfred, hann getur lagt það tilbaka og hér kemur skoti rétt yfir markið frá Viktori Berg. Þarna má engum muna að Hamar komist í 3-0 í þessum leik. Einar með boltinn í markinu. Helgi kemur á miðjuna til að fá hann. Spilum þetta vel út til vinstri. Hallgrímur og Helgi spila frábærlega sín á milli hér. Svo kemur boltinn upp í horn á Jón Helga. Jón Helgi tekur rás. Kemst það fram í Viktor Berg, það er spurningin. Viktor er sterkur varnarmaður. Gerir þetta vel, kemur skotið. En Bjartur ekki neinu vandræði með þetta. Skot frá honum Helga. Hallgrímur les hennar bolta, kemur sér fyrir og síðan setur Hrafnkell boltan bara lengst inn á næsta völl. Helgi hérna, já, þetta var planað að hendi hérna kloppa held ég. Skemmtilegur Simmi hér. Daniel snær hérna í vörninni með sendinguna tilbaka, hann fær hann aftur hérna í sig. Markus hérna með hornspyrna. Slegið frá Einari. Og þetta skot framhjá markinu. Daniel þetta upp á Helga sem kemur hann niður á Simma. Simmi er að finna hérna Sæþór sem er greinilega komin aftur inn á. Búinn að jafna sig. Tók nú ekki langan tíma. Flottur snúningur hérna. Hér eru þeir að vinna boltan. Stór hætta hér. Koma boltan, reyna að koma boltin átti Sæþórs. Gengur ekki. Hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Hamar leiðir hér 2-0. Hamarsmönnum tókst að hamra járnið meðan það var enn heitt hér í fyrri hálfleik og settu 2.
verður spennandi að sjá hvað við fáum í síðari hálfleiknum. Þá allt að fara hér af stað aftur, leikurinn kominn í gang. Hamarsmenn hér með boltan, nú höfum við Völsungana nær okkur. Hér Sæþór. Helgi vinnur boltan en þeir að koma hann upp Hamarsmenn. Skot bara frá Simma, nei, það var sending, hlýtur að vera. Hallgrímur kemur hann hingað út og Sæþór hafaði boltan á teignum með skotið, það rétt fram hjá markinu. Heldur betur nálægt í þarna. Hann Sæþór að minnka muninn. Völsungar byrjaði hennar síðari hálfleik gríðarlegum krafti. Boltinn á miðjuna frá Bjarti. Helgi vinnur hann þar en svo mikið kapphlaup hér. Gæti verið að ég sé búinn að kalla Hamarsmenn vitlausum nöfnum með þetta allan tíman. Það eru nefnilega 3 leikmenn númer 10. Það einnig viðbót hérna í fremstu línu núna. Hér varsla, ef svo þá biðst ég afsökunar á því. Reyna að sjá á eftir þegar hann kemur eitthvað nær okkur hvaða númer á honum. Kemur boltinn inn á teiginn. Þetta eiga Hamarsmenn. Bjartur spytur að mynda fram í áttina að leikmann númer 10. En Daniel hérna með boltan. Góð vörn hjá Hrafnkell. En Daniel aftur komið með hann. Og þá það leikmann 10 sem ég ætla að kalla Auðun. Þannig að ég viti það. Og hér kemur skot og þetta glæsilegt skot í stöngin og inn. Nei, þetta hann Alfreð. Þetta hann Alfreð, ég búinn að kalla eitthvað annan Alfreð allan tíman. En það magnað að réttum maður sé allan að skora núna. Og Alfreð að koma. Hamar í 3-0. Eins og ég segi, erfitt að sjá svona á fjarska.
Þegar það eru markið númer 10. Þá er Daniel. Hér eru þeir komnir í færi. Þetta er hann Auðun. Það er bara svoleiðis gott að vita og hann sendir hann á Alfreð. Simmi rekur boltanum, kemur hann í átt að Sæþóri. Sæþór hérna sendir boltan upp en þegar hann er ekki frammi þá er engin annar þar greinilega. En hann gerir eins og að frábærlega, duglegur að vinna boltan hérna. Hérna reynir hann Hallgrímur hælsendingu og gengur nú ekki alveg upp. Hallgrímur er upp á Jón Helga sem nær að halda honum inn á. Hann boltar spila til aftur og bak á Bjart sem að gerir vel í að koma hann minna frá sér á Viktor að mér sýnist. Viktor upp á Auðun. Nú, þetta voru skemmtilegi taktar hérna. Þvílíkir skills hjá Auðun og Daniel spila hann tilbaka. Hér sendi ekki beint á leikmenn Hamars og frábær markvarsla hjá Einari Erni. Boltan spilaði hann upp, Jón Helgi. Hér tekur á rás. Það er áfram með hann, en þeir ná að spilna boltanum fram. Mætir Daniel á svæðið. Helgi hérna og það er aukaspilna. Hárbolti áttina að tegnum. Nú er tækifæri fyrir Völsungana. Jón Helgi hérna í baráttu. Alltaf náttúrulega einspark. Hárbolt inn á teginn. Hér er dæmt aukaspyrna. Bjartur biður sínum mennum að fara framar. Hann ætlar að sparka þessu langt eða hvað. Já. Hér Sæþór, skemmtilegu kloppi. Og hér skoti en það er framhjá Sæþór, gríðarlega skemmtilegu lungi leikmaður. Aðeins í 7. flokki. Á greinilega framtíðina fyrir sér hérna. Skemmtileg sending hérna í gegnum fóta Hamars varnarmannsins. Hér, Jón Helgi með boltan á miðunni. Tekur skotið. Þetta er alvöru varsla þarna. Bjartur Logi í marki Hamars með hana. Og hér byttur við, nei, kemur á síðustu stundu á flegiferð og bjargar hann Hallgrímur Fannar. Þetta kloppi var mjög skemmtilegur. Svo tæklar Simmi boltan í horn. Auðun Ingi liggur þó eftir. Hann er pínuð
fengið eitthvað högg þarna í kjölfari á tæklingunni. Já, það allt í góðu með hann. Auðun hérna með skoti yfir eftir stutta hornspyrnu Hammars. Jón Helgi hérna og Helgi og Jón Helgi. Já, Helga þrenningin hérna fullkomnuð hjá Völsung. Hamarsmenn slagir hérna að spila boltanum bara eftir línu, ekkert að stressa sig. Þetta er það algjör óþarfi í blíðunni hérna á Greiðavellinum. Talandi Greiðavöllin, þá nú ansi margir húsvíkingar sem hafa spilað hér á Greiðavellinum og Akurvelli áður. Meðal þeirra er Elvar Árni Aðarsteinsson, frændi Sæþórs hérna fram í Völsungsliðinu. Mér skildist á Sæþóri fyrir leik, hann hefði farið í kaffi til Elvars og fengið markaskonans. Þannig að ég bíð eftir marki hér frá þér Sæþór. Skotnir hans Ella, þeir hljóta að skila marki. Hér er Sæþór kominn í fína séns, hann er með skotið og hvað var ég að segja? Jú, markaskotnir. Já, það heldur betur borgið sig að kíkja í kaffi og fá markaskona hjá Elvari frænda. Sæþór hér búinn að minnka munin fyrir Hamar gegn Völsungi. Nei, búinn að minnka munin fyrir Völsung gegn Hamar. Já, það er ekki öll vitleysa eins í þessu. Jón Helgi hér, komum boltan með skoti yfir markið. Já, nú á eftir að lifna yfir Völsungunum. Hafa hér 4 mínútur til stefnu. Bjartur spyttir boltanum fram. Bolti fer þarna af Helga en Auðun, hann ákveður halda honum inn á. Hér Hrafnkell geti snúið að hann sendi aftur inn á Auðun. Miðuna, Alfreð, leggur boltinn gegn, skemmtileg sending á Hrafnkell. Og hér kemur hörku tækling fyrir Jóni Helga. Ekkert að þessu. Boltinn bara í innspark. Jón Helgi Jónsson hafða með þessa tæklingu. Hamarsmenn fljótir að taka hérna. Auðun leggur hann niður og hér skota löngu færi. Þetta er þvílíkt skot þarna. Hörku tilraun frá Árna Vikar. Munaði litlu, hann hefði náð að bæta í fórustu Hamars. Einar hann fljótur að koma boltanum leik á Simma. En Hamarsmenn komast inn í þennan bolta og sækja hér. Komir í hættulega stöðu hérna. En góð vörn hjá Völsungunum hérna. Og Jón Helgi ber hér boltan upp völlinn. Hann er með Simma með sér til hægri, hann er með fleiri með sér til vinstri. Fer til vinstri, þar sem að nafni hans, Jón Helgi er. Jón Helgi fer á vörnina, inn að taugin, tekur skoti með vinstri. En það er fram hjá markinu. Fínasta tilraun þarna. Rúma 2 mínútur til stefnu. Hamarsmenn ekkert að flýta sér að koma með boltan tilbaka. Gerir það listilega vel þarna Markus.
ætlar að fara fram hjá öllum, finnur svo Auðun, Markus farin aftur, þetta glæsilegt spil og Markus hann komin í gegn og setur hann utanfótar en frábær björgun þarna. Það hann Jón Helgi Jónsson sem bjargar þessu glæsilega en þvílíka spili þetta. Markus einleikur og Auðun svo geggjuð sending aftur á Markus sem komst í döðafæri. Hér boltinn á teiginn og Auðun með skallan. Alfreð með skallan rétt fram hjá markinu. Alfreð nær að halda boltanum inn á, gerir þetta virkilega vel. Boltinn ennþá inn á. Hvað gerir Alfreð hérna? Þeir ná að koma nú frá, Hallgrímur hérna, ber boltanum út á teignum, fer fram með Markusi. Þá Viktor Berg mættir í hjálpina en Jón Helgi fær hér boltan. Yfir til vinstri. Góðu bolti inn fyrir þarna Jón Helgi, hann komin í gegn, hann komin í færi. En Bjartur ver frábærlega frá honum þarna. Geggjum markværsla hjá Bjarti en mjög gott spil hjá Völsungunum að koma sér þarna í færið. Sæþór með hotspinnuna inn á marki en Bjartur grípur þennan bolta og neglir hann svo bara fram. Auðun hérna gegn Hallgrími, fer fram hjá honum, kemur honum svo yfir það sem að Gunger leggur hann á Alfreð en sendingin ekki nógu föst. Alfreð fær þó boltan og Kirkir með skotið og það mark. Það Viktor Berg sem setur þetta mark og kemur Hamar í 4-1. Það bil sem leikurinn að klárast. Einar Örn með hendur á bolta en það var ekki nóg þetta skipti og Hamar þeir fara hér að hólmi með glæsilegan 4-1 sigur gegn Völsungi í frönsku deildinni.
Já, velkomin með okkur í leik Breiðabliks 11 og HK 8. Kópavog sláir hérna á velli 14 á Greiðavellinum í Blíðinu á Akureyri. Þetta er franska deildin og hérna eru liðin að labba inn á völlin. Við meðum búast við alveg hörkuleik. Endar þetta 2 jöfn og góðu lið. Já, við erum hérna með leikmenn Breiðabliks sem að með tefja leikinn. Liðið á þeim er númer 10 Davíð Örn, númer 17 Daniel Árni, númer 3 Ari Pablo og hér er leikur komin á stað. Númer 5 Ingvar, númer 22 Egill, Ómar Páll verður slíkar númer 10 eða númeralaus, 14 Veigar og svo 2 númer 11. Það eru Hilmir sem er í bláum skóm og svo Nökkvi sem er í hvítum skóm. Ég reyni eftir bestu getu að sjá númerin aftan á leikmönnum Breiðabliks. En þá er það Egill með boltan. Hann tekur hérna á rás, kemur boltanum upp, reynir að finna samherja. Já, gengur hana. Veigar kostin í boltan hana. En þeir missa hann síðan aftur og þessi endar hjá markmanninum. Já, hérna kemur boltinn í gegn, en HK markmaður spyrnir þessu langt fram, beint völlin og hérna er mikil barátta en frábærlega gert þarna hjá varnarmanninum Ingvari. Kemur hún síðan til hliðar á Veigar, en Veigar missir síðan boltan og HK getur hérna sótt hratt. Nú eru 2 á móti 1. Hann hefur flugbraut. Hvað gerir hann með skotið? En þetta er frábær varnarleikur hjá Agli. Egill þarna mættur. Og þetta kemur sendingi fyrir en þetta er vel varið í markinu. Sýnist það að vera Ómar Páll hérna í markinu. Allavega virðist hann vera númeralaus. Og hérna koma HK-ingar. Hvað gera þeir? Nei, þetta er frábær vörð þarna. Egill kemur inn í boltan. HK aftur með hann. Egill vinnur boltan en það gerir frábærlega. Það reynar að koma upp, kemur og síðan hérna upp á Davíð. Davíð nærir hann ekki alveg þarna. Og HK sem er skoti og þessi fer yfir markið. Já. Byrjar hérna ágætlega. Breiðablik komur hérna í spil. Ingvar hérna fær sendinguna frá Ómari Páli og Ómar síðan með langan bolta upp, en hérna kemur síðan bara skot í fyrsta frá leikmanni HK og hér kemur síðan útsparki fram sem verður bara mjög góður sendingur á miðju og hérna virðist Veigar kloppa og hér kemur boltanum hérna upp. Daniel Árni kemur boltanum fyrir og Davíð er að sleppa í gegn. Þetta er frábær varnarleikur. En Blikar konur boltan eftir Veigar með hann. Veigar hann kemst ekki lengra. Ingvar. Reynir að finna samir hann, gengur ekki boltin í gegn og HK að sleppa í gegn og þeir eru að setja hann í stöngina. Þetta var dauðafæri. Þarna fengu HK-ingar ofboðslega gott færi. Náðu ekki að nýta sér það því miður fyrir þá.
En sem betur fyrir Breiðablik var stöngin hana fyrir. Og hérna lyftir Egill boltanum upp völlin og hérna flott samspil á milli. Já, sést nú illa, mér sýnist það hafa verið hann Nökkvi hana sem átti samspilið við Ingvar. Hérna kemur sér boltin út og Nökkvi, en Nökkvi með skotið rétt fram hjá markinu. Já, leikurinn fer hérna bara ágætlega á stað. Og Ari Pablo, geggjað nafn. Og bolti fyrir, en Hákanga gerir vel í vörninni, hins vegar missar hann hægt að losa hana og Breiðablik í miklum hafagangi hann inn í teig og þá var Hilmir hana sem að náði ekki skotið á marki, en þá var Hákanga konur upp völlin og hann reynir hann að skoti í skrefinu. Skemmtileg tilraun hana frá leikmannum 99, sýnist að standa Daniel, ég sé það ekki alveg, en virkilega skemmtileg hugmynd að vera með boltann í hlaupinu og taka sér svona í skrefinu. Og boltinn sér hérna upp völlin. Hákanga komast inn í þetta. Og hvað gerist hérna? Já, Ómar Páll alveg á tánum hana. Það var innspark. Og hér að sleppa í gegn. Davíð, hvað gerir Davíð með skoti? Varnarmaður fær hann aftur og hann skorar ekki. Þessi bolti virtist ekki fara inn. Nei, bolti fór ekki inn. En þarna munaði rosalega litlu að Davíð Örn hefði skorað. Nei, Davíð Aron hefði skorað. Hákanga með boltan. Hvað gerir hérna? Hérna, fínt spil, Veigar spilar hérna við Hilmi, Hilmi, og hérna kemur sendingin í gegn, en þarna munaði rosalega litlu að Hákangurinn hefði komist í boltan. Og hér kemur síðan hár bolti fram, en þessi endar í höndunum á Ómari Páli sem spyrnir boltan hérna upp á miðju. Veigar hérna nær ekki að taka niður. Fíl pressa frá Hákangu núna. Þau eru ennþá með henni, þetta er síðan svona einhver tilraun hérna sem misjafnaðist. Sýndist hún átt að vera skot, en þessi fór víðs fjær í marki. Það var Egill með boltan upp, finnur Veigar síðan kemur lengra í hlaup og Hilmir er á undan í boltan, hann nálgast teiginn og hann er koninn í teig með skotið og þessi fer rétt fram hjá markinu. Þarna mátti engu muna, virkilega flott uppspil, Egill, Veigar og Hilmir tók þarna 3 þátt í þessu uppspili og sprettur hann Hilmi virkilega flottur. Þetta er alveg geta verðskulda mark og hérna er Hilmi kominn boltan aftur og frábær tækling, ekkert dæmt og þeir eru búin að skora. Það er hinn, sá nú ekki alveg hver skoraði þarna, en þetta var allavega virkilega
vel gert, jú, var þetta ekki bara Davíð Aron sem skoraði hana fyrir Blikana. Þeir eru konur hérna yfir eftir rétt tæpar 9 mínútur. Og eins og ég segi, þetta er jafn leikur og mjög jöfn lið í getu. Þannig að það má litlu út á að bregða. En hér eru HK búin að vinna boltan og geta komið hratt upp. Spila þetta, hann tekur vel á mótunum en þarna er hinn einu sanni Egill vel á verði og nær að pikka þessum. Og hann kemur sér boltinn. HK með hann, tekur flotta snúning, leikur á hann. En þarna er eitthvað misskilningur. Þetta var misskilningur og hann kemur sér bolti fyrir og þessi fer rétt fram hjá markinu. Boltinn í gegnum pakkan og þetta er hotspinna sýnist mér. Og boltinn inn á teiginn, þetta er hár bolti. Hvað gerist? Blikar reyna að koma sér í burtu hana. Og þá kemur Veigar. Kemur upp kantinn hérna. En Blikar missa boltan. HK-ingar hérna eitthvað rólegri í vörninni. Æja, 1 á 1 eða hvað. Hann pikkar hana fram hjá honum með þessi bolti fer út af. Já, nú reynar að koma boltan fyrir HK-ingar. Má sjálfsög ekki lyfta honum beint úr innsparki og tekur hann til hliðar. Og boltinn á teiginn, þetta er frábær bolti og hann er skallanum hana. Já, Nökkvi með skallan, sýnist mér. HK-ingar hana með virkilega flott útfærslu á þessu innsparki, stuttur út og svo góðu bolti fyrir og þarna gerði HK mjög vel í að ná að setja hausinn í boltan. Það hefur eiginlega ótrúlega að hérna á að skora hann, þetta var hár bolti en gerði vel. Hérna er ennþá boltan og það er hotspinna. Já. Rétt rúmar 3 mínútur eftir að þessu fyrri hálfleik og HK 1-0 undir en eiga hér hotspinnu. Nú er sterkt hjá þeim að ná inn einu marki. Boltinn á teiginn. Hvað verður hér? Bolti lagður út. Skotið, þetta er á nærstöngina en þeir komast fyrir þetta og reynir hérna skemmtilega hælspinnu. HK eiga þetta innspark. Já, tekur hann á völlinn og reynir síðan að setja fyrir en þessi fer í Ara Pablo. Og HK er hérna með virkilega flotta pressu á Blikana. HK vinna boltinn bara strax aftur. Þeir eru mjög hungraðir í 1 mark fyrir leikhlé. En Blikarnir hérna Davíð með frábæra vörn. HK halda boltanum áfram. Davíð hérna kemst á milli en þessi bolti út af innspark. HK eiga þetta. Já, þeir munu gera allt sem þeir geta til að ná inn einu marki hérna en hérna kemur tæpsending og Blikar komast inn í þetta en verður ekkert úr þessu hjá þeim eða hvað. Veigar hann með flotta pressu og hann að vinna boltan að gera það. Hann hlýtur að fara í skot. Gerir það en hefði kannski átt að vera búinn að gera þetta örlítið fyrr. Hafði þarna allt nærhornið galopið og síðan kemur Daniel Árni hérna með misjafna sendingu sem fer aftur fyrir endamörk hjá HK og þeir eru að markspinnu. HK-menn getur örugglega skapað sér hérna eina alvöru sókn í viðbót fyrir hálfleik. Er í rosalega sterkt hjá þeim að ná hérna einu
marki fyrir hálfleik og hérna kemur boltinn í gegn, mikið kapplaup. Hver er undan í þennan? Það er Ómar Páll. Virkilega vel gert hjá honum í markinu. Mjög vel á tánum, alltaf klár. Kemur hérna í glæsilegt úthlaup og kemur í veg fyrir það. Það verður mark og hérna er boltinn í gegn og þeir eru búin að skora. Þetta er virkilega vel gert. HK eru búin að jafna hér leikinn. Þegar við erum að detta inn í síðustu mínútuna í fyrri hálfleik. Þetta er að sé búin að vera talið núna síðustu mínútur. Að HK eru búin að sýna það að þeir eru virkilega hungraðir hér í eitt mark fyrir leikhlé. Mjög gott að ná marki rétt fyrir leikhlé og tala um að það var jöfnunarmark. En nú er spurning hvernig Blikar taka þessu að búið að liggja vel á þeim hérna síðustu mínútur. HK búin að vera bara mjög þungri sókn. Trekk í trekk. Veigar kemur boltanum inn í teig. Hér er mikil baráttu um boltan. Blikarnir vinna boltan. En þá er búið að flauta til hálfleiks. Staðan hér hnífjöfn eftir 15 mínútur. Í leik Breiðabliks 11 og HK 8 í frönsku deildinni. Við komum með seinna hálfleikinn innan skams, ekki að fara langt. Já, þá erum við mætt hérna aftur, liðin eru mætt út á völl. Allt klárt fyrir síðara hálfleikinn sem er komin í gang. Já, hann er komin í gang. Það eru röndóttir HK-ingar sem að hefja þennan síðara hálfleik. Þeir enduðu fyrir hálfleikinn mun betur, HK-menn. Og þetta er alveg klárt mál að þetta verða mjög spennandi 15 mínútur hér. Og Blikandi koma hérna boltanum upp. Þetta er frábærlega gert hérna. Hann snýr á hann og kemur boltanum fyrir. Hvar endar þetta? Þetta endar í hornspyrnu. Frábær vörn þarna. Hilmir afsakið Nökkvi hana í hvítu skónum númer 11. Gerir þetta virkilega vel á kantinum. Og þarna mátti litlu muna, virkilega flott vörn hjá HK. Og boltinn enda fyrir, þetta er hár bolti á fjær. En boltinn ennþá í leik. Boltinn hann að drest í grasinu. Jájá. Og síðan skoti hérna, þetta er frábærlega varið. Og aftur, þessi hliðarnetti, já, virkilega erfiður bolti hana. Já, menn eitthvað ósáttur hérna með dóminn. Dæmt hornspyrna, en það er niðurstaðan og hérna kemur síðan skoti yfir markið. Og þá var það markspyrna. Þetta er
Já, Blikarnir vinna þetta boltan. Þeir komu hérna eða hvað. Sáum hann að Hilmi reyndi að setja hann inn á nökkva að biður hendi. En áfram heldur leikurinn. Og hérna kemur hann Hilmir með boltan. Mikil barátta og HK gera virkilega vel og hérna frábærlega gert. Lætur að horfa gerðu klofi og kloppa 2. Og þeir eru komin hérna í gegn. Og hann hlýtur að skora. Já, svarið við því. Virkilega vel gert hann á HK-mönnum. Sendingin upp og sá hann ekki hverja var en það var HK hann sem að let boltan fyrir gerðnum klofið á sér. Og þar hlendi gabbaðan leikmann Breiðabliks líka sem fekk hann í gerðnum klofið einnig.
Já, þá erum við komin aftur í gang hérna á Greiðavellinum. Hljóðið datt aðeins út hjá okkur, en svakalegu leikur hérna í frönsku deildinni. Leiknir er skyndilega búið að snúa þessu við og eru komnir yfir í 5-4. En ennþá eru 6 mínútur eftir þessari veislu. Það verður til áfram stál í stál. Ótrúlegu leikur. Sjáum hérna Leiknismennina reyna að snúa þessu aftur. Ég halda áfram að snúa þessu sér í vil. Þetta er, eins og ég segi, ákaflega spennandi að sjá hvernig þetta spilast hjá okkur næstu mínútur. Biðjumst velvirðingar á því að hljóðið dotti út hjá okkur, en nú er allt komið í lag. Þetta koma fangarnir. Þeir eru skyndilega lentur undir. Þurfa að sýna mikinn andlegan styrk núna í að snúa þessu aftur sér í vil. Þetta er laglega gerð, frábærar hreyfingar hérna. En sendingin klikkar, nú eru F-fangarnir í ágætri stöðu. Sendingin inn fyrir, gengur ekki. Gríðarleg barátta hérna á síðustu mínútunum. Risa 3 stig í húfi hér í frönsku deildinni. Þetta kemur bolti fyrir, þetta er dauðafæri en þeir ná ekki að nýta sér þetta. Og niðurstaðan er hornspyrna. Hvað gera Hafnfirðingar hér? Úrvalsfæri hérna rétt á hann. Nú er hornspyrna. Hér kemur, nei, smá bíða þessu. Hérna kemur boltinn. Þeir skatið í burtu. Og aftur hornspyrna og voru það hinum megin. Stemningin í stúkunni er gríðarleg. Sólin skín og leikmenn búin að vera raðinn mörkunum 5-4. Já, það eru tæpar 4 mínútur eftir að þessu. Sem er fótbolta veislu hér á KA-TV á velli 14 á N1-mótinu. Gríðarlega gaman að ná að sýna þetta beint hérna. Það kemur Bergþór út úr markinu. Sleppur með þetta og smá hætta þarna. Nú þurfa F-fangar að taka áhættur. Þetta er laglega að spila hjá Leiknismönnum. Þeir eru Leiknir á boltan. Hérna er dauðafæri. Það er eitt markmanni en Bergþór er vandanum vaxinn í markinu. Staðsettir hann sig gríðarlega vel. Kemur svo boltanum fram en pressan frá Leiknismönnum er svakalega og hérna er að spila sig í gegn. Og hvar endar þetta? En frábær varnarleikur þarna. Þetta er svo galopið, þetta er algjör veisla eins og ég segi. Þetta gerði hann Áki frábærlega í vörninni. En þessi bolti fer út af í innkast, eða einspark öllu heldur. Og Leiknismenn eru þeir að ná að sigla þessu heim. Þeir eru að ná að sigla hérna 3 mikilvægum stigum heim í Breiðholtið. En er einspark. Ég myndi óska að þessi leikur myndi aldrei ljúka. Slík er veislan og hérna kemur. Já, frábær öxl í öxl þarna. Boltinn út. Skotið, frábær varkvarsla hjá Bergþóri. Og þessi enda framhjá. Bergþór er að bjarga sínum mönnum hérna. Heldur inn í þessu. 2 mínútur eftir. F-fáingum vantar 1 mark til að svara þessu. Það væri í rauninni algjör synd að tapa svona leik. Bæði lið búin að sýna ótrúlega takta. Hér kemur fyrirgjöfin, hún er fín. Rétt siglið fram hjá markinu. Leiknismenn eru fattir að líta klukkuna. Bergþór, markvörður Hafnfirðinga heldur höfuðið. Þeir verða að trúa á þetta verkefni.
Voru að pressa hérna. Jæja. Ná boltanum enga síður. Hvað gerist hér? Er hann sleppa hérna á kantinum? Feldur og þetta er aukaspyrna. 45 sekúndur eftir að þessu, kannski eitthvað smottir í viðbót, það er ekki mikið. Franska deildin, galopin. Hér í sólinni á Akureyri. Sjáum hvað gera hérna, Hafnfirðingar, þeir þurfa að ákveða hver tekur þetta. Þetta verður spennandi að sjá. Hér kemur boltinn, þetta er góð sending. Rétt sigli fram hjá fjarstönginu. Hann náði enginn að potið þennan bolta. Leiknismenn eru þeir að ná að klára þetta. Vinna þetta nokkrar sekúndur. Nokkrar dýrmætar sekúndur. Komum boltanum fram hérna, en þetta endar hjá Leiknismönnum. Og missa en haldaði boltanum, nú er komið dauðafæri hinum megin. Hafnfirðingar eru alltaf að sækja mikið og frábær markvarsla hjá Bergþóri, en þetta er hins vegar ekki nóg. Það eru Leiknismenn sem vinna stórkostlegan 5-4 sigur hér á FH. Leiknir 2 gegn FH 8. Bæði liðið að hrós skilið fyrir frábæra knattspyrnu, en það eru Leiknismenn sem að sækja öll stigin. En veislan heldur áfram hér á KA TV. Já, þá erum við mætt hingað í leik Fram og Hamars í frönsku deildinni og við höfum hér liðskipan liðana. Best að byrja á liði Hamarsmanna sem eru hér bláklæddir. Þar er númer 12 Árni Vikar, númer 9 Bjartur Logi, númer 15 er Hrafnkell Örn, númer 6 Viktor Berg, númer 10 Gunngeir og annar númer 10 sem heitir Auðun Ingi. Svo er númer 11 Markus og númer 10 er hann Alfreð. Í framliðinu sem eru í appelsínugulu vestum sem er engar óheppilegt því að þá eigum við erfitt með að sjá hver hvað því miður. Þar er númer 29 Antoni
Númer 5 Ernir. Númer 86 Gunnar Logi. Númer 18 Guðmundur Smári. Númer 99 Jón Sigurður. Númer 99 Kristoffer. Númer 84 Logi Freyr. Númer 1 svo Stefán. Númer 66 annar Stefán. Já, númer 1 Stefán Fjölninsson. Þjálfarar Fram eru Arnar Gesson. Og tíminn í gang Arnór Siggesson og Daniel Traustason. En eins og áður segir, þykir það leitt, en því miður þá eru Framarar í vestum og erfitt fyrir mig að átta mig á því hver hvað hjá þeim. Við erum beðast velvirðingar á því. Glemdist auðvitað að segja á að í liði Hamars einnig annar leikmaður sem númer 18 og heitir Ísak. Hér boltinn upp á Alfreð. Alfreð hérna með boltan, hann reynir skotið en það rétt fram hjá markinu. Hér fann maður boltan öftustu línu. Hrafnkell hér vinnur boltan en sendir hann beint á Framara sem ætlaði sér auðvitað að koma boltanum fram en ekki hvað. Hér mikil barda og það einhver darra að dansa það upp við teginn. Sé nú ekki alveg hver snertir hvaða bolta, það reynda bara einn bolti. Hverjir snerta boltan, það ekki gott að sjá. Hér Markus stingur sér framfyrir. Fer hérna í jörðina, ekkert dæmt. Auðun, hann í færinu, leggur boltan út og það skotið frá Viktori Berg en það fram hjá markinu. Já, Hamarsmenn byrja hér af miklum krafti. Auðun hér með boltan, hann hendir í skemmtilega kloppa, laglegt þetta. Og svo Hrafnkell, en Hrafnkell að mér sýnist missi boltan út fyrir völlin. Hár bolti hérna upp völlin. Viktor, hann með Bjart með þessi tilbaka, hann ákveður að snúa bara upp. En hann lendi í vandræðum, nei, leysir þetta, Hrafnkell hér. Upp Alfreð með boltan inn fyrir Auðun sem hann reynir góða tilraun þarna. Nær þó ekki hitta boltan og vel. Markus hér ætlar að koma boltan á vinstri, það farið utan í hann, eitthvað dæmt? Nei. En svarið við því svartklæddur dómari leiksins segir nei, ekki mjólin og áfram með leikinn. Framar hér, stórhættulegir, þeir komið sókn þegar þeir fara fram á völlin. Boltinn þetta yfir til hægri, þetta var ágætis hugmynd og það bara vantaði leikmann þarna inn í þetta svæði þarna á kantinum. Viktor reynir að lyfta honum með hátt upp völlin, gengur ekki. Já, öflug taktar hérna á leikmanni Fram. Boltinn tekinn á honum. Hrafnkell hér í baráttunni en boltinn víst þann út af. Og hér þeir að sleppa í gegn Alfreð, hann komin einn gegn markmannum, tekur skoti en það tiltölulega beint á markið. Já, þarna var svo sannlega séns fyrir Hamar að komast yfir í þessu leik. Alfreð, hann ætla bara að fara sjálfur að taka hótnið. Hættulegur bolti inn á teginn, skalla frá, Viktor fyrir utan, ætlar hann hlaði skot. Ætlar að senda hann á Markus, og svo koma Framar á boltanum fram völlin. Hrafnkell hérna, nægan tíma á boltan. Reynir sendinguna upp kantinn á Alfreð sem hann gengur.
Og þá setja Framara boltan út af. Viktor með skotið. Þeir komast fyrir og sparka svo bara boltanum upp völlin. Árni sendir boltan tilbaka á Bjartur út á Hrafnkell sem fær mikla pressu í sig. Nær þó að vinna boltan aftur og kemur með hann upp völlin. Og hér dæmt brot á Alfreð. Verið full grótarlegur hana. Og hér Framarar. Boltanum spila hér inn á miðjuna en hann komist í gegn nálægt í stoppaður. Gefst þó ekki upp, heldur áfram að setja pressu. Og þetta innspark eiga Hamar. Og hér boltinn í gegn. Auðun, hann er að stinga sér einn í gegn. Hvað gerir hann? Góðum gegn markmannum. Hann leggur hann bara í markið. Já. Auðun er ekkert að flækja þetta. Setur boltan bara að sjálfsögðu rólega í markið. Að gera þegar maður komið svo nálægt að rúlla boltanum bara fram hjá markmönnum. Þarf ekki alltaf að gera gat á netið. Þótt að kamerumaður minn haldi það stundum þá þekktur fyrir þetta. Og þá Framarar, þeir eru stórhættulegir. Það má ekki gleyma því. Leikmenn Hamars, þeir verða að vera vakandi í vörninni. Kemur spyrnan inn á tegin, fær hérna í síðuna og svo hreinsar Árni boltan upp. Framarar fyrstur hann á boltan. Hann hættir aldrei þessi drengur. Alfreð er ennþá á fullu að reyna að vinna boltan. Enda með því að hann vinnur innspark hinn megin á vellinum. Viktor Berg á Markus reynir að draga hann tilbaka en gengur ekki og þá eru Framararnir þarna. Hann sýndi honum hvernig á að gera þetta. Svona drifur boltan að og losaði varnarmanninn. Hárbolti hérna fram. Hér er búið að dæma hrinding. Já. Það máist ekki. Ætla hann ekki að dómari sér til. Langur bolti hérna upp á teignum. Viktor kemur hann frá en hér reynaði skota á löngu færi. Ekkert að því að reyna. En þessi bolti er þó nokkuð framjá. Hér, Árni með boltan, reynir að koma út til vinstri. Gekk ekki alveg upp. En hér er Markós þó á harðaspretti komin inn að teignum. Rennir honum í fjær. Virkilega vel klárað hjá Markúsi, leikmanni númer 11. Gríðarlega vel gert hjá honum. Staða Hamars orðin heldur betur vanlega hér þegar 9 mínútur eru liðnar að leiknum. Markus aftur kemst inn í setningu og hann fer að sjálfsögðu bara beint í gegn og hann er að setja þriðja markið. Já, það má ekki gefa Markusi svona færi. Þá refsar hann einfaldlega, nýtir þau. Þvílíkur hraði á mannum með boltan líka. Kominn eins og skot.
inn fyrir vörn Framara og lagði hann fram hjá markmanninum. Framar hér, en Auðun kemst inn í hennar bolta og hendir í kloppa. Hann finnst það ekkert leiðilegt að kloppa. Aukaspyrna dæmt hér, Auðun sækir hana og það er spurning hvað gerir Hamar núna. Ætlar að skjóta, það er sending eða sitt lítið af hvoru. Þetta er bara skottiluna ég held kýlt frá. Og hér Hrafnkell með skoti en þetta er víðs fjarri markinu. Löngspyrnan upp með völlin. Gunngeir, hann er þarna mættur. Ísak sjáum hann er komin inn á vinstri kanti greinlega. Hrafnkell halda boltaði núna vel. Viktor, hann ætla bara sjálfur að þetta var erfitt að fara þarna á milli. Og Framar að geta sótt hratt, þeir eru að komast fram á völlin. En frábærlega gert þarna. Alfreð vinnur vel tilbaka. Kemur svo bolta frá. Hér skotið en Bjartur hann er með þetta allan tíman. Engin hætta. Mikil barð hérna út til vinstra megin og kemur svo að endanum Bjartur og handsamar knöttinn. Áfram með leikinn, já. Viktor ber bara boltan upp, kemur á Ísak. Ísak hérna ætlar að fara allar upp í horn, stugga við honum og Framar að hreinsa svo út af. Viktor á Hrafnkell. Já. Allir leikmenn Hamars komnir vel hátt á völlin. Allir komnir að minnst miðjan vallarhelming. Framara, Auðun fyrir á teginn. Boltinn hirtur á þeim og þeir reyna að sjálfsögðu að stinga í gegn. Það var til hátt uppi. Bjartur kemur út úr markinu og þrjum honum frá alveg á síðustu stundu. Viktor stendur vörðina vel, Gunngeir. Mann í sér heldur jafnvæginu, gerir vel en fær svo næsta á að missa boltan þó einungis til Hrafnkels samherja síns. Hann er að koma með yfir en það gengur ekki. Hér Framarar. Sending upp til vinstri. Auðun, hundeltir hann. Góð hreyfing. Skotið en Bjartur ver glæsilega. Hann er á eldi, Bjartur Logi í markinu. Hér liggur nú einn Framar eftir. Ísak er að keyra stað. Dómarinn hefur auga með þessu. Er að hugsa að stoppa leikið þegar boltinn fer út af.
gerir það núna. Já, hann góður sýnist mér, smá hnjask, ætlar að halda áfram. Hér flautar dómari leiksins til hálfleiks, staðan í leikhléi, Hamar 3, Fram 0. Þá allt að vera klárt fyrir síðari hálfleikinn og hann farinn af stað. Og hér eru það Framarar sem leggja boltann tilbaka. Markmanninn sinn. Þeir eru búin að skipta hér markmann af með sýnist. Ég þori ekki að fullyrða það samt. Það einn líka grænklæddur undir treyjunni inn á vellinum. Þarna einmitt hann með boltann. Leggur hann upp og nú þeir að komast í góða stöðu, smá miskilningur, boltinn yfir, nú þurfa að fara að fá skotstrákar. Óöfnir þarna, það voru komin upp á teiknum, það voru að gera reyna að finna sér skotfæri. Og hér, Hamarsmenn, þetta ansi hæpin sending. Auðun að það með hættulega sendingu aftur á Bjart Loga sem að leysir þetta á frábærlega og kemur með geggjaða sendingu inn fyrir vörnina á Alfreð sem að á skotið. Það nú kannski ekki alveg eins og hann hefði ætlað sér. Framarar hér. Byggisóknina, Auðun kemur á blindulína, erfitt að verjast þessu. Gunger með sendinguna á Alfreð sem að tekur skotið en boltinn sleikir stöngina þarna. Þarna má engu muna. Já, Hamarsmenn, þeir ætla bara að halda áfram að sama kraftinum. Framleiða geggju sending og óöppin að skrika þarna til fótur ofan á boltanum. Svo leggja hann inn fyrir en verður eitthvað úr þessu, nær hann haldur hann inn á. Já, hann gerir það.
Og hér Framarar með skotið. Vá, Bjartur Logi, hann ver enn og aftur í markinu. Já, Framarar, þeir ætla sér ekki að gefast upp. Vá, hér fín færi. Vantar bara aðeins upp á að nýta það og koma sér inn í leikinn sem fyrst. Og gefa okkur hérna æsi spennandi lokamínútur. Við vinnum þetta boltan, en hér mæta Framararnir og setja hann út á næsta völl. Við reyna hann aftur kloppan, leggur hann svo inn á Alfred. Alfred leggur boltan svo fyrir. En Hrafnkell var nú ekki alveg mættur. Langur bolti hann upp á Alfred, hnitmið sending, þetta var vel gert. En Framarar spila vörnina vel. Og hér hár bolti, slá hann í burtu. Alfred hann er frákastinu. En aftur varsla. Hér Hamarsmenn á fleygiferð upp völlinn. Auðun gerir þetta ágætlega. En svo náður að hreinsa í horn að mér sýndist. Kemur spyrnan hér. Hættulegur bolti hjá fjárstöngina sem að hefur þó ekki viðkomu í neinum. Boltinn er það upp, nú eru Framarar. Nú er að verða komið tími til að setja markið. Þeir ætla að fá eitthvað út úr þessu leik. Hann verður að fara að skora sem fyrst. Gunngeir sterkur á miðunni. Ísak hérna komið með boltan á. Og geggju sending hérna inn fyrir. Auðun er komin í döðfæri, leggur hann fyrir. Og Markus ætla sér einfaldlega bara að skjóta í okkur. Það var Hrafnkell sem átti þessa mögnuðu sendingu inn fyrir Auðun. Markus þarna skýtur honum hátt yfir. Framarar. Sendinguna yfir, hann er einn þarna, en það er hins vegar ekki að taka bolta með sér. Hér hættulegur boltinn á teiginn. Hreinsaði burtu, skallinn. Og Bjartur kemur út. Það er skotið, það er sláinn og er þessi bolti ekki inni eða hvað er að gerast hérna? Hamar nær að koma honum burt. Þarna hélt ég að þeir væru nú að skora á minnkamunin. Framararnir, þarna mátti engu muna. Ég held bara höfuð mér, ég get ekki trúa því að þessi bolti
hafi ekki farið inn. Já, hérna hér. Auðun upp með boltan á Markus og Markus öskufljótur eins og við höfum séð. Hann að keyra inn að teiknum og hvað gerir Markus? Gapreng en markmaðurinn gerir frábærlega í markið Framar þarna. Skjálftast ekki leikmaður númer annar leikmaður 99, Kristoffer sannilega í markinu. Langur bolti hérna fram. Framarar reyna þarna sendingu, þetta gengur ekki upp. Árni hérna með sendinguna upp öllin upp hjá, þér mikið kapplaup en markmaður Framar kemur frá. Hér Gungir aftur á móti með boltan. En fín vörn. Hér Framar skoti en það í hliðarnetið. Bjartur byrjar þarna en Markus ekki alveg klár í þetta, hann hér að haltra eitthvað út af. Framar með boltinn á teigi, núna færi komnir í gegn og það skotið og þeir skora. Já, hlaut að koma því að Framarar myndu setja mark sitt á leikinn. Núna þegar 6 mínútur eru eftir og það ennþá nægur tími til að koma sér inn í þetta. Fyrir hlutlausa þá frábært að sjá þetta. Hlutlausi vilja sjá smá spennu. Við vissum að stuðningsmenn og leikmenn og þjálfarar Hamars hefur viljað halda hreinu. Þetta hlýtur að gefa Framar byrjun til báða vengi og þeir færa sér Framar á völlinn. Eða það Hamar sem ætla hér að bæta bara við Auðun. Geggjuvörn þarna. Og svo fer boltinn að Hrafnkell og út fyrir. Framar að leggja bolta tilbaka. Markmaður þeirra, já, sem hann rólegur og svo á að senda ykkur út til hliðar sem hann gerir vel. Hann á boltinn á miðuna. Það hér vinna Hamars með boltar og gríðarlega hættulegur það. Alfred hann komin í gegn en geggjum markvarsla þarna. Já, hann að gefa liðið sínu von, hann að reyna að halda þeim inn í leiknum. Hrafnkell hér að þjálfari Framar vill að sjá það færa sig aðeins Framar stíga út í mennina. Þeir ekki að fara að skora, þeir ætla að verjast bara á eigin vítateig. Þá geta Hamarsmenn haldið boltanum bara í rólegheitunum. Hér, hann ennþá ótrátt með boltan, nei, nú hann loksins farinn, Hrafnkell, en þeir eru búin að vinna hann aftur og núna möguleikar með mann hérna með sér vinstra megin sem að koma ferðinni, en nú hann umkringdur og þá erfitt að gera eitthvað með boltan. Framar hér. Skemmtileg hreyfing. Sólar upp á skónum og hann ætla bara alla leið sjálfur, fellur ég við og það aukaspyrna. Nú heldur betur tækifæri.
hér skotið að veggnum og þetta held ég að sé gríðarlega mikilvægt að veggurinn hafi haldið þarna því að boltinn var á leiðinni á markið og hefði öllu líkindum farið inn með við hvað hann var fastur. Hér er mikill barátta hérna á kantinum og boltinn endar á því að fara í Auðun og út fyrir. Hér Framar að koma boltanum upp völlinn. Það er einrétti síðasta mínúta leiksins og það er nú ekki að verða mikið eftir þessu. Hér er aukaspyrna. Hamar er að tryggja sér þennan sigur í miklum baráttuleik. Hér boltinn hátt upp völlinn og Framar að koma þessu út fyrir og þykir mér líklegt að flauta verði af þegar hann kemur tilbaka eða það bil. Auður reyndi að gera þetta stórkostlega, kemur boltanum þarna á Hrafnkelljá en skotan sér varið. Framar að hérna losa boltan, leggja tilbaka og svo upp og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Hamar vinnur 3-1 sigur á Fram í þessum leik í frönsku deildinni.
Já, við erum velkomið okkur í leik Álftanes 1 og Breiðablik 11 í frönskudeildinni. Við ætlum hérna að renna eldsnötti við liðin. Lið Breiðabliks þannig skipa það eru Davíð Aron, Daniel Árni, Ari Pablo, Ingvar, Egill, Ómar Páll, Veigar, Hilmir og Nökkvi. Lið Álftanes þannig að það er í markinu nummer 1 Brynjólfur, nummer 18 Brynjólfur Róbert, 2 hérna Brynjólfur, 10 Róbert Dökkarur og þá er leikur konið í gang. Sem tíman á stað. Númer 10 líka Viktor Ísar, 2 hérna númer 10 annar ljósar og hinn Dökkarur. Númer 6 Skoði, 11 Jökull, 88 Tinni, 22 Hákon Ingi og 4 Lukas. Og hér eru bara strax konið í færi. Og hvað gerist hérna? En þessi bolti hérna frá Nökkva. Boltinn hérna afturverir. Ára blikarnir hérna Ari Pablo. En þetta er frábær vörn þarna frá Tinni losar hana Egil en þá kemst Góði inn í boltan og Góði kemur frábæra bolti hérna upp á Jökull. Jökull reynar að setja hann í hlaup, gerir það, setur hann á. Já, þetta er inni. Þeir eru búin að skora. Þeir setja hann á Róbert þarna. Róbert er Dökkarur, númer 10. Frábær sókn frá Álftanes. Og þeir eru komnir í 1-0 hér eftir rúma mínútu. Virkilega sterkt hérna að ná marki svona fljótt. Og þá eru blikarnir að reyna að spila boltanum hérna sín á milli. Nökkvi hérna í mikilli baráttu eftir boltanum en boltinn fer í innspark. Og þá er það Brynjólfur Róbert sem er að fara að taka þetta innspark. Brynjólfur hérna setur hann á miðjuna, gera skemmtilega, kemur hann að Góða. Góði hérna frábær bolti, setur hann út á Viktor Ísar. Og Viktor kemur hann upp á Róbert. Og hvað gerir Róbert hérna, hann keyrir hann á markinu, öskufljótur og geggjað skot frá Róberti. Og hann er búinn að koma Álftanes hér í 2-0. Gerir þetta allt sjálfur hérna nánast, allavega slúttið virkilega flott. Og Róbert kom með tvennu hér á fyrstu 2 mínútunum. Virkilega sterkt hjá honum að ná hérna inn 2 mörkum en tökum ekkert af spilinu sem bjóð til þetta mark, líkt og áðan. Virkilega flott spilamennska hjá Álftanes. Og hér lyftaði síðan boltanum fram, hér er mikið kapplaup en þetta er fín vörn þarna frá Daniel Árna. Kemur hann í burt og hérna halda þær áfram. Egill með boltan, finnur Ari Pablo. Ari snýr hann á völlinn og setur hann á miðsvæðið en þar var bara Brynjólfur mættur, Brynjólfur Róbert. Og hérna kemur boltinn í gegn og Jökull nær þessu fyrir en þessi fer í varnarmann Blika og aftur fyrir hornspyrna. Virkilega sterkt hérna fyrir Álftanes á hornspyrnu. Og boltinn hérna inn á teiginn. Góður bolti og hvað endar þessi? Þarna var mikið klaps í teignum. Álftanes menn halda boltanum. Og hér kemur síðan skot að þeir ná að hreinsa þetta í burtu. Og þarna reynir að kloppa hann, gengur ekki. Já, halda þessu inn á. Já, Blikar eitthvað í erfiðleikum með að koma boltanum frá eigin marki. Og hér er það skotið. Og Viktor Ísar sé með skotið hérna í varmannaskílinn. Já, þessi víðsfjari marki en Álftanesmenn
búin að byrja hann leik mikið mun betur og Blikar komast alla út úr einn vítateg. Hann er að senda ykkur í gegnum það. Þeir ná hann aftur og eru búin að skora. Jökull er að skora 3. mark Álftanes og þeir eru að fara handförum hér. Staðan orðið 3-0 eftir tæpar 5 mínútur. Alveg virkilega sterkt hérna hjá Álftanes að skora 3 mörk á 5 mínútum. Og fyrstu 5 mínútur leiksins og nú sjáum við hvernig þeir byrja að spila út. Já, virkilega flott spil hérna. Koma boltanum út af, þetta er innspark. Já, hér er innsparkið tekið. Frábær sending hérna frá Tinna. Kemur hérna á Jökull og Jökull með skotið en þetta er varið. Þeir ná boltanum aftur. Hér keyrir á tegnum, mér sýnist það vera góði. Bolti fyrir og þessi fer rétt fram hjá markinu. Þeir ætla að ganga frá Blikum hérna þessa fyrstu mínútur. Þeir ætla að klára leikinn hérna bara í fyrri hálfleik sýnist mér. En Blikar átt í alls konar vandræðum hérna fyrstu mínútur leiksins. Erfitt að ráða við svona gott fótboltalið eins og Álftanes. 1 er. Blikarnir hérna síðan bara hreinsa boltanum lengst yfir hinvöllin. Já, boltinn hérna fram og þá sjáum við Róbert með boltan. Róbert er ennþá með hann. Róbert stoppar. Þeir renna hana, boltinn á teginn og hann dettur fyrir hvern. Hver nær þessu og skotið síðan hérna framhjá frá Hákoni Inga. Og svo skotið og frákastið, en skorar ekki. Frábær björgun hann frá Blikum og svo skotið yfir markið. Já, þeir halda áfram að sækja og sækja Álftanesmenn. Og hér byrjaði síðan spil. Já, Blikarnir hérna allavega farnir að nálgast mark Álftanesinga. Hérna koma þær í spilið og Veigar hérna missi boltan og þá geta þær sótt hratt hérna, mikið kapplaup. Hvar endar þessi? Já, Blikar enda með að koma þessum. Davíð Aron kemur þessum bara í innkast, einspark. Og
Hvað gera þær hér? Þeir eru ennþá meðan. Boltinn er farinn aftur fyrir, já. Þeir missa hann út af. Og Blikar eiga þá markspyrnu. En þvílík pressa frá Álftanes. Og boltinn er það lengra og svo er skoti og þessi er inni. Mér sýnist Róbert hafa skorað þetta mark. Er hann þá komið þrennu í þessu leik? Það kemur lítið á óvart enda virkilega hraður og teknísku leikmaður. Já, Álftanes er í hornspyrnu og þeir setja þennan inn á teiginn og þessi fyrir gegnum allan pakkan og út af hinum megin innspark sem var Blikar eiga. 4 mínútur hér eftir af þessum fyrri hálfleik og það eru Álftanes sem að leiða hér 4-0 og eru hér með boltan. Hvað gera þær hér? Sendingin út í teiginn. Róbert þarna náði ekki til boltans. Þá er það Ísar. Það er Viktor Ísar. Og hér er alltaf galopnast. Nökkvi er komin í gegn og Nökkvi leikur á markmann. Þetta er frábærlega gert. Og Nökkvi er búinn að skora fyrir Breiðablik. Þarna galopnaðist allt tilbaka hjá Álftanesi. Og Breiðablik eru búin að minnka munin hér. Þeir eru konur á blað. Og Nökkvi gerði þetta fáránlega vel. Hefði getað skotið strax en kaus að taka auka stertingu og gabbhreyfingu í leiðinni. Lét markmanninn Brynjólf leggjast, fór fram hjá honum og setti boltan síðan bara örugglega í nettið. Og þetta er eiginlega að verða leikur aftur. En nú er spurning hvernig Álftanes bregst við þessu. Já, hér er brot. Eða hvað? Nei, bara innspark. Já, hér keyra þær upp kantinn. Hér komur á fleygiferð. Þetta var svona svolítið spes þarna. Svolítið spes sending þarna frá Hilmi afsakið. Boltinn hérna laus og þeir eru að skora. Þetta er svo ótrúlega fljótt að gerast. Álftanes bæta hér við 5. markinu. Þetta var rosalega auðvelt þarna. Var aleinn dauðafrýr inn á teignum. Beint fyrir fram að markið. Fær boltan og setur hann mjög auðveldlega þarna í markið. Ég held þetta alltaf að vera leikur aftur þarna. En Álftanes í staðinn fyrir að Blika myndi bæta við öðru strax þá ákvað Álftanes bara að gera það. Þeir virðast alltaf að sjá markaskorun hér í dag. Og nú erum við að detta inn í síðustu mínútuna í fyrri hálfleik. Stefnir allt í það að Blikar þurfi 4 mörk í það minnsta í seinni hálfleik. Ef þeir ætli sér að fá eitthvað út úr þessu leik.
hér er boltinn upp, hvað gera þeir? Já, þeir verða að pressa áfram. Já, þetta hefur maður vilja sjá Hilmi gera betur og fara almennilega í pressuna hana. Allt og auðvelt fyrir varnarmanninn Brynjólf að koma þessum í burtu. Og hér eru bara síðustu sekúndurnar að tikka í þessu leik og þá er búið að flauta til hálfleiks. Staðan er Álftanes 5, Breiðablik 1. Við komum á öðrum spori með síðari hálfleik, ekki fara langt. Já, velkomin okkur aftur hér í leik Álftanes 1 og Breiðablik 11 og það eru mitt betra lið í leiknum hér Álftanes sem að sækja upp völlinn. Hákon hana er líklegast að taka hornið bara sjálfur. Allir nú tegin maður. Nei, það er bara tveirinn á tegnum og hér kemur bolti fyrir. Mátti engu muna hana að góði kæmist í þetta. En Blika komur sér burtu. Og þarna kemur síðan skotsending einhver frá Lúkasi. Lúkasinn hárprúði. Og hérna er mistök. Ekki nægilega góð sending. Og Hákon með boltan. Hákon með skotið á nær. En hann verið þetta frábælega hana. Ingvar í markinu. Já, Breiðablik á hér hornspyrnu. Það er nú gaman fyrir leikinn að fá mark frá Blikum hérna. Og hér kemur hornspyrnan inn á teginn en þetta fer af varnarmanni Álftanes og í hornspyrnu. Önnur hornspyrna hérna frá Blikum. Hægra megin. Boltinn á teginn en aftur er fyrsti maður sem fær boltan í sig er bláklæddur
Og þetta kemur langur bolti upp, mér sýnist Hákon að taka stóru skrefin, en Ari Pablo gerir þetta virkilega vel. Ari Pablo þarna töluvert minni en Hákon, en hann er ekkert síður hraðari og var bara undan hann í boltan. Og hér kemur síðan boltinn inn á teiginn og hér er hann að detta fyrir Tinna eða hvað. Góði í honum. Góði hann að missa boltan. Og það er innspark. Þetta er skemmtileg gafnhreyfing hérna. Hann blíkar með boltan. Nökkvi og Hilmir hann að spila sín á milli. Og hér er Hilmir með boltan upp kantinn. Nær hann að komast lengra. Þarna kemur Lukas, geggjuð vörn í honum. Já, Lukas kemur boltanum hann að reynar að finna Hákon, en ja, Hákon er í boltanum og hérna kemur flott sending inn fyrir, en þessi er aðeins svo langur og Blikar síðan komast í burtu. Egill þarna með hreinsununa og þeir komast síðan bara í innspark. Já, og hér kemur boltinn í gegn. Pikkar hann lengra, en þarna er Ingvar vel á verði í markinu og kemur þessum út af. Og það er Tinni sem ætlar að taka þetta innspark. Tinni hérna með flotta gafnhreyfingu, boltinn á teiginn, en það er Veigar sem kemst í hann og svo pikkar Hilmir hann lengra, reynir að finna Nökkva. Nökkvi í flottri pressu, en Altanesmennur boltan, setja hann út á Hákon. Hákon hérna leikur á þá. Boltinn hérna inn á teiginn. Já, áhorfendur hérna á Breiðablik alveg brjálar vilja fá víti. Og hérna er hvað að gerast. Skotið og þessi er inni. Góði hér að skora. Já, lélegt hérna hjá stuðningsmönnum Blika. Astalega hegðun hann að púa úr stúkunni. Hægið ykkur bara. Ef dómarinn dæmir ekki á bara heldur leikurinn áfram. Ekki þeirra að vera að púa hér. En Blikarnir halda hér áfram. En Álftanes allan að bættu við 7. markinu. Og það er bara mjög einfalt mál að Álftanes er búin að mikið betri aðlið í þessu leik. Og ef að Blikar ætlar að fara að kenna dómarum þetta tap, þá er það bara því miður rangt.
Blikarnir bara einfallega ekki búin að vera nægilega góðir í þessu leik. En Álftanes búin að spila hana leik alveg frábærlega. Boltinn er í stöngina, þetta er flott hjá Blikum og svo frábært skot. En boltinn varinn í horn. Brynjólfur hann með flotta vörslu en Blikar greinilega pínu pirraðir og vilja ná inn marki. Og boltinn tegir, hann er laus en þetta er hornspyrna. Boltinn á tegin en enn og aftur er boltinn að fara hérna í gegnum allan pakkan. Álftanes með boltan, spila bara úr vörninni. Blikar með boltan. Boltinn hann inn á tegin, þetta er flott skot. En boltinn hérna aftur. Hvar endar þessi í höndunum á Brynjólfi en boltinn farin aftur fyrir þannig að það er hornspyrna. Blikar hérna farnir að ógna. Nú er bara spurningum frá að koma boltanum inn. Hann hittir hann ekki. Rétt tæpar 5 mínútur eftir þessu leik og það þurfa einhver risa kraftaverk að gerast ef að Blikar ætla að ná einhver út úr þessu leik. En nú er líka bara aðalatrið fyrir Breiðablik að halda haus og vera ekki að fá sig fleiri klöfumörk. Geta Álftanes sótt hratt en frábærlega gert þarna á Blikum. Mikil barð boltan. Þá kom Álftanesingar hérna upp. Aðeins búið að hægast hérna á leiknum síðustu mínútur. Líklega kannski út af því Álftanes vita að þeir eru búin að vinna þennan leik. Blikar vita að þeir séu búin að tapa þessu leik. Og þá verða leikirnir og svolítið svona tilvílunarkenndir og hægir svolítið á þeim. En það er líka allt í lagi. Og Blikar hérna koma boltanum upp. Mikið kapplaup en boltinn enn og aftur í þessu leik fyrir boltinn út af.
Þetta frábærlega gert hérna. Hákon komin í gegn og hann skorar. Sagði þetta bara áður en bolti fór inn. Þetta var fyrirsjáanlegt. Gal opið þarna fjærhornið og hann þurfti gera vola lítið þarna. Erfiðara held ég fyrir hann að klúra þessu færi heldur hann að skóruri. En tökum ekkert á honum. Góður sprettur hjá honum og vel afgreitt. Staðan orðin hér 7-1 fyrir Álftanes þegar 2 mínútur eftir. Og ég ætla að gefa hrós hérna á stuðningsmenn eða foreldra Álftanes. Allir hann í stúkunni í brekkunni svo staðan núna. Allir bleikir. Virkilega skemmtileg tilbreyting að hafa alla í sama litnum og hvað þá bleikum. Hér sjáum við þetta á myndatökunni. Glæsileg myndataka. Og blikar hérna með boltan. Náður inn einu litlu sárabótamarki hérna í restina. Væri nú gaman fyrir þá að enda leikinn á marki allavega. En þeir eru hérna 4 að hjálpa stað. En boltinn síðan fyrir markið og endar í höndunum á Ingvari. Ingvar hérna, hittir ekki boltan nógu vel. En þá koma bara aðrir að hjálpa til. Og Davíð þarna með virkilega flotta varnarvinnu. Og Tinni með boltan, missir hann boltan út af. Nei, heldur hann minna að gera það virkilega vel en sendingin ekki nægilega góð. Og já, það búið að flauta leikinn af. Ennþá 30 sekúndur rúmar eftir á klukkunni okkur en svo sem engin sérstök ástæða til að bíða hana lengur. Já, leikmenn hann að þakka fyrir. Og við tökum okkur hér stutta pásu. Álftanes með öruggan og þægilegan sigur hér á móti Breiðablik. 7-1 lokatölur í fínasta fótboltaleik. Við komum á vörmuspori með glænýjan og ferskan leik. Já, velkomin með okkur hérna á nýjan leik. Nú það leikur FH 8
og Stjörnunar 7. Tími kom í gang hjá okkur. Þetta verður eflaust hörkuleikur, 2 jöfn lið. Vonandi fáum bara hér spennandi leik. Hér er mikil baráttu um boltann. Stjörnumenn hafa betur. Hér koma Stjörnumenn. Þetta er frábærlega gert þarna. Geggjur hreyfing og svo skotið þetta er rétt framhjá. Frábærlega varið þarna. Ver boltan þarna í hornspyrnu sem Stjörnumenn eiga. Þetta var frábærlega gert þarna á Stjörnuleikmannum hvernig hann fór framhjá honum. Boltinn á tegindu fastu bolti en þessi í hliðanetti. Því miður dreif þessi ekki inn á tegin. Flott spil hérna Stjarnan og boltinn á tegin en þarna rétt náði hann að koma við boltan, strauk eiginlega boltan í staðinn fyrir að snerta hann. Náði þarna ekki snertingu. Hefði hann náð að koma löppin í boltan þá hefði þessi örugglega alltaf farið inn. Minnst okkur ógna meira allavega. Og hér kemur sér geggjað skot. Stjarnan er komið í 1-0. Frábært mark. Þetta var rosaleg sleggja. Tekur hann á hægri kantinum og bombar honum í fjarskeytin. Gjörsamlega geggjað. Þá kom F-fæðingar. Og svo skotið, þetta er vel varið.
hér er hvað F-fáingar undan í boltan. Nei, stjörnumarkmaðurinn hana geggjaður mættur út úr markinu.